borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 1. apríl klukkan 12:05. Við gerum ráð fyrir að ljúka efnislegri umræðu tillögur og umræður klukkan 6-leytið í kvöld og munum þá taka stöðuna á dagskránni. En fyrst gengið þá fyrir tekið fyrsta mál á útsendri dagskrá. Það tillaga borgarfulltrúa Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna byggðaþróun í Reykjavík til framtíðar og tekur þá fyrst til máls Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri.
Fundi framhaldið klukkan 12:10 og tekur þá til máls Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Forseti, átti borgarfulltrúar. Ég tala hér fyrir tillögu meirihlutans samstarfsflokkana byggðaþróun í Reykjavík til framtíðar. Við leggjum fram hér tillögu í 3 liðum þar sem við erum að leggja af stað að skipuleggja Úlfarsárdalinn. Við ætlum að halda áfram með sviðsmyndagreiningu á mögulegum uppbyggingarsvæðum til framtíðar og líka sviðsmyndagreiningu á þróun Faxaflóahafna til lengri framtíðar og valkostagreiningu þar Hvers vegna erum við að þessu? Jú, við þurfum að horfa langt þegar við erum að þróa borg. Við getum ekki bara horft til 2040 eins og við höfum oft talað hér, þá þarf að horfa lengra. Það þarf líka að vera hægt að fletta. Það var eitthvað hérna, ekkert mál. Við þurfum að horfa lengra og það eru mörg atriði sem kalla á það núna. Við þurfum að geta hort inn í framtíðina. Við erum auðvitað með Sundabraut, áhrif á byggðaþróun þar. Við erum með Faxaflóahafnir og áhrif mögulegar Sundabrautar á hana. Keldnahverfið, þar verða 3 ný skólahverfi. Við erum með iðnaðarsvæði Álfsnesi, þar sem hugsaður, er verið að skoða hvort það þar eigi að verða hringrásargarður eða endurvinnsla eða hvað við viljum að sé þar. Við þurfum að átta okkur á hvernig við viljum nýta Kjalarnesið. Borgarlínan á hraðri þróun og það verið að þróa leiðakerfi. Út frá því þurfum við að skoða byggðaþróun. Nú veitur og ýmislegt í kringum það. Veitur eru auðvitað þurfa að fylgja lögum og reglum og nú eru væntanlega líklega kröfur frekari hreinsanir. Reykjavíkurflugvöllur, það hefur tafist að finna nýjan stað fyrir hann og olíuhöfnin, við þurfum að skoða það til lengri tíma. Nú, það eru verið að greina náttúruvár og möguleg hraunreynsli og ýmislegt fleira sem að kalla á það að við endurskoðum staðarval og hvar við viljum byggja. Loftslagsmálin, auðvitað breytt veðurfar, við þurfum að vera viðbúin því að þurfa að fara bæði í svona viðbragðsáætlanir og undirbúa okkur fyrir, eins og bara var daginn, flóð og ýmislegt annað sem eru nýjungar og eitthvað sem við þurfum að vera undirbúin fyrir, þó sem við eigum að sjálfsögðu alltaf að vera að vinna gegn loftslagsbreytingunum. Við erum að spá í orku og efnisþörf, lýðfræðilega þróun, mannfjöldaspá, við erum að spá í breytt samfélagsgerð, við erum að spá í mannfjöldan, þróun atvinnuhátta, og það eru ýmsar hraðar tæknibreytingar og svo finnst okkur eiginlega að það hafi verið kannski komið fullur tími á það að horfa aðeins lengra fram í tímann. Við settum af stað í okkar húsnæðissáttmála eða okkar sáttmála, samstarfsyfirlýsingu, vorum við með nokkur atriði sem að tengdust akkurat aðgerðum í húsnæðismálum og settum í rauninni það sem okkar forgangsmál. Að hraða fjölbreyttri uppbyggingu í Reykjavíkurborg og horfa á það að við séum að byggja fyrir alla hópa samfélagsins. Þetta voru þau atriði sem við settum í okkar yfirlýsingu þann 21. febrúar. Við settum strax 4. mars á fyrsta fundi þessar aðgerðir í okkar fyrsta aðgerðapakka og eftir þennan fund í dag erum við í rauninni búin að setja allar aðgerðir í okkar samstarfsyfirlýsingu í vinnu. Og jafnvel bættum við einnig sem heildarendurskipulagning Mjóddarinnar en þar hefur auðvitað verið bara rík ástæða til þess að skoða það. Við náðum eflaust ekki að klára það fyrir lok kjörtímabils en við höfum hafið þá vinnu og þá erum við að tala um norður og suður Mjódd, bara alla Mjóddina, hvernig sjáum við hana fyrir okkur í framtíðinni. Við vorum með húsnæðisfund á föstudaginn síðasta, gríðarlega vel sóttur og flottur fundur. Þar skrifum við undir viljayfirlýsingu við BSRB og ASÍ. Og vinnan þar hafin á því að skoða hvernig við getum hraðað uppbyggingu, byggt og skipulagt meira með fólkinu og við erum þess vegna líka að leggja af stað hér. Viljayfirlýsingin auðvitað hérna fylgigagn með þessum lið en við vildum líka hefja strax skipulagningu á Úlfarsárdalnum. Því að við erum ekki meirihluti sem horfum stutt, við horfum langt og við viljum vera undirbúin og það þarf að vinna nokkrar sviðsmyndir þannig að við áttum okkur á hvaða leið við viljum fara.
hvar viljum við sjá, hvernig nýtist landi okkar best. Af því við erum að horfa á við sem sjálfbær, við sem hagkvæm og borgarþróunin sé til langs tíma. Það auðvitað ýmislegt í undirbúningi og í vinnslu og það hafa verið gerðar mikla breytingar og það eðlilegt, það var hluti af aðalskipulaginu með aukinni tækni og aukinni þekkingu sem hefur safnast hjá Reykjavíkurborg, hjá þeim frábæru sérfræðingum sem vinna alltaf við aðalskipulagið, þá auðvitað auðveldara að uppfæra aðalskipulög. Við höfum verið að skoða aðalskipulag í tengslum við Sundabraut, iðnaðarsvæðið og keldur eins og ég hef áður komið inn á, en líka Miklubrautagöngin og samgöngumiðstöð og skipulag Faxaflóahafna. Þetta allt saman eitthvað sem við höfum verið að skoða og undirbúa og þetta auðvitað lega hérna til framtíðar, Sundabrautarinnar. Þarna þurfum við að geta hort lengra inn í framtíðina og bæði að horfa til mannvirkja, en líka hvernig almenningssamgöngur verður þjónað og hvernig við verndum náttúruna. Því að þarna eru ómetanleg fuglabjörg og fjörur og ýmislegt fleira en mögulegt byggingaland. Þannig að þegar við horfum inn í þetta, hvar þetta? Því við erum auðvitað með vaxtarmörkin og þau duga til 2040 og við erum með mikla möguleika innan þeirra marka. Án þess að við horfum nokkuð tímann á Vatnsmýrina, þannig að það sé nú algjörlega á hreinu. Þá hægt að byggja, bara getum í rauninni fullnægt okkar þörf þarna til lengri tíma. En við viljum samt geta hort lengra og þið sjáu það hér að það eru líka ný svæði innan marka sem við höfum ekki verið að skipuleggja, sem við getum líka hort á. Og við sjáum hér næst af þessari slæðu mögulega framtíðarspá fjölda fólks í borginni, lágspá, miðspá og háspá og mögulega sviðsmyndir og við þurfum að hugsa hvernig komum við þessu fólki fyrir, hvernig kemst það á milli staða og hvernig sú byggð best skipulögð. Og þetta þekkið þið nú, kæru borgarfulltrúar, vel að við erum með ýmis skipulög og höfum gert það og fylgjum að sjálfsögðu aðalskipulaginu. Og þar erum við alltaf að horfa á fjölbreytta kröftuga byggð, kröftugan vöxt. Við erum auðvitað að horfa á borgarlínuna, hvar hún kemur í gegn, loftslagsmálin, byggja út frá kolefnisspori og við séum alltaf að horfa á það, við séum að setja okkur metnaðarfull markmið varðandi húsnæðissáttmálann og húsnæðisáætlanir. Og við erum ekki búin að klára það núna, en það enginn að hverfa frá neinum kröfum gæði í byggðu umhverfi, alls ekki. Þetta eru Hallar- og Hamrahlíðarlöndin sem við erum núna að setja í skipulag eftir þennan fund. Við höfum verið spennt fyrir því og þar munu koma til okkar tillögur, sviðsmyndagreiningar á hvernig við getum best gert þetta. Undanfarin ár þá höfum við verið að byggja meðaltali 1150 íbúðir á ári og ef við horfum á þessa mynd þá verið að miða við uppbyggingu á hverja 100.000 íbúða á hverjum tíma og við sjáum hér að fjölgun íbúða hefur verið nokkuð stöðug undanfarið, svona með við fólksfjölgun, en fólksfjölgun hefur hins vegar verið það hröð að það þarf í rauninni að gera meira og mér fannst ekki hægt einhvern veginn að fara í gegnum þetta án þess að kannski sýna það að það byggðust auðvitað tæplega 1000 íbúðir í fyrra. Það þó undir því sem við hefðum viljað, þannig að þetta kjörtímabil hefur ekki verið jafn kröftugt og það síðasta. Margar ástæður fyrir því og óþarfi kannski að dvelja við það, en hins vegar þá hefur okkur fjölgað hraðar. Og við verðum vonbráður 140.000. Við erum með þeirra borgar sem að vaxa hvað hraðast. Við vöxum mun hraðar en bæði Stokkhólmur og Osló. Þar hröðunin vel undir 1%, en við erum hins vegar að fjölga okkur ca. 2,2% á ári. Þannig að við þurfum að, Osló var 1,2 og Stokkhólmur 0,6, meðan við erum 2,2%. Þannig við þurfum að horfa dálítið og vera svolítið brött og vera dálítið forsjál í þessu. Því spáð að færri og færri búi á hverju heimili og það má vera. Mér fannst líka mikilvægt að horfa á það að Reykjavíkurborg, þegar ég tala fyrir þessum 3 tillögum hér möguleg uppbyggingarsvæði, þróun Faxaflóahafnar sem eitthvað sem að Faxaflóahafnir hafa óskað eftir, uppfærslu skipulags,
Það finnst mér samt mikilvægt að minna alltaf á að við erum alltaf að horfa á alla hópa. Við erum alltaf að horfa á það að við séum bæði að byggja húsnæði til eignar, leigu, óhagnaðardrifið, félagslegt, verkamannabústaða, kerfi sem að verkalýðsfélögin vilja núna koma upp fyrir fleiri tekjuhópa. Og við séum alltaf að horfa á það, við sem byggja fyrir aldraða, við erum að byggja fyrir námsmenn, við erum að byggja fyrir tekjulága og við erum að byggja fyrir fatlaða og við séum alltaf að gera þetta saman. Og mér finnst mikilvægt að því að það oft talað um það að Reykjavíkurborg, hér nú bara þetta almenna félagslega húsnæði sem að við erum með 2249 íbúðir, þá tökum við ekki með húsnæði sem fyrir eldra fólk eða fyrir fatlað fólk. Þá sjáum við yfirburði Reykjavíkurborgar því miður á höfuðborgarsvæðinu og það væri óskandi að önnur sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu gæfi meira í og ég horfi hér á í seinni hringnum á hverja 10.000 íbúa og þið sjáu þar að ef við eigum að geta byggt fyrir alla þá þurfa fleiri að koma að. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Um, 21. febrúar var kynnt samstarfsyfirlýsing Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokksins, Flokks fólksins og Vinstri grænna lífsgæði í Reykjavík. Hröð húsnæðisuppbygging og húsnæðisöryggi er eitt af lykilmálum nýju samstarfsflokkana í borginni. Og í samstarfsyfirlýsingunni lögðu við áherslu á að fara í sameiginlega vinnu Reykjavík og með verkalýðsfélögunum með það að markmiði að stofna félag þróun nýrra svæða og fara nýjar leiðir við skipulag, uppbyggingu innviða og fjármögnun þeirra. Nákvæmlega 36 dögum síðar skrifa Reykjavíkurborg undir viljayfirlýsingu ásamt Alþýðusambandi Íslands og BSRB aðgerðir til að auka framboð á húsnæði og flýta innviða uppbyggingu í Reykjavík. Það var afar ánægjuleg stund að vera vitni að undirritun þessarar viljayfirlýsingar síðastliðinn föstudag. Aðilar að þessari viljayfirlýsingu eru sammála að skoða nýjar leiðir til þess að auka framboð og hraða uppbyggingu íbúðarhúsnæðis í Reykjavík og þannig stuðla að auknu jafnvægi á fasteignamarkaði. Í því skyni verður starfshópur skipaður 2 fulltrúum frá hverjum þessara aðila og þeim falið að setja fram hugmyndir að verkefnum sem hægt að útfæra til að auka uppbyggingu húsnæðis í Reykjavík með það að markmiði að skapa sóknarfæri til uppbyggingar húsnæðis til framtíðar. Helstu verkefni starfshópsins að kanna hvort hægt sé að flýta uppbyggingu húsnæðis í Úlfarsárdal með aðkomu innviðasjóðs í eigu lífeyrissjóða. Einnig að kortleggja mögulega áframhaldandi uppbyggingu íbúðarhúsnæðis til næstu 10 til 15 ára. Starfshópurinn á að rýna árangur verkefnisins húsnæði fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur. Gera tillögur að hugsanlegum breytingum og finna ný svæði til lóðaúthlutana. Það að leita allra leiða til að fjölga slíkum íbúðum. Starfshópurinn á að taka til starfa strax og stefnt að því að hann skili niðurstöðum í lok maí. Með því að hrinda þessu verkefni hratt á stað og kalla eftir niðurstöðu fljótt viljum við í samstarfsflokkunum sýna að við erum verkstjórn sem þorir að takast á við ný verkefni og nýjar áskoranir. Með þessari viljayfirlýsingu erum við að leita nýrra leiða í byggingu íbúðarhúsnæðis í Reykjavík í því skyni að hraða uppbyggingu og auka framboð og aðkoma innviðasjóðs í eigu lífeyrissjóða að verkefninu eru nýjung. Og vonandi verði þannig rofin ákveðin kyrrstaða með þróun byggingarsvæða í Úlfarsárdal
og víða ef vel tekst til. Og ég vil leggja áherslu á að við erum að leggja áherslu á að við ætlum að vinna þetta hratt, þannig að nú var í gær 100 dagar ríkisstjórnarinnar og sennilega verður þetta kynnt vonandi í kringum 100 daga okkar, jafnvel fyrr. Við sjáum til, en allavega það hugur í okkur. Við ætlum að blása til sóknar því stjórnlausar verðhækkanir á húsnæðismarkaði hafa dæmt stóra hópa út af markaðnum. Almennt launafólk og ungt fólk getur ekki komið yfir sig þaki nema með stuðningi foreldra eða annara í fjölskyldunni. Í þessu tilefni má ekki gleyma því að stjórnlausar verðhækkanir þrýsta upp vísitölunni sem veldur verðbólgu og hækkun vaxta. Hækkun vaxta eykur skuldafjötra sem skerðir verulega lífsgæði almennings. Og við megum ekki gleyma því að öryggi hvað varðar húsnæði getur haft áhrif á fjölskyldur félagslega og bara andlega. Það getur valdið miklum vanda hjá fjölskyldum sem búa við mikla óvissu í húsnæðisöryggi. Því miður hefur íbúðamarkaðurinn breyst í fjárfestingamarkað með gróðasjónarmið eitt að leiðarljósi. Við samstarfsflokkarnir í nýjum meirihluta viljum snúa þessari óheilla þróun við og við ætlum að blása til sóknar með aðkomu verkalýðshreyfingarinnar. Og ef við lítum til sögunar, þá hefur verkalýðshreyfingin átt frumkvæðið að uppbyggingu íbúðarhúsnæðis. Þar má til dæmis nefna verkamannabústaðina sem reistu voru í Vesturborginni á 4. áratug síðustu aldar. Verkalýðshreyfingin átti stóran þátt í uppbyggingu Breiðholts á 7. og 8. áratug 20. aldar. Bjarg íbúðafélag sem BSRB og ASÍ stofnuðu árið 2016 hefur náð eftirtektarverðum árangri. Byggt meira en 1000 íbúðir þar sem leigjendur njóta mun betri kjara en á almennum markaði. Nú í janúar voru fyrstu leiguíbúðir VR Blævar afhentar í fjölbýlishúsi í Úlfarsárdal. Þar einnig að ræða rekstur sem snýst að tryggja fólki heimili og ekki að maka krókinn á kostnað fólksins. Þannig liggur fyrir að ný nálgun ASÍ og BSRB í húsnæðismálum með stofnun Bjargs og Blævar hefur skilað miklum árangri og langir biðlistar til marks að þörfin mikil en í dag bíða 4000 manns á biðlista Bjargs eftir íbúð og í íbúðafélaginu Blæ bíða 1000 manns. Þetta rosalega tölur. En á fundinum á föstudag var athyglisvert að hlusta á erindi Björns Traustasonar, framkvæmdastjóra Bjargs íbúðafélags. Þar lýsti hann hversu vel hefur tekist til hjá félaginu að byggja hagkvæmar íbúðir þrátt fyrir óhagstætt vaxtastig. Fyrir félagið mikilvægt að hafa nægjanlegt lóðaframboð því að stærðarhagræðið mjög mikið. Og Björn taldi þessa viljayfirlýsingu að kanna leiðir til að flýta uppbyggingu íbúða í Úlfarsárdal muni hafa mikil áhrif á uppbyggingu félagsins og íbúðamarkaðinn í heild. Meðal helstu verkefna að kanna hvort hægt sé að flýta uppbyggingu húsnæðis í Úlfarsárdal á skipulagssvæðinu M22 með aðkomu Innviðasjóðs eins og ég hef nefnt hér áður. Það svæðið í hlíðunum fyrir ofan Bauhaus sem oft einnig kallað Halli en það gert ráð fyrir 2000 til 2500 íbúðum. En síðan þarf að rýna og skoða fleiri uppbyggingarsvæði í dalnum eins og svæði sunnan Úlfarsfells, norðan Reynisvatnsás en þar miklir uppbyggingar möguleikar fyrir fjölda íbúða.
Sundabraut mun opna á uppbyggingarmöguleika í Geldinganesi og Álfsnesi en þar eru miklir uppbyggingarmöguleikar sem þarf að skoða til framtíðar líkt og borgarstjóri var að nefna hér áðan. Það sem mikilvægast að vinnan hafin með þessari viljayfirlýsingu verkalýðsfélaganna og Reykjavíkurborgar. Vonandi þessi áfangi til marks nýja tíma og ef vel tekst til getur þetta valdið byltingu í uppbyggingu á íbúðarhúsnæði á höfuðborgarsvæðinu. Takk. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá næst til máls Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætið borgarstjórn, í dag eru málana rædd, húsnæðismál, tillögur samstarfsflokkanna í borgarstjórn og viljayfirlýsingu aðgerðir til að auka framboð húsnæðis og flýta innviðauppbyggingu í Reykjavík. Í samstarfi við verkalýðshreyfinguna, félagsdrifin fyrirtæki og í anda samvinnu kannski rekstar fyrir framtíðarborgina. Ég ætla að bjóða okkur í ferðalag. Ég ætla að bjóða okkur til Frakklands, bjóða okkur til Saint-Denis sem annað fjölmennasta úthverfi Parísar, en þar hafa orðið algjör umskipti en að ræða nýtt hverfi sem hefur verið byggt upp síðustu 7 árin á grunni iðnaðarsvæðis. Ný metrólína var lögð og tekin í notkun á síðasta ári. Það tekur 20 mínútur að skella sér í miðborg Parísar. Félagslega blönduð þétt byggðir risin þar sem helmingur íbúða, 52,2% á félagslegum grunni. En 22 ólíkir rekstraraðilar sjá íbúðareiningarnar. Fjölbreytt flóra aðilar taka þátt í uppbyggingunni á þessu svæði frá einkafyrirtækjum sem vilja tryggja öruggt húsnæði fyrir sitt starfsfólk, einkaaðilar, félags- og óhagnaðardrifin fyrirtæki eins og Plain Commune Habitant sem sjá 20.000 íbúðaeiningar í 8 aðliggjandi sveitarfélögum. Sveitarfélagið stendur ekki sjálft fyrir úthlutun húsnæðis né hefur umsjón með því heldur gerir félagsdrifnum fyrirtækjum kleift að skapa framboð á húsnæði sem rekið út frá samvinnuhugsjón og félagsdrifnum sjónarmiðum þar sem þjónusta og sjálfbærni í fyrirrúmi. Það sem vakti athygli mína var alúðin og metnaðurinn sem lagður hefur verið í almannarýmin. Þessi opnu rými laða að sér íbúa þar sem torg, græn svæði og verksmiðja fengi nýtt hlutverk sem skapar límið í öllu nærsamfélaginu. Hverfishjarta með mathöll, matamarkaði, brugg og kaffihúsi, skrifstofurými, bókasafni og svæði til að hanga á fyrir allan aldur, þar sem hægt að spila borðtennis og borðspil, leiktæki, aðstaða fyrir börn, risaskjár fyrir viðburði og kraninn sem heldur burðarvirki hússins saman orðin fallega gulurt og minnisverki liðna tíma. Slík hönnun þar sem samfélagsrými, þar sem sameiginleg rými eru vönduð og ríflega skapa möguleika og skilvirkari leið byggingaforma fyrir íbúðarnar sjálfar. Stuttir í mannlíf og þjónustu, hágæða borgarumhverfi þar sem almannarými gert hátt undir höfði, virðing fyrir sameiginlegum gæðum til handa öllum eru auðsjáanleg. Fólki þótti vænt og þykir vænt sameiginleg rými, hirðir þau fallega og hóparnir nýta þessi svæði vel. Hér að ræða mjög vel heppnaða uppbyggingu í þéttri félagslega blandaðri byggð, hágæða svæði fyrir almenning og allir njóta góðs af því óháð tekjum upprunaði félagslegri stöðu. Þetta jöfnuður í sinni fegustu mynd. Ég hef verið pínu hugsi yfir umræðu síðustu mánaða húsnæðisuppbyggingu og þá svörtu mynd sem ítrekað hefur verið dregin upp í fjölmiðlum, meðal annars í þessum sal. Tíma var ég satt best að segja fann að trúa umfjölluninni sjálf, svo markviss og sannfærandi var hún. Virkilega lóðaskortur í Reykjavík og hamlar hún uppbyggingu? Í húsnæðisáætlun sem nú liggur fyrir fundinni sést glögglega hvernig íbúðaruppbyggingu hefur verið háttað síðustu árin. Hún dregst saman í kjölfar heimsfaraldurs, síðan vendingar upp á við. Mér fannst einkennilegt að fyrrum borgarstjóri og núverandi borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson skyldi ekki hafa kjark til að halda húsnæðisfundi eins og fyrirrennari hans og eftirmaður hélt með glæsibragði síðasta föstudag. Einmitt til að leiðrétta þessa bábilur og vitlandi fréttaflutning sem tekið hafa yfirhöndina.
Þegar teknar eru saman tölur frá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun annars vegar og Seðlabanka Íslands hins vegar blasir hins vegar raunveruleikinn við. Skýrt neikvætt samband á milli vaxta og útlána frá árinu 2013 til loka árs 2024. Útlán til húsnæðiskaupa fólks ruku upp þegar stýrivextir voru skyndilega lækkaðir, niður fyrir 1%. Á sama tíma lækkaði eftirspurn byggingaraðilanna lítillega, meðal annars vegna rekstrarerfiðleika og óvissu sem fylgdi kórónufaraldrinum sem tafði aftur byggingaframkvæmdir. Eftir að vextir Seðlabankans voru hækkaðar á ný til að mæta hækkunum á fasteignaverði sem urðu í kjölfar gífurlega vaxtalækkana og annarar eftirspurna hvetjandi aðgerða hins opinbera á þessum markaði, eins og ráðstöfun séreignarsparnaðar til íbúðakaupa má glögglega sjá að byggingaraðilar hafi ekki náð sér á strik, enda hafa vextir verið í sögulegu hámarki. Stýrivextir hafa ekki verið jafn háir síðan 2009 og þá fór byggingageirinn í frost, rétt eins og nú náður ekki endum saman. Það sjá öll sem vilja sjá að hér ekki lóðarskörti að kenna. Seðlabankinn hefur sjálfur bent á þetta í maíhefti peningamála árið 2023 og algilt lögmál í hagfræði og fjármálum að þegar vextir lækka hækka eignir á markaði. Og þá víkjum mér að umfjöllun síðustu mánuð og missera eiginlega mætti kalla þetta herferð gegn Reykjavíkurborg. Herferð gegn meirihlutanum, að slá allt til að slá ryki í augu íbúa borgarinnar, skapa tortryggni gagnvart þéttingu byggðar og stjórna umræðinni. Tala niður eiginlega allt og ömmu þeirra líka sem tengist uppbyggingu, víðsvegar borgina og fjárfestingu í byggingageiranum. Það má segja að þeir hafi nýtt sér erfitt efnahagsástand og veikt fjölmiðlaumhverfi sem tækifæri sér til framdráttar. Nýtt visst neyðarástand á húsnæðismarkaði sjálfum sér og þeim iðnað sem þeir starfa sér til hagsbóta, sér til framdráttar. Mér finnst þetta bara ljót pólitík. Áhlaupið síðustu misserin áhugavert, spannar yfir viðskiptasíður Hádegismóa, Viðskiptablaðsins, vettvangi samtaka iðnaðarins og bæjarstjórum nágrannasveitarfélaganna. Mantaran svo sama, engar lóðir eru til staðar, lóðaskortur, hamli uppbyggingu, kvartaðir yfir upplýsingaóreiðu, ryðja þurfi nýtt land, endurskoða þurfi vaxtamörkin og þéttingarstefnan komin í þrot. En það ekki lóðaskart að kenna að uppbyggingaraðilarnar hafi ekki byggt síðustu árin. Heldur að kenna efnahagsumhverfi, svimandi háum vöxtum, verðbólgu, röngum ákvarðunum að fyrir ríkisstjórn og Seðlabanka Íslands, meðal annars með allt og lágu vaxtastigi á tímum kórónuveirunar. Á síðum Viðskiptablaðsins í Morgunblaðinu 30. janúar síðastliðinn var í viðtal við athafnamann sem vill að fasteignafélögin stækki. Með leyfi forseta segir hann orðrétt: Ég tel að skuldsetning íslensku fasteignafélaganna sé ekki vandamál. Arðsemi fasteignamarkaðarins á Íslandi hærri hér en annars staðar, sem gerir hærri skuldsetningu mögulega án aukinnar áhættu. Tilvitnun lýkur. Fasteignafélögin sem sjá tækifæri til vaxta, því arðsemin hér meiri en annars staðar. Magnað að tala svona heimili fólks, skjól, barnafjölskylda, öryggi fyrir öll. Sem víkur mér að hinum punktinum sem langaði að koma inn á. Það að skoða uppbyggingu félagsdrifna fyrirtækja og hagnaðardrifna aðila í sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu og borgarstjóri kom aðeins inn á áðan. Ekkert sveitarfélag á landinu hefur lagt jafn mikla áherslu á að skapa umgjörð fyrir uppbyggingu óhagnaðardrifins húsnæðis fyrir jafn fjölbreytta hópa og Reykjavík. Ekkert. Þið sjáu það. Á 9 árum hafa risið 2535 íbúðir. Á meðan í Kópavogi, Garðabæ, Hafnarfirði, Seltjarnarnesi og Mosfellsbæ hafa verið byggðar samtals 429 íbúðir. Skoðum aðeins hlutfallslega skiptingu sem líka mjög skemmtilegt að skoða. Það sést svart og hvítu hvað borgin leiðandi í að byggja í þágu fyrir öll. Margir kunna spyrja sig, var ekkert byggt í hinum sveitarfélögunum? Eru engar lóðir að finna þar? Ég ákvað því að skoða fjölda íbúða í fjölbýlum sem byggðar hafa verið á höfuðborgarsvæðinu síðustu 9 árin og bera saman við uppbyggingu í almenna íbúðakerfinu, það að segja fyrir stofnframlög. Hvert hlutfallið þeirra? Áhugavert. Síðustu 9 árin hafa tæplega þriðjungur eða 32% íbúða í Reykjavík í fjölbýlum verið byggð fyrir stofnframlög í almenna íbúðakerfinu í fjölbýlshúsum að meðaltali frá það þýðir að 67,8% eru byggð á hagnaðarforsendum. Í Garðabæ þetta 1,9%, þannig að það þýðir að 98% í Garðabæ byggt að hagnaðardrifnum félögum. Við skulum aðeins bara staldra við þessa mynd, þetta mjög áhugavert. Forseti, ágæta borgarstjórn, allt tal uppbyggingaraðila
Hagaðila fjármagns samtaka iðnaðarins sem skort á lóðum í Reykjavík og höfuðborgarsvæðinu sem ástæða fyrir miklum húsnæðisskorti vandræðalegt yfirklúr. Og vankunnáttu hagsmuna samtaka atvinnurekenda á alþekktum lögmálum fjármálafræðinnar sem félagsmenn þeirra þekkja full vel en hugsa þeir fyrst og fremst sína fjárhagslegu hagsmuni í óvissu rekstrarumhverfi þegar vextir og verðbólga bíta í hagnaðinn og þess vegna dróst fjöldi nýbyggðra íbúða jafnmikið saman og raun ber vitni. Ástæðan fyrir samdrætti í húsnæðisuppbyggingu síðustu árin má hengja á farsótt, efnahagsstjórnun, fyrrum ríkisstjórnar, peningastefnu Seðlabankans og efnahagslegar afleiðingar þeirrar stefnu. Forseti, öruggt húsnæði er grunnstoð í lífi hvers einstaklings, hverrar fjölskyldu. Í því efnahagsástandi sem ríkt hefur síðustu árin, hátt vaxtastig, verðbólga og hækkandi verðlag og vöru og þjónustu hefur komið niður á öllu samfélaginu okkar, sérstaklega tekjulægri hópum. Þess vegna er þessi tillaga sem liggur hérna til samþykktar í fundinum í dag, þessi viljayfirlýsing sem undirrituð var á föstudaginn, svo ótrúlega mikilvægt skref í að koma jafnvægi á fasteignamarkaðinn með því að byggja meira og hraðara hálfu óhagnaðardrifna félagsdrifna aðila sem bæta þeim við húsnæðisflórunni í borginni til langs tíma. Þau svæði sem munu bera byggð framtíðarinnar er víða að finna í borgarlandinu. Tækifærin til að byggja upp í samstarfi við verkalýðshreyfinguna og félagsdrifin fyrirtæki, meðal annars húsnæðissamvinnufélög, þetta byggð og draga okkur síðan allt á borgarlínunni eins og í Frakklandi. Gott og gæði fyrir öll. Takk. Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi við lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að byrja á því að þakka borgarfulltrúanum Söru Björgu Sigurðardóttur fyrir hressandi og skemmtilega og góða ræðu og ágætis yfirferð yfir síðastliðin misseri og kannski sérstaklega þessa góðu mynd sem sýndi stöðuna og svo sem hér stendur er náttúrulega búin að segja ykkur svar við þessu mörgum sinnum. Kæru félagar, innganga í Evrópusambandið og upptaka evru er náttúrulega málið. Bara svo ég komi því á dagskrá þessa borgarstjórnar fundar. En takk fyrir þetta, kæri borgarfulltrúi. Og mér langar að óska samstarfsflokkunum til hamingju með samstarfsyfirlýsinguna og bráðfínan fund á föstudaginn síðasta. En ég verð að fá að segja samt sem áður að halda því fram að þessi samstarfsyfirlýsing sé 36 ára gömul en náttúrulega bara í besta falli bull. Það vitum við öll sem hér sitjum. Þetta samstarfsverkefni og samtali var löngu byrjað. Það byrjaði í haust og það var fínt. Það er gott að byggja á góðum grunni og ég er fylgjandi þessu samstarfi og hef verið það alveg frá upphafi. En mér langar samt að spyrja, hvers vegna eru lífeyrissjóðirnir ekki með? Var það aðkoma Flokk fólksins sem breytti því eða var eitthvað annað? Ég væri gaman að fá aðeins að fá að heyra það. Hvað var það sem gerði lífeyrissjóðina frá hverfa því að sitja við þetta borð? Svo langar mér líka aðeins að fara inn á hlutfalli 35% eða meira. Nú Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, kom hér inn á uppbyggingu í Frakklandi. Ég heyri að það að vera að daðra við eitthvað 50% hlutfall. Við þekkjum það að Sósíalistaflokkur Íslands hér í borgarstjórn hefur ítrekað talað hærra hlutfall. Mér langar að fá þetta bara gjarnan upp á borði, kæru samstarfsflokkar. Getum við aðeins fengið að sjá á spilin. Hvað sjáu þið fyrir ykkur eitthvað annað en 35% hlutfall í þessu? Við í Viðreisn höfum stutt það í gegnum tíðina með það að leiðarljósi að hér verði öflugur og fjölbreyttur leigumarkaður með fjölbreyttu framboði. Við höfum þá skýru sýn að við viljum fá fjölbreyttan markað og ekki bara hér svona menningarlegan samgróin íslenskri húsnæðisuppbyggingu séreignamarkað. Fjölbreyttur húsnæðismarkaður er það sem við sjáum fyrir að sé framtíð. Þannig að ég vil gjarnan fá að heyra hvað samstarfsflokkarnir hyggjast fyrir. Erum við að vinna áfram með 35% eða er eitthvað annað í spilunum? Við erum líka með risastórt mál í fanginu sem er lega Sundabrautar og nú eru svona að því fréttir að umhverfis skoðun eða hvað það heitir nú sem dotti úr mér
umhverfismat, kæra þakkir borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, umhverfismatinu sé að ljúka og því verði fljótlega skilað inn til Skipulagsstofnunar og við svona heyrum af því að mögulega gæti einhverjar niðurstöður af því komið í haust eða á þessu ári. Og það þýðir að við erum þá komin í nýjan fasa í uppbyggingu Sundabrautar og við höfum náttúrulega nokkru svona rætt þetta hérna. Þess vegna skiptir máli að við vitum hvert við erum að fara með svona hafnarmannvirkin okkar og þess vegna langar mig að spyrja hérna, er fyrirhuguð sviðsmyndagreining, er hún þá fyrir öll hafnarsvæðin eða er hún hugsuð bara fyrir gámasvæðin? Við erum náttúrulega með Sundahöfn og gámasvæði sem svona helsta hlið Íslands fyrir inn- og útflutning, þannig að það skiptir miklu máli að borgin styðji við framtíðar uppbyggingu hafnarinnar og hvernig hún á að vera. Og höfnin þarf ekki 15–20 ára sín, hún þarf 50 ára sín. Nákvæmlega eins og nú stendur yfir ákveðin svona risasýn fyrir Isavia á Minnisheiði og upp á Reykjanesi, þar sem eldsumbrot standa yfir núna, að þá skiptir máli að hafnarmannvirkin okkar hérna, að þeirra framtíðarsýn sé skýr til ekki síst til 50 ára. Þannig að ég vil hvetja til þess að valkostagreining eða sviðsmyndagreining, að hún verði gerð hratt og vel, af því að það ekki nema nokkrir mánuðir í að við stöndum frammi fyrir svona stóru línunum í Sundabraut. Þannig að ég bara óska eftir svona einhvers konar viðbrögðum frá samstarfsflokkunum með þessar hugleiðingar mínar, annars líst mér bara ágætlega á sáttmálan eða sem sagt þessa tillögu í heild. Hún svona ýmislegt, það margt í mörgu tillaga, við höfum séð mikið af þessu áður, en allt þetta í rauninni eitthvað sem við þurfum að gera og ég bara fagna því að það eigi að horfa umfram aðalskipulagið 2040. Við höfum verið mjög fylgjandi hugmyndafræðinni í aðalskipulaginu. Okkur finnst mikilvægt að horfa núna aðeins lengur. Tillaga okkar hér í borgarstjórn í dag sem snýr að því að útiloka einkaþotur og almennt þyrluflug af flugvellinum snýr einmitt að þessari raunverulegu pólitík að átta okkur á því að það kortir í að 2040 sé komið. Mörg okkar hérna finnst við vera nýbyrjuð en við erum búin að vera samt hér í þessum sal í 7 ár og það stutt í að það verði 10 ár. Mörg okkar alltaf í framboð hérna aftur á næsta kjörtímabil og þá erum við skyndilega farin að vera hérna saman í áratug og þið sjáum við erum alla búin að blikka augum og þá það komið eins ung og falleg við erum. Kærar þakkir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá næst mál Stóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, þakki eru mannréttindi og þörfin fyrir meira húsnæði brýn og þess vegna liggur fyrir þessum fundi mikilvæg tillaga í nokkrum liðum sem að varðar þessa þætti, að við hugsum svolítið stórt og til langrar framtíðar og hefjum strax undirbúning að því sem að koma skal næstu áratugina. Þannig að við ætlum bæði að fara af stað strax í samstarfi við verkalýðsfélögin og auðvitað vinna að því að fá að lífeyrissjóðina í þá vinnu og fara af stað með húsnæðisuppbyggingu upp í Úlfarsárdal innan vaxtarmarkanna sem hægt að fara af stað með strax og svo hugsa lengra til lengri tíma litið næstu áratugina. Og það eðlilegt að gera það á þessum tímapunkti, það verið að huga að tilkomu Sundabrautar, hún mun hafa áhrif á nærliggjandi svæði og við þurfum að vita hvernig þetta á allt saman að ganga hönd í hönd svo að við getum tryggt hagsmuni Reykvíkinga og Reykjavíkur til lengri tíma. Og að sjálfsögðu eru mikil tækifæri því að fá að lífeyrissjóðina og ég veit að það mikil áhuga á því í hópnum sem að mun fara á stað með vinnu í kjölfar viljayfirlýsingarna sem að samþykkt hefur verið og undirrituð og vegna þess að þar eru gríðarmikil tækifæri og lífeyrissjóðirnir hafa auðvitað verið að fjárfesta í húsnæðismarkaði en geta gert meira. Þeir hafa mikla fjármuni undir en heildareignir íslenska lífeyrissjóða eru 8.000 milljarðar og þeir eru með 200 milljarða sem að þeir þurfa að fjárfesta í nýfjárfestingum ár hvert auk endurfjárfestinga og þetta eru ótrúlega miklir fjármunir sem að þeir þurfa að koma í vinnu og það þá eitthvað sem að getur nýst í þessu samhengi bæði varðandi
að fjárfesta í innviðum en auðvitað geta þeir líka fjárfest enn meira í húsnæði og ég vona að það verði skoðað hvernig hægt að rýmka fyrir því og það þarf að skoða lagasetningu líka í samhenginu. Og ég fagna því að við séum að leggja mikla áherslu á óhagnaðardrifna uppbyggingu. Auðvitað þarf að vera ákveðið jafnvægi þess á milli, það þarf að vera uppbygging fyrir hinn opna markað en líka óhagnaðardrifi til þess að tryggja að fólk sem er með mestu þörfina og hefur kannski takmarkað svigrúm til þess að fjárfesta í húsnæði sé í forgrunni og sé í forgangi. Það er mjög mikilvægt. Og við viljum byggja þannig fyrir fólk, við viljum gera það vel og við viljum hafa fólk í forgrunni og ekki fyrst og fremst fjárfesta þó að við viljum auðvitað líka huga að markaðssjónarmiðum og markaðurinn sé með okkur. Mér finnst mjög mikilvægt að við munum líka eftir gæðunum, við erum að vinna borgarhönnunarstefnu og við höldum áfram að þjóna íbúum með grænni borgarþróun í þá öryggis og velferðar fyrir okkar minnstu lungu og fætur sem og okkur hinn. Og við verðum að tryggja metnaðinn fyrir stóru smáatriðunum sem gera gæfumuninn og það eru gæðin. Og gæði í uppbyggingu eru mér hjartans mál, risastórt smáatriði sem skiptir öllu máli. Mér langar að nefna aðeins eitt sem er mikil nýlunda og spennandi í þessu og það er þessi sviðsmyndagreining þróun Faxaflóahafna til lengri framtíðar og þetta er eitthvað sem að fór að blasa við eða mér fannst liggja við að við yrðum að fara að tala meira vegna þess að Faxaflóahafnir voru þá farin af stað með ákveðna framtíðarsýn á eigin forsendum og alls konar verkefni í því samhengi eins og gríðarmikla landfyllingar og þá fannst mér full ástæða til að við myndum stíga inn í þennan dans og setja okkar marka á verkið og skoða hver okkar sýn og hver okkar hugmynd framtíð Faxaflóahafna til lengri tíma litið út frá forsendum og bara borgarnar, okkar forsendum og okkar þörfum. Og það er auðvitað rosalega spennandi ef að við myndum finna annarkvort hluta eða allri starfsemi Faxaflóahafna nýjan stað eða hvernig sem það er svo sem búta niður, örugglega ekki allir starfseminni, að það væri hægt að nýta mikið af svæðinu í uppbyggingu húsnæðis og það væri þá á besta stað í borginni. Þannig að það eru ofboðslega mikil tækifæri í því og mér finnst bara rétt að áður en lengra er haldið í uppbyggingu Faxaflóahafna á núverandi stað til næstu áratuga að við stöldrum við, gerum greiningu, staðvalsgreiningu eða sviðsmyndagreiningu hvað er best fyrir höfnina að vera til lengri tíma litið. Nú á hluti af höfninni að fara upp í Álfsnes eða Bölkaskipin, ef ég fer rétt með, að þá eru auðvitað tækifæri til að skoða hvort að meira getur fylgt með annað hvort upp í Álfsnes eða Geldinganes þegar Sundabrautin kemur og það eru þá tækifæri því og svigrúm sem að myndi skapast á því svæði sem að nú er undir til dæmis við Sundahöfnina. Og það er bara eðlilegt að við gerum faglegt mat á þessu og leggjumst yfir þessa þætti. Ef að niðurstaðan er svo að þessi staður sé ótvírætt besti staðurinn til langrar framtíðar, að þá er það bara niðurstaðan en hún skal vera fagleg og með opin augu og með hagsmuni Reykvíkinga og Reykjavíkur í fyrirrúmi. Það er okkar hlutverk hér að standa vörð þá hagsmuni. En ég veit líka að þetta er mikilvæg hafnarstarfsemi og við viljum passa upp á hana líka og þetta eru allt þættir sem að þarf að taka inn í þetta mat við, og að það sé bara gert almennilega og að við fáum það niðurstöðu í það. Þannig að þetta er svolítið nýlunda og nýtt að við séum að segja að við viljum skoða þetta. Það var farið áfram með það að skoða Ártúnshöfðann og umbreyta Ártúnshöfðanum í atvinnustarfsemi yfir í íbúðastarfsemi eða blandaða byggð út af hugsjón og út af því að einhver tók af skarið með það að það væri mikið á því að græða fyrir íbúa og fyrir okkur sem samfélag og fyrir græna þróun borgarinnar. Þannig að svona umbreyting gerist ekki að sjálfu sér, hún gerist af því að einhverjum dettur í hug að það þurfi að skoða málið og skoða tækifæri. Og við erum hér að setja það á dagskrá að þetta er vegferð sem við viljum fara í. Ætti Sundahöfnin að verða blöndubyggð íbúðasvæðis til framtíðar? Það er stóra spurningin og mikilvæg spurning í samhenginu. En við erum líka að tala ný svæði, það er verið að fara þá að skoða Geldinganesi, tækifæri á Kjalarnesinu, frekari tækifæri í Úlfarsárdalnum og víðar í samhengi við uppbyggingu þeirra samgöngumannvirkja sem eru að koma, hvort sem það er Sundabrautin eða borgarlína og þetta er allt eitthvað sem við þarf að skoða í samhengi. Líka vegna þess að
Sundabrautin mun hafa áhrif á hvernig við fungerum sem borg og við þurfum að vita hvernig við að bregðast við því, hvaða áhrif mun hún hafa á hvernig við hreyfum okkur innan borgarinnar, hvaða samgöngumannvirkjum þarf mögulega að huga að í samhengi við það, jafnvel sem mótvægisaðgerðum vegna Sundabrautar, vegna þess að Sundabraut mun sannarlega auka umferð. Ég held að hjá því verði ekki komist, en við þurfum þá að horfast í augu við hvað áhrif mun hún að hafa, hvar mun hún auka og ýta undir uppbyggingu og hvaða áhrif mun það svo hafa okkar borgarþróun til langrar framtíðar. Þannig við þurfum alltaf að vera að hugsa nokkra áratugi fram í tíman vegna þess að þetta eru stór mál, þau hafa mikil áhrif, það tekur tíma að móta borgina í rétta átt og þess vegna þurfum við að stíga svona skref og vera alltaf að hugsa þetta til svolítið langrar framtíðar. Og það kannski líka ákveðin sögn í þessu í dag, að það skref sem við erum að tala að stíga og það algjörlega í takt við nágranna borgir okkar erlendis sem hafa verið að hugsa alltaf eitt skrefi einu en vita alltaf hvert næsta skref þar á eftir. Og það auðvitað að vera faglega ákvarðanataka að baki því hvar við erum að byggja. Það á að vera byggt á innviðauppbyggingu og borgarþróun og sjálfbærni borgarinnar. Ekki bara eftir hendir sem í kjöruna fulltrúa eða hvernig þeim líður hverju sinni eða hvað hljómar best í hugum kjósenda. Það þarf að byggja á faglegri ákvarðanatöku. Og við erum að segja að það það sem við viljum gera hér. Og því að það alltaf verið að draga fram og tilbaka, Geldingarnes núna eða seinna, Úlfarsdalur núna eða seinna. Þetta á auðvitað að vera bara allt byggt á stálgóðum gögnum og það það sem við viljum gera. Hvar eigum við að byrja, hvert eigum við svo að fara og koll af kolli. Þannig að í þessu þá mikil framtíð, mikil tækifæri, mikil áhersla á faglega ákvarðanatöku, sjálfbærni borgarinn til lengri tíma. Það eru spennandi hugmyndir og ég bara mjög peppuð. Takk. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það aldrei of oft fjallað húsnæðismálin hér í borgarstjórninni, enda þetta sá málaflokkur þar sem borgarstjórnin hefur svona í heild skilað einu svona slakasta verkinu og þó af ýmsu að taka. Það slæmt ástand á húsnæðismarkaði í Reykjavík. Hann varð ekki til á einum degi, þetta kannski uppsafnaður vandi sem á rekja mörg ár aftur í tíman, en í grunninn vandamáli það að fólk sem vill komast í eigin húsnæði á mjög erfitt með það. Hlutverk okkar stjórnmálamanna og borgarstjórnar á að vera að bæta líf Reykvíkinga og gera þeim sem auðveldast við að elta drauma sína og láta þá rætast, svona eðlilega og heilbrigða drauma. Og svo sannarlega húsnæði þar undir. Það auðvitað í eðli sérhvers manns að hafa gott þak yfir höfuðið og flestir vilja eiga það. Það hefur miklum tíma verið eitt og miklum tíma finnst mér í að takast á að gagnrýna gamla séreignarstefnu sem Sjálfstæðisflokkurinn fylgdi á sínum tíma. Hún var þó ekki einhlít. Það var líka ýmislegt gert varðandi aðra húsnæðiskosti heldur en séreignamarkaðinn. Það var leitast á sínum tíma að koma á fót heilbrigðum leigumarkaði og auðvitað þarf þetta allt að þrífast hvert innan annað. Séreignamarkaður, leigumarkaður með ýmsum tilbrigðum og svo framvegis. Og besta leiðin til að ná þessu fram að hafa sem mest frelsi á þessu markaði en svona sem minnst afskipti stjórnmálana. Að minnsta kosti ekki meiri afskipti heldur en þörf á hverju sinni. Og það var eins og þannig í Reykjavík
að það þurfti mjög lítið til þess að komast í húsnæði. Það var alþekkt að unglingar í háskólum og jafnvel í fjölbrautaskólum eða framhaldsskólum, þeir kæmu sér þak yfir höfuðið, þeir keyptu sér íbúð eða leigðu auðvitað íbúð, væru þar með komnir út á markaðinn og byggðu sig síðan kannski upp eftir það og stækkuðu síðan við sig eftir því sem tíma liðu og farið var að hlaða niður börnum. En ég held að við viðurkennum það öll að húsnæðisverð er hátt í Reykjavík. Húsnæðisverð er hærra í Reykjavík heldur en í mörgum milljóna borgum í Evrópu. Það er mun erfiðara að eignast húsnæði í Reykjavík heldur en í helstu nágrannalöndum okkar sem við berum okkur gjarnan sama við. Og þessar miklu hækkanir má rekja til húsnæðisstefnu Samfylkingarinnar og fylgiflokka hennar, Pírata, VG, Sósíalistum og svo framvegis og nú síðast Flokki fólksins. Og eins og ég segi, þetta var ekki til einum degi, en núna áratugaskeið það hafa hækkanir á húsnæðisverði verið knúnar fram með lóðaskortstefnu, lóðauppboði, auknu flækjustigi í stjórnsýslu, hækkun gjalda og álagningu nýrra gjalda, til dæmis innviðagjalda. Og síðasta afrekið sem reyndar hefur ekki tekið gild ennþá, mun væntanlega gerast í sumar eða haust, er alltaf 90% hækkun gatnagerðargjalda, sem auðvitað fer beint út í íbúðaverð og mun hækka íbúðaverðið en frekar og gera fólki erfiðara fyrir að eignast íbúðir. Auðvitað er ekkert skilir að fólk eignist íbúðir, en margendurteknar kannanir hafa sýnt okkur að 90% almennings vill helst eiga sitt húsnæði. Og auðvitað eigum við þá að reyna að koma til móts við þessar óskir borgarna sem vilja eignast húsnæði, en að sjálfsögðu líka koma til móts við þær óskir sem vilja ekki endilega eiga sitt húsnæði, heldur leigja það á góðu verði, að sjálfsögðu. Það eru margar lausnir á húsnæðismarkaði og ein lausnin útilokar auðvitað ekki aðra. Þrátt fyrir að það sé æskilegt að gefa fólki kost á að eignast sitt húsnæði, þá útilokar það auðvitað ekki það að það sé líka komið til móts við þá sem vilja ekki eiga heldur frekar leigja. En á sínum tíma þegar Sjálfstæðisflokkurinn var með hreina meirihluta í borgarstjórn, þá var þetta ástand allt annað. Þá var ódýrum byggingarlóðum úthlutað millilega laust til einstaklinga og samtaka þeirra í stórum stíl. Og ég heyri að einn borgarfulltrúi Samfylkingarinnar hlær, en hérna er ég bara að lýsa staðreyndum. Og á þessum tíma þá var það nokkuð algengt að borgarfulltrúar vinstrimanna, þeir gagnrýndu Sjálfstæðisflokkinn fyrir að vera að gefa lóðir. Þeir töluðu gjöf en ekki sölu. Það var ekki alveg rétt. Það var miðað við það að lóðir voru oft á seldar á gatnagerðargjaldi í nýjum hverfum, ekki grónum hverfum. Það var mjög algengt að söluverði stæði undir gatnagerð og lagnakostnaði, en því var aldrei mótmælt að það verði að frekar lágt. En það var líka haft lágt í því skyni að það væri auðvelt fyrir fólk að komast í sitt eigið húsnæði sem yngst. Og margir gerðu það þá í kringum tvítugt. Svo kemur auðvitað ýmislegt fyrir fólk í lífinu, það missir húsnæði, sumir missa húsnæði á miðjum aldri og vilja þá kannski komast aftur í húsnæði. En á þessum tíma sem ég vitna til, þá var algengt að lóðaverð, gatnagerðargjaldið næmi 4% af byggingarkostnaði nýra íbúðar. Og með þessari stefnu var 20.000 borgarbúa gert kleift að eignast húsnæði, enda var það markmiðið. Og með miklu og stöðugu framboð á ódýrum lóðum var eftirspurninni fullnægt. Og síðan breytist þetta með tilkomu R-listan sem var svona bandalag vinstri flokka í borgarstjórn, og þá var farið að takmarka lóðaframboð og síðan var tekin upp lóðaskortstefna, það var að bjóða upp lóðir sem hækkaði verð þeirra gífurlega, og með því að fara að bjóða upp lóðirnar var í rauninni svona venjulegi borgarar, Jón og Gunnar, voru svona eiginlega verðlega það út af markaðnum í stórum stíl. Nú, einfaldasta leiðin er náttúrulega að stórauka lóðaframboðið og gera það sem einfaldast fyrir fólk að eignast íbúðir, og það er allt í lagi að leita eftir samstarfi ýmsa aðila að fara út í svokallað óhagnaðardrifin félög sem byggja íbúðir. En mér er samt svolítið furðuleg þessi áhersla á slíkt húsnæði. Það er eins og þessi draumur vinstrimanna að gera alla að leiguliðum, hafa sem flesta leiguliða, hafa sem flest fjölbýlishús, láta einstaklingi njóta sín sem minnst, og það finnst mér röng stefna.
Í fyrra voru til dæmis af nýjum íbúðum sem voru teknar í notkun í Reykjavík í fyrra voru 99% í fjölbýlishúsum. Við vitum það öll að hugur mjög margra stendur til þess, þó það sé ekkert að því að búa í fjölbýlishúsi, þá stendur hugur mjög margra til þess að búa í sérbýli, einbýli eða raðhúsi. En þessi meirihluti og sá fyrir líka virðist vera ákveðin í því að hamla sem mest uppbyggingu á öðru húsnæði heldur en beinlínis fjölbýlishúsum. Nú, þetta liggur í þessu. Þessi lóðaskorstefna vinstri meirihlutans í borgarstjórn á mestan þátt í að viðhalda ákveðnum vítarhring sem umlykur húsnæðismálin og hefur gert langt skeið. Það þarf að rjúfa þennan vítarhring með því að hverfa frá lóðaskorstefnu og tryggja nægt framboð lóða á mun lægra verði en nú tíðkast. Það getur auðvitað verið erfitt að ná fram verðlækkun á lóðum þegar það er svo mikill skortur á þeim, en slíkt er auðvitað hægt. Og slík breyting kemur öllum almenningi til góða, ekki síst ungu fólki sem vill eignast eigið húsnæði þrátt fyrir að hafa lítið fé handa á milli. Nú, það er margt sem vekur spurningar í þessu plaggi, þessari tillögu nýja meirihlutans byggðaþróun í Reykjavík til framtíðar. Ágæturinn í fyrsti liðurinn uppfærsla skipulags í Úlfarsárdal. Sjálfstæðisflokkurinn hér lagði fram tillögu þetta í mars í fyrra og hún hlaut ekki góðar viðtökur. Ég heyrði það svona eftir á að fulltrúar Samfylkinganna og Pírata hefðu viljað fella tillöguna, fulltrúar Framsóknar ekki, en tillagan var það að hún var ekki felld, henni var vísað til húsnæðishóps, þessa fræga húsnæðishóps, en leit ekki fram að hún yrði ekki neinum forgangi. Þannig að það var ekki meira áhersla á þetta þá, en það er ágætt að það skuli vera áherslubreyting í samræmi við það sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur lagt til á kjörtímabilinu. Og við Sjálfstæðismenn lögðum til uppfærslu skipulags í Úlfarsárdal því að það er til skipulag sem þarf auðvitað að uppfæra en hluti vinnunnar hefur verið unnin. Svo mjög athyglisvert að sjá í öðrum lið tillögunnar það sem er verið að tala önnur svæði og þá segir hérna orðrétt með leyfi forseta: í því samhengi verði framkvæmt forathugun á uppbyggingarmöguleikum á svæðum eins og Geldinganesi, Víðinesi, Kjalarnesi og öðrum sambærilegum svæðum. Borgarstjóri góður, þessi forathugun, þetta er ekki nýtt, þetta hefur löngu farið fram. Það fór fram forathugun á uppbyggingarmöguleikum til dæmis á Geldinganesi í kringum á 9. áratugnum. Það var skipulagssamkeppni sem lauk 1990 með ákveðnum tillögum og þessar skipulagstillögur hafa elst vel, þannig að forathugun hefur löngu farið fram, en það er eins og meirihlutinn hér sem er nýtekinn við, hann vitið það ekki, hann átti sig ekki á því hér hefur leggjað til forathugun. Forathugunin fór fram fyrir 40 árum og þess vegna er mjög auðvelt að drífa í skipulagsvinnu varðandi Geldinganes og græja þann lóður innan nokkur ára. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég kem hérna upp undir þessum lið til að fjalla málefni varðar Breiðholtið. Við erum hérna í Sjálfstæðisflokknum með umræðulið síðar á fundi borgarstjórnar. Það er sennilega ólíklegt að sá liður komist á dagskrá og til þess að fjalla það sem framkemur í gögnunum undir þessum lið er ég bara að fara yfir örfá verkefni sem framkoma í húsnæðisáætlun borgarinnar sem sagt á síðasta ársfjórðungi síðasta árs, en það gagn er hluti af gögnum málsins. Og umfjöllunarefnið hér þá í minni ræðu afmarkast af skipulagsverkefni sem er í Norður-Mjódd, Stekkjarbakka, svo í Suðurhólum og í Rangársseli. En það kemur líka fram í gögnum málsins og í texta tillögu meirihlutaflokkana að það framkvæma eigi sviðsmyndagreiningu á mögulegum uppbyggingarsvæðum
en það liggur fyrir að það er svolítið langt í land með hvaða hætti Suðurhólar verða þróaðir. Og ég vildi leggja hérna áherslu á Breiðholtið vegna þess að Breiðhyltingar hafa fengið mun meiri áhuga á skipulagsmálum í kjölfar málsins sem að blasi við öllum þeim sem að fara inn í Breiðholtið og græna gímaldið tekur á móti þeim. Og það mál út af fyrir sig gerir að verkum sem mjög alvarlegt mál í skipulagsmálum, skapar vantraust í að fara með skipulagsyfirvald hér í borginni. Allar áætlanir þess vegna, hversu góðar sem þær kunna vera, verða þegar að þessum ástæðum gerðar tortryggilegar. Og það er fyllsta ástæða fyrir borgarstjórn að fá yfirlit og heimildir öll þau plön sem eru í gangi í Breiðholti. En eins og ég segi, þá afmarka ég mig með hliðsjón á dagskrárliðnum og að því sem að fram kemur í gögnunum frá meirihlutanum undir þeim dagskrárlið. Þess vegna er umfjöllunin svona takmarkaðri. Ef við sjáum hérna Norðurmjót, þá hefur legið fyrir í langan tíma að það er einkaaðili sem á lóðina, þessu stóra svæði, sem var áður og er ennþá bensínstöð. Svo var náttúrulega lengi Garðheimar og ríkið og fleira, en nú er komin þar bílasala tímabundið. Og ég vil vekja athygli borgarfulltrúa á því að væntanlega í þessari viku þá verður aðgengilegt fyrir alla borgarbúa tillaga að deiliskipulagi í Norðurmjót. Og með við þau gögn sem að ég hef séð, þá er gert ráð fyrir að mörg hús verði 7 hæða, sum 6 og svo framvegis. Það er gífurlegur fjöldi íbúða sem á að koma þarna á Stekkjarbakkanum eða í Norðurmjót. Hér er ég með tölu sem að gefa til kynna ef þú ferð í uppbyggingar vefsjá borgarinnar, þá gefur sú heimild til kynna að þetta getur verið alltaf í 650 íbúðir. Og það er líka mjög athyglisvert við þessa vinnu að maður áttar sig ekki alveg á hvort að þessi uppbyggingarvegur borgarinnar að hann sé uppfærður. Mér sýnist ekki, vegna þess að sumir uppbyggingarreitir eins og til dæmis í Arnarbakka hafa þegar verið samþykktir, en það er, ef þú skoðar uppbyggingarveginn, er eins og hann sé ennþá í deiliskipulagsferli. Punkturinn varðandi þessa umfjöllun Norðurmjót er að eins og almennt með þá tillögu sem hér er til umfjöllunar, er að skipulagið gengur eiginlega ekki upp, nema að fólk að verulegu leyti hætti að nota bíla. Samgöngunar, ef að allir þeir sem eru í íbúðum, eða við skulum segja að sé ein íbúð, það sé einn bíll á hverja íbúð, þá verður mikil aukning á götum borgarinnar. Þannig að það er alltaf, eins og í verkefninu í Norðurmjót, þá er farið af stað með þá grunnforsöndu að stærra strætókerfi, öflugur í tíðni og svo framvegis, gerir það verkum að allir hætti að nota bíl. Þetta er frumforsöndan, sem að mér hefur alltaf fundist að var sérkennileg. Þess vegna hef ég töluverðar áhyggjur af því byggingamagni sem er í Norðurmjót og hver ásýndin verði allar þessar byggingarheimildir samþykktar og fyrirliggjandi drög verður í grundvallaratriðum samþykkt. Næst eru það Suðurhólar og þar er gert ráð fyrir 50 íbúðum og miðað við það sem að framkemur í uppbyggingarvefnum
hjá borginni þá er gert ráð fyrir að þetta geti verið 50 íbúðir og það liggur ekkert fyrir, það er ekki skipulagslýsing eða neitt sem að liggur fyrir raunur þar. En þetta er þá töluverður fjöldi þarna í Hólahverfinu í Breiðholtinu. Svo er Rangárselið og þar er gert ráð fyrir 100 íbúðum og væntanlega og miðað við þá töflu sem ég var með hér í upphafi að þá er það í hendi borgarinnar sjálfrar að þróa það og aftur þá kemur sko kannski einhver leyti þessi heimild uppbygginga við borgarinnar að þyrfti að huga því að færa hann til betri vegar og hafa hann alltaf uppfærðan er að í þessari töflu sem að kemur fram í húsnæðisáætluninni þá er gert ráð fyrir 75 íbúðum en samkvæmt uppbyggingarvefnum eru íbúðunar 100. Þannig að þetta er töluverð vinna fyrir þann sem að til dæmis er ekki í umhverfis- og skipulagsráði að afla sér allar þessara gagna. Það er útilokað. Það er útilokað fyrir venjulegan borgara að fá yfirsýn yfir hvað sé að gerast í hverfi viðkomandi. Og það er mjög erfitt fyrir venjulegan breiðhilding sem er búin að horfa upp á stálgrindahúsið í Álfabakka 2A að geta ekki fengið þessa yfirsýn. Hvað er að gerast í hverfinu mínu? Geti fengið upplýsingar. Hvað sé nákvæmlega að gerast í hverjum einstaka skipulagsreit hér? Þess vegna held ég að það sé mjög mikilvægt að það sé fjallað með kerfisbundum hætti hér í borgarstjórn nánast öll hverfi borgarinnar til þess að þessi yfirsýn fáist og upplýsingar séu veittar. Í blálokin sem sagt þá er áskorun að afla sér heimilda þéttingu byggðar í Breiðholtinu en hún er umtalsverð, sérstaklega náttúrulega í Norðurmjót, það er líka að vera að breyta Arnarbakkanum, svo er mikið að vera í Suðurfelli, 4 til dæmis og svo annar staðar í þróunarsvæðinu þar. Það gæti orðið töluverð þétting. Og að mínu mati hefur það verið almenn stefna Sjálfstæðisflokksins að þétting byggðar, ef hún heppnast vel, á við góð rök að styðjast og er til farsældar. En það skiptir máli að það sé byggt í samræmi við þann anda eða þann staðaranda sem er og það sé ekki farið of geyst. Vandi náttúrulega líka ökonómist er að það þarf að byggja svo margar íbúðir út af öllum félagslegum kvöðum sem borgin setur að íbúðirnar húsin þurfa þá að vera ákveðin gerð og stærð til þess að þetta borgi sig fyrir uppbyggingaraðila. Þannig að varðandi öll þessi atriði sem koma hérna fram á síðustu glærunni vil ég bara segja við mat á stöðunni að mér finnst það vera mjög mikilvægt málefnalega að allar þessar forsendur svona mikla uppbyggingu hér og þar í borginni er reist af því í raun og veru að venjulegu borgari hætti að nota einkabíl og fari í strætó. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi við lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar og veitir þá ansvar fyrst borgarfulltrúin Sara Björg Sigurðardóttir. Forseti, mér langaði bara að minna á umsögn íbúðaráðsins í Breiðholti þegar að íbúðaráðið lagði fram umsögn við skipulagslýsingu í Norðurmjót, Stekkjarbakka, sem borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson sat hjá í atkvæðagreiðslunni með umsögninni, en þar er einmitt talað og kallað eftir að deiliskipulagið yrði unnið samhliða forhönnun borgarlínu upp í Mjót, af því að í Mjótinni verður stór og sterk skiptistöð og þess vegna þrífst þétt byggð í Mjótinni. Og það má líka leggja áherslu á það að íbúðaráðið lagði fram í sömu umsögn að deiliskipulagið myndi taka mið af viðmiðunarhæðum húsa sem samþykkt eru í aðalskipulagi Reykjavíkur, sem eru einmitt 4 til 7 hæðir. Og það er líka í aðalskipulaginu kveðið sérstaklega orðalagið að hæðir húsa taki mið af núverandi byggð, að hæðir húsa
munu skalast af núverandi byggð í Norðurmjót. Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarfulltrúinn Helgi Grétarsson. Afsakið. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúnum Söru Björg Sigurðardóttur fyrir þetta framlag og þessa áminningu. Ég vildi bara koma hérna fram með yfirlit yfir þessa byggingareiti, skipulagsreiti sem að liggja fyrir í gögnum málsins hér undir þessum lið, meðal annars Norðurmjót, og það verður án ef að tekist á það. Íbúar í nágrenni Norðurmjót hafa lýst yfir áhyggjum hæð húsa og hvaða áhrif þetta hefur á skuggamyndum og annað. Og ég vil líka bara minnast bara taka fram það grundvallaratriði að svona mikil þétting, ef hún á sér stað og breytir svona ásýnd staða, að ef það síðan gengur ekki upp, ef framkvæmdahraðinn við nýja strætókerfi verður eitthvað mjög langur og hægur og gengur illa, að þá erum við að skapa mikla erfiðleika langt fram í tímann. Og það bara ágætt að hafa þau varnaðarorði í huga. Helgi Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari og veitir það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Sara Björg Sigurðardóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér finnst bara svolítið skrítið að borgarfulltrúi Helgi Grétarsson mæti hér í pontu, tali áhyggjur íbúa þegar hann situr hjá umsögninni sjálfur í ráðinu. Og það mjög greina skýrt hér í umsögninni að, með leyfi forseta, að horft verði til ákvæða hæðastefnunar að stakar byggingar geti notið hámarksheimilda og við mótum byggðar verði leitast við að skala byggðuna niður næstinni lágrestu íbúabyggð þannig að skuggavarp verði sem minnst. Samhliða verði gæði byggðar tryggt með vandari birtu og bjartri borgarhönnun. Þessum nákvæmlegum orðum í umsögninni situr borgarfulltrúinn hjá. Þannig að þetta mjög einkennileg afstaða að standa hér og tala að íbúarnir hérna og bara við hér bara stöndum ekki með hæðum húsa og tökum ekki undir áhyggjur íbúana sem búa í hverfinu. Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svara þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það bara gaman að því að borgarfulltrúin Sara Björg Sigurðardóttir hafi ánægð því að rifja upp gamlar umsagnir íbúðaráðs Breiðholts sem núna orðið sálugt. Aðalatriði varðandi mína afstöðu þar og þá núna hér svo að það ekki hægt að skrifa undir umsögn þar sem fullt af atriðum sem maður gjörsamlega ósammála sem kjörinn fulltrúi, þó að sumt sé maður sammála Og fyrir utan það að afstaða mín á sínum tíma var lýst þá með bókun. Og það alveg fullt tilefni að eitthvað apparat svipa íbúðaráði Breiðholts komi saman og haldi opna fundi víðsvegar í hverfinu til þess að kynna skipulagsmál í hverfinu og að sé sérstaklega tekið fyrir hvernig eiga að leysa það stóra vandamál sem blasir við öllum Breiðhyltingum að Álfabakka 2A, græna gímaldið. Það leikur enginn vafi að full þörf á slíku samtali. Helgi Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni. Veitir það ansvar borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það fínt að grípa tækifærið og ræða þetta hverfi sem hefur reynda verið mjög tíðrætt undanfarna áratugi, sko. Og mér langaði að gera athugasemd við svona frasakend orðalag hjá borgarfulltrúunum að þetta fyrirhugaða uppbygging í Norðurmjót sem ég held að verið til mikla bóta byggi á því að allir hætti að nota bíl. Þetta fáránleg innantómur frasi og ég vil líka benda á að það svolítið tvöfeldni í þessum málflutningi þegar annars verður að segja það þarf að byggja meira íbúðum á góðum stöðum. Og síðan farið að segja að þessi verið að byggja allt og mikið íbúðum. Efast að borgarlínan komur svo framvegis. En þessi skipulagsmál í Breiðholti hvíla öll á mjög vönduðu hverfiskipulagi og sjálfur ég ekki nokkurum vafa að þetta verður þessu góða hverfi mjög til framdráttar. Uppbyggingi í Norðurmjót
uppbygging á þessum stöðum sem voru nefndir hjá borgarfulltrúanum og það sýnir sig bara, það sem að byggðin þétt, hún eftirsótt, það sem byggðin dreifð, þar ekki nærri eins eftirsótt að búa. Þannig það. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svara þá ansvari borgarfulltrúi Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka fyrir þessi orð borgarfulltrúans Hjálmar Sveinssonar. Það alltaf áhugavert og málefnulegt að tala við hann skipulagsmál. Okkur greinir hins vegar á í grundvallaratriðum. Það stendur því ekkert í vegi að borgin stakki til austurs. Það ekkert að því að það sé mikið af bílum hér í Reykjavík. Það ekkert að því. Þegar byggðin þétt hins vegar svona rosalega mikið og hvernig hún síðan framkvæmd, ástæða til þess að hafa verulegar áhyggjur af samgöngunum. Og út af öllu systeminu þá ástæða til þess að fjalla hérna síðan seinna sérstaklega Norðurmjóddina, vegna þess að ég held að það sé ágreiningslaust að það þurfi að endurhugsa hvernig nýtingin á þessum reitum í Norðurmjódd séu nýttir og það komi vel til greina að þétta þar byggð. En þá komi bara í ljós, þá verður bara að vera skýrt hversu mikið. Og þetta í raun og veru hinn grundvallar ágreiningur, það engin ágreiningur að það eigi að fjölga Helgi Áss Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Þá ansvörum lokið undir þessa ræðu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Ásæki, ég eitthvað pínu þyrst hérna. Ég vildi leggja hér orð í belg til að taka undir það hver mér finnst upplýsingaóreiðan og bara helber áróður gegn uppbyggingarstefnu borgarinnar verið ósvífin og bara forhert. Ástæðan fyrir því að uppbygging gengur hægar en við hefðum viljað sjá ofur einföld. Eins og hefur komið fram, það hátt vaxtastig. Það of dýrt að byggja miðað við hver þörfin fyrir húsnæði Það ekkert flóknara en það. Já, ok, það eru nokkur aukaatriði í þessu sem hafa líka áhrif, en það aðal og grundvallar orsökin. Ástæðan fyrir því að það var svona mikill íbúðaskortur í kringum og eftir COVID var að á þeim tíma voru vextir til íbúðakaupa lækkaðir. Sérstaklega af því og það hafði sérstök áhrif að vextir til framkvæmdalána og sérstaklega lána til uppbyggingaraðila á framkvæmdatíma voru ekki lækkaðir með sama hætti. Það var ekki ódýrara að byggja nema bara að litlu leyti og það var á sama tíma ódýrara að kaupa. Það hefur þær augljósu afleiðingar að þetta var aðgerð til að auðvelda sölu ekki uppbyggingu. Það hefur þær augljósu afleiðingar að framboðið þurrkaðist einfaldlega upp og verð hækkuðu. Í kjölfarið á þessu, í kjölfarið á COVID og eftir að við fórum að takast á við bara aðra efnahagsstöðu eftir það, því að það má alveg færa rök fyrir því að þetta hafi verið einhverju leyti nauðsynlega aðgerð í því efnahagsástandi sem þá var. Ég veit ekki hvort ég sammála því en það má allavega færa rök fyrir því. En síðan þá hefur þurft að taka aðeins í taumana og við höfum verið að takast á við mjög hátt vaxtastig sem hefur verið tilraun til þess að ná niður stýrivöxt, ná niður verðbólgu, afsakið mig. Og það háa vaxtastig heldur aftur af uppbyggingu, gerir þetta dýrara að byggja og hækkar þannig verð á húsnæði. Þannig það bara. Og það ekkert flókið í sjálfu sér. Þetta grundvallar orsök þess að það gengur hægt að byggja. Og allir sem að halda því fram að eitthvað annað sé grundvallar orsökin eru annaðhvort ekki með grundvallarskilning á hagfræði eða að ljúga. Það líka, svo við höfum það í huga, ef við viljum skoða fleiri orsakir, það eru einbeittir hagsmunir uppbyggingar aðilana, verktakana og þeirra félaga sem að stunda húsnæðis uppbyggingu, að þeir vilja fá fleiri lóðir sem ódýrast fyrir sjálfa sig og þannig að það sé sem ódýrast fyrir þá að byggja. Þeir ætla samt ekki að byggja hraðar en svo að húsnæðisverðið haldi áfram að hækka. Þeir ætla samt að sitja á lóðunum eins lengi og þeir geta án þess að fara beinlínis að tapa peningum, láta á ganga kaupum og sölum sín á milli. Og
þeir auðvitað vilja fá sem ódýrastar lóðir til þess að byggja á. Þeir vilja fá nýtt land af því það ódýrara fyrir þá að byggja þar. Það eru þeirra hagsmunir, ég skil það alveg. Það ekkert í sjálfu sér óheiðarlegt eða ljótt af þeim í sjálfu sér að vilja vernda sína hagsmuni. Þeir augljóslega vilja bara fá ódýrasta landið sem ódýrast að byggja á sem þeir geta selt á sem hæstu verði. Og það ódýrara fyrir þá vissulega að byggja á nýju landi. En það dýrara fyrir sveitarfélagin að byggja upp innviðina, vegina, skólana, lagnirnar á nýju landi heldur en í þéttingu, á þéttingarreitum. Og það meiri kostnaður fyrir íbúana sem að þar koma til með að búa, sem þurfa að setja lengur í umferð og halda úti fleiri bílum á hvert heimili. En þessir aðilar hafa hagsmunir af því að fá lóðirnar ódýrt. Þeir hafa ekki sérstaka hagsmunir af því að byggja svo hratt að húsnæðisverð lækki. Þeir sitja á lóðum, þeir láta þær ganga kaupum og sölum sín á milli og þannig hækkar verðið á lóðunum án þess að neitt í rauninni gerist. Og þessi áróður mjög svæsinn. Það líður varla sá dagur án þess að fjölmiðlar birti greinar að það sé lóðaskortur. Það sem að greinar frá verktökum að tala að fjöldi lóða sem eru tilbúnar til uppbyggingar sé ekki nógu mikill eins og sú bið sé vegna seinagangs hjá borginni en ekki vegna þess einfaldlega að þeir aðilar sem að fengi þeim lóðum úthlutað eru ekki búnir að framkvæma þær aðgerðir sem þau þurfa að fara til þess að gera lóðirnar tilbúnar. Þeir eru ekki býðið til okkur með það. Sjálfstæðisflokkurinn, bæði á þingi og í borgarstjórn, tekur fullan þátt í þessu, sakar okkur að reka sérstakar skortstefnu að vilja halda húsnæðisverði háu sem auðvitað fjarrilagi. Flokkurinn heldur því líka fram að við séum að neyða alla til að fara í strætó öllum sínum ferðum sem líka fjarrilagi. Ég hef oft farið yfir. Þegar að fjölgar í borginni eina leiðin til að komast hjá því að takast á við þá fjölgun án þess að umferðarþungi vaxi úr öllu valdi að aðeins hærra hlutfall allra ferða séu farin gangandi hjólandi eða í almenningssamgöngum, að heimili reyna að komast upp með 0 til 1 eða kannski 2 bíla en ekki 2 til 4 bíla. Það vitað, en því samt ótrautt haldið fram að við viljum neyða alla til að vera bíllaus eins og þeim strámannin sem það er. Sjálfstæðisflokkur hefur líka lagst gegn því að við innheimtum innviðagjöld af uppbyggingaraðilum, hefur lagst gegn því að lóðir og uppbyggingarheimildir séu boðnar út. Þeim finnst að við höfum bara að afhenda þær annaðhvort ókeypis eða gegn málamyndagjaldi eins og gert var í mörg ár í borginni undir þeirra stjórn. Það vitað í hagfræðinni að þegar að takmörkuð gæði eru afhent undir kostnaðarverði þá hyglir það þeim sem tekst að fá þau gæði á kostnað annarra sem tekst ekki að fá þau. Þá verður aðstöðumunur milli þeirra sem eru í stöðu til þess að fá þeim úthlutað til sín, þeirra sem að stjórna úthlutuninni og svo á móti þeim sem komast ekki þar að. Og þetta staða sem býður upp á það og þá ekki að saka neitt það sérstaklega, ég bara segja hagfræðilegum og sakfræðilegum skilningi á slíkum aðstæðum, þá það mjög hættulegt ástand fyrir spillingu og sérhagsmunagæslu til að koma upp. Það sem að þeir sem að stýra því hverjir fá þessi takmörkuðu gæði og undirverði eru konur í mjög hættulega stöðu. Það einfaldlega sanngjarnara og réttlátara að bjóða út. Sveitarfélög sem hafa gert mistök að afhenda of mikið af ódýrum lóðum án þess að innheimta innviðagjald, án þess að passa innviðir séu skynsamlega nýttir, hafa iðulega lent í mjög harkalegum fjárhagserfiðleikum í kjölfarið. Eru einfaldlega komin á stöðu sitja uppi með allt of mikið af dreifðu landsvæði, með þarfir fyrir þjónustu og innviði sem að þau eiga ekki lengur peninga til þess að halda við eða byggja upp. Nýlegt og nærtækt dæmi sveitarfélagið Árborg. Gallinn við að bjóða út með þessum hætti að það getur orðið of mikil samþjöppun á markaði. Stór eignasöfn verða alltaf í betri og betri stöðu til að ná inn meiri og meiri eignum og stýra leið uppbyggingarhraðanum og verðinu eins og ég fór yfir. Og þau geta þá mjallað inn íbúðum nógu hratt til þess að halda sínu fjárflæði en nógu hægt til þess að eignasafnið þeirra lækki ekki í verði og markaðsverð lækki ekki. Og við þurfum að brjóta það upp. Þess vegna erum við að fara í aðgerðir eins og þessa. Þess vegna viljum við fá inn nýja stóra aðila eins og stéttarfélögin, eins og lífeyrissjóðina, eins og ríkið, eins og önnur sveitarfélög með alls konar aðgerðum til þess að taka þátt í uppbyggingu, til þess að auka magn húsnæðis í umferð, til að fjölga þeim hagsmunaaðilum sem standa að uppbyggingu, sérstaklega þeim sem hafa aðra hagsmuni en bara að eignast sem mest sem þeir eiga á sem allra hæstu verði en borguðu sem allra minnst fyrir. Ný lög sem takmarka gildistíma uppbyggingarheimilda eru gífurlega mikilvæg í þessu samhengi, ég fagna þeim. Ég hef líka viljað skoða fleiri leiðir, sameignarfélög til dæmis. Það alveg satt að sá tími nokkurn veginn liðinn þegar fólk sem var að byrja sitt fjölskyldulíf gat eignast lóð og byggt sér þar upp einbýlishús, svona á eigin spýtum, og það alveg nokkuð sorglegt, ég er sammála því. Og það alveg stundum einbýlishúsalóðir í boði, en það eru ekki lengur þessi megin burðarás í uppbyggingu borgarinnar sem þær voru. Og við ættum að skoða fleiri leiðir til að ná því markmiði. Það nefnilega alveg satt að flestir Íslendingar vilja búa í eigið húsnæði.
mun hærra hlutfall en á öðrum löndum, en það ekki vegna þess að Íslendingar séu með eitthvað séregna gen eða það sé eitthvað einstakt í menningunni sem gerur okkur að séregna þjóð. Það bara vegna þess að hér hefur verið rekin mjög harkaleg séregna stefna í marga áratugi. Réttindi fólks á leigumarkaði eru hrikaleg og neytendavernd slöpp. Það einfaldlega mjög hræðilegt að vera á leigumarkaði miðað við að vera heimiliseigandi og þess vegna það mjög skiljanlegt að næstum allir vilji eiga húsnæði. Það ekki vegna þess að þannig séu við samsett, það bara vegna þess að það skelfilegt að vera á leigumarkaði. Þannig að það að vitna í þær tölur segir í sjálfu sér voða lítið. Það á að vera hægt að komast í eigin húsnæði. Leigumarkaður á líka að vera nothæfur. Það á að vera fjölbreytt dreifing eignarhalds, ekki bara örfá risastór hagnaðardrifin leigufélög. Og við getum gert meira, bæði til að búa til möguleika fyrir einstaklinga að eignast eigið húsnæði, til dæmis með að bjóða út smærri lóðir, kannski fyrir lítil fjölbýlishús, þar sem að fólk geti stofnað félög sín á milli að kaupa lóðir og byggja kannski 3 til 6 íbúða hús í sameiningu. Það gert með góðum árangri í öðrum Norðurlöndum. Við getum líka barist fyrir lagabreytingum sem breyta hvötunum til þess að hafa húsnæði í skammtímaleigu eða sem breyta álagningu á leiguhúsnæði þannig að ef aðili sé með fleiri en 1-2 eignir í útleigu þá sé það skattlagt eins og atvinnuhúsnæði enda væntanlega hefur viðkomandi atvinnutekjur af því að vera með húsnæði í útleigu. Við erum ekki að reka skortstefnu, það kjaftæði. Ástæðan fyrir því að uppbygging gengur ekki hraðar en hún gerir vaxtastigið og brask með lóðir. Það ástæðan. Borgarfulltrúinn Alexandra Briem hefur lokið máli sínu. 2 hafa óskað eftir að veita ansvar. Fyrstur tekur til máls Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi veitir ansvar. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka borgarfulltrúum Alexandru Briem fyrir ræðuna og það alveg rétt sem kom fram hjá henni að við megum svo gjarnan ræða hagfræði oftar í borgarstjórn en við gerum. En ég hjó eftir því að í ræðunni þá var slæmt ástand á húsnæðismarkaði í Reykjavík að miklu leyti rakið til hárra vaxta. Borgarfulltrúinn sagði að það veri aðal og grundvöllur orsökin og það veri skýringin á því að hversu hægt gengi að byggja. Samt hefur það nú verið svo, ef við lítum bara á þróun vaxtaði gegnum tíðina, þeir hafa náttúrulega verið mjög háir á Íslandi í sögulegu samhengi, en þrátt fyrir það þeir væru oft mjög háir, til dæmis á 9. áratugnum, þar sem voru mjög háir og stundum voru 9% raunvextir lengst af á þeim áratug og kom oft tímabil þar sem þeir fóru upp í 2 stafa tölu, 10–15%, þá var samt byggt mjög mikið í Reykjavík. Það var byggt mjög mikið í Reykjavík, Sjálfstæðisflokkurinn réð, skaffaði nægar lóðir og þó það var erfitt að fá lán þá ekkert tókst fólki að fjármagna byggingar sínar og það var byggt að mikilli elju. Þannig að það bara verið að finna einhverja skýringu til þess að afsaka frammistöðuleysi í húsnæðismálum að benda alltaf á vextina því að vextirnir ekki eins ráðandi þáttur eins og borgarfulltrúinn vill vera að láta. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svara þá ansvari borgarfulltrúinn Alexandra Briem. Ég ætla nú samt bara, forseti, að benda á það að húsnæðisuppbygging á síðari árum miklu meiri heldur en á þessum tíma og það samt og líka bara staðreynd að það voru mjög fáir sem að komast í þetta. Það var vissulega mjög fínt fyrir þá sem að komast í þessa aðstöðu og að geta gert þetta, en þessi aðferðafræði skilar ekki sams konar húsnæðisuppbyggingu eins og að gera þetta með þeim hætti sem við höfum verið að gera síðan. Bæði getum við tryggt betri innviði og betri rekstrargrundvöll fyrir borgina og við getum byggt meira á hraðar heldur en hin aðferðin sem að þó eins og ég samþykki mjög indæl fyrir þá sem að komast í þá stöðu. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, veiti þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er beinlínis rangt og eiginlega hlægilegt að lítið hafi verið byggt á þeim tíma sem við fjallaðum hérna til fortíðinni þegar raunvextir voru mjög háir, mun hærri núna. Þarna á 9. áratugnum þá voru raunvextir sennilega 3 sinnum hærri heldur en þeir eru núna, voru lengst af í kringum 9% og fóru í 2 stafa tölu. Og ég skora á borgarfulltrúann og fleiri að kynna sér ársskýrslu byggingafulltrúa þar sem þessi þróun þar sem sagt frá hvað eru margar nýjar íbúðir teknar í notkun á hverjum tíma. Þessi skýrsla nær marga áratugi aftur í tíman. Þar kemur til dæmis fram að árið 1986 á tímabili mjög hárra raunvaxta voru 992 íbúðir teknar í notkun, 2024 935 sem var reynda mjög gott ár. Þannig að það er ekki þessu bara maður kenna og segja síðan að það hefur verið gott fyrir það sem komist í það en þeir hafa verið tiltölulega fáir. Það er líka alröng fullyrðing því að Sjálfstæðisflokkurinn lagði mikla áherslu á það að eyða lóðaskorti og skaffa nægilega lóðir
þannig að allir gætu fengið úthlutað lóðum í nýjum hverfum, þannig að það var farið frá lóðaskorti í það að allir gætu fengið lóðir, þannig að því miður þessar fullyrðingar standast engan veginn hjá borgarfulltrúanum. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Forseti minnir borgarfulltrúa að virða tímamörkin, veitir þá ansvar borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég get tekið undir það með borgarfulltrúanum Alexandru Briem að byggingaverktakar hafa legið á lóðum og setið á lóðum sem hafa gengið kaupum og sölum og hækka húsnæðisverð. En það var rétt að borgarfulltrúin liti í eigin barm og áttaði sig á því hvers vegna svo er. Það er afleiðingin af þeirri stefnu sem hér hefur verið rekin, þessari offþéttingarstefnu, þar sem hefur verið byggt hér miðsvæðis á dýrum uppbyggingarreitum í eigu einkaaðila. Og á sama tíma hefur Reykjavíkurborg neitað að úthluta lóðum úr eigin landi sem hefði verið stór liður í því að lækka húsnæðisverð. Og ég spyr, er þetta viðhorfsbreyting hjá borgarfulltrúanum sem hann er að boða í sinni ræðu? Er hann að boða það að Reykjavíkurborg muni nú hefjast handa og fara að bjóða út lóðir í eigin landi? Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar, svarar þá ansvari Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Forseti, ég verð bara svolítið að viðurkenna að ég fatt ekki alveg spurninguna. Við erum náttúrulega búin að vera að bjóða út lóðir til uppbyggingar af mikilli áfergju síðustu ár og tölur húsnæðisuppbyggingu eins og við sáum til dæmis bara húsnæðisfundi núna fyrir helgi bera þess vott. Bara þúsundir íbúða í undirbúningi í útboði tilbúnar til uppbyggingar á framtíðarreitum. Ég skil ekki spurninguna. Augljóslega ætlum við að halda áfram að bjóða út lóðir til uppbyggingar með sama hætti og helst bara meiri krafti með það sem við höfum verið að gera. Það er engin stefnubreyting þar. Alexandra Briem, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari, veitir þá ansvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarfulltrúin Alexandra Briem ætti að kynna sér aðalskipulagið en það er gert ráð fyrir því að mestöll þétting eigi sér stað vestan Elliðaáa. Ég er að tala land í eigu Reykjavíkurborgar sem hæglega hefði verið hægt að úthluta og hefði átt að gera miklu fyrr. Við höfum bent á marga reiti og til dæmis Geldinganesið. 2017 kom ég með tillögu það að það yrði farið að skipuleggja byggð í Geldinganesi. Nú er árið 2025 og enn er ekki farið að byggja á því svæði en nú eru sýndar einhverjar glærur það að það er að skoða uppbyggingu hér og þar. Á Kjalarnesi og víðar eru tækifæri þar sem Reykjavíkurborg á land sem að myndi verða stór liður í því ef að það hæfist þar uppbygging og þessum lóðum yrði úthlutað til almennings að lækka húsnæðisverð. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni, svarar þá ansvar öðru sinni Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Já, forseti, við augljóslega eins og við ræddum á síðasta borgarstjórnarfundi erum að fara í kortlagningu á framtíðarsvæðum og hvernig er best að skipuleggja framtíðaruppbyggingu Reykjavíkur þar sem meðal annars eru þessi svæði sem borgarfulltrúi nefnir undir. Ég ætla samt að taka það fram að við höfum verið opin fyrir því í tíð síðasta meirihluta að byggja meira til dæmis í Ólafsfjarðardal í kringum Leirtjörn og á Kjalarnesi en eins og borgarfulltrúanum ætti að vera ljóst þá ákveðum við að fara til að gera rólega af stað með ákveðin uppbyggingarsvæði bara til þess að sjá hvernig þeim svæðum er tekið og hvernig svo uppbygging gengi og erum með fleiri svæði tilbúin til þess að, eða vorum með fleiri svæði tilbúin til þess að bæta við eftir því hvernig það gengi upp. Ég er síðan farin úr umhverfisskipulagsráði, ekki alveg inn í nýjustu vendingum þar en við vorum allavega ekki eitthvað sérstaklega á móti því að byggja á Kjalarnesi eða þannig og erum eins og þekktir orðið að bæta töluvert í hvað við ætlum að byggja í Úlfarsdal og víðar þannig að það snýst bara líka að draga inn fleiri hagsmunaaðila og fá stéttarfélögin og fleiri inn til þess að tryggja að dreifingin af eignarhaldi sé dreifðari og með fleiri hagsmuni heldur en bara hagnað. Alexandra Briem hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni. Forseti minnir á að virða tímamörkin, þá er ansvörum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla nú að koma hérna upp og
svona í grunninn lýsa yfir ánægju minni með þessar tillögur. Ég kannski dregur aðeins svona úr ánægjunni, þessi skítapilla sem ég fekk frá borgarfulltrúa Söru Björg Sigurðardóttir einhvern húsnæðisfund. Ég held að við ættum ekki að gera sérstaklega persónuleg í borgarstjórnarsalnum, en látum það liggja milli hluta. Þessi fyrsta tillaga sem að felur í sér að hefja skipulagsvinnu fyrir fyrsta áfanga nýrrar uppbyggingar í Úlfarsárdal með áherslu á Hallana, Hamrahlíðarlönd og Suðurhlíðar Úlfarsfells afar tímabær, og ég fagna því að þessi nýji meirihluti og þá kannski Flokkur fólksins hafi náð þessu í gegn í þessum meirihlutaviðræðum. Og í því sambandi langar með að víkja aðeins að viljayfirlýsingunni sem var undirrituð á dögunum, og hér er því haldið fram að þetta sé glæný hugmynd og hafi fæðst hjá þessum nýja meirihluta, og það er nú kannski ekki mikil reisni við því að halda því fram, enda vita þau öll að málið var á vinnslu á mínu borði fyrir áramót. Og eins og fjölmiðlar hafa greint frá, þá var Ragnar Þór Ingólfsson, þingmaður Flokks fólksins, þáttakandi í þessum meirihlutaviðræðum, og einmitt hann hafði farið ásamt öðrum úr verkalýðshreyfingunni á fund fyrrverandi borgarstjóra Samfylkingarinnar með óskum að byggja hverfi í Úlfarsárdal, oftar en einu sinni, en alltaf fengi neitun. Samfylkingin sagði alltaf nei. Og það var ekki fyrir enn á síðasta ári, þegar ég var borgarstjóri, hitti bæði Ragnar og forseta ASÍ, tók vel í þessar hugmyndir, að hreyfing komst á málið. Náðum því miður ekki að ljúka við þessi yfirlýsingu og koma málum á staður en að meirihlutinn sprakk, en í grunninn er mér alveg sama hvaðan gott kemur. En það skiptir hins vegar grundvallarmáli hvernig svona vinna er lögð upp, og þá langar mig að spyrja, og það væri nú ágætt ef að einhverjum meirihlutanum væri hérna í salnum, borgarstjóri eða formaður umhverfis- og skipulagsráðs eða formaður borgarráðs, til þess að svara þeim spurningum sem að beint er til þeirra, af því að borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir spurði hér áðan, af hverju eru lífeyrissjóðirnir ekki með í þessu verkefni? Af því þannig var það á mínu borði fyrir áramót og rætt í meirihlutanum þá. Þannig að ég treysti því að forseti komi þeim skilaboðum til þeirra sem eiga að sitja hér í stalnum, að þau sitji hérna og svari þeim spurningum sem beint er til þeirra. Þetta upplag hefði hins vegar aukið mjög þungan í þessari vinnu. Tillaga 2 felur í sér að forathugun á uppbyggingarsvæðum eins og Geldinganesi, Víðinesi, Kjalarnesi og öðrum sambærilegum svæðum fari í gang og byggja á sviðsmyndagreiningu í tengslum við fjárfestingu í samfélagslegum innviðum, veitu- og samgöngukerfum, almenningssamgöngum, borgarlínu og Sundabraut. Og ég vil bara lýsa yfir ánægju minni með þetta. Hún er í góðum takti, þessi tillaga, við það ræðu sem ég flutti hér í borgarstjórn á síðasta fundi, og við þurfum einmitt að horfa til lengri tíma. Og það skiptir máli, af því að þá erum við að leggja mat á þann kostnað og þá fjárfestingu sem þarf að ráðast í þegar við horfum svona langt fram í tíman. Og þá kemur kannski líka í ljós að borgin þarf að forgangsraða innviðafjárfestingum í nýjum hverfum fram yfir aðra fjárfestingar sem eru kannski hugulegar fyrir okkur, að endurgera götur eins og Austurstræti fyrir kannski milljarð. Við öll viljum við það, en kannski þarf að fresta því fyrir fjárfestingu í nýjum hverfum, fyrir húsnæðisuppbyggingu. Hugulegheitin þurfa kannski aðeins að bíða. Þriðja tillagan felur í sér að gera valkostagreiningu staðsetningu Faxaflóahafna, og ég ætla ekki að hafa neina sérstaklega skoðun á því. Ég hefði kannski bara talið eðlilegra að þetta væri sértillaga, af því hún er gríðarlega umfangsmikil og stór og mikilvæg. Það er kannski óljóst hvert markmið er með henni eða hver vilji meirihlutans er með tillögunni. Ég heyrði nú formann umhverfis- og skipulagsráðs lýsa því hérna áðan að þetta væri gott byggingaland, og ég tek alveg undir það. En við verðum líka að hafa höfnina með í þessari sviðsmyndagreiningu og alla hagaðila sem
sem tengjast hafnastarfseminni, af því það gríðarleg mikil gæði í því að hafa höfnina svona nálægt þeim sem flytja inn, selja og kaupa vörur. Þannig að þetta mjög stórt mál, eðlilegt að skoða það, en hérna ég bara hvet meirihlutann til þess að stýra þessu verkefni þannig að það verði unnið í mjög þéttu samráði og horfi til lengri tíma. Forseti, sem sagt, það gott að við séum að horfa hérna til framtíðar og flokkar sem hafa hingað til lagst hart gegn því að Sundabraut verði að veruleika séu að átta sig á því að Sundabrautin mun opna mikla möguleika á þróun borgarinnar sem við í Framsókn reyndar Sjálfstæðisflokkur hér í borgarstjórn höfum bent á að felast í aukinni byggð við sundin og ef að hugur fylgir máli sem ég vona að sé, þá verið að leggja til að hér sé byggðinni dreift. En ég verð að vera alveg hreinskilinn að ég á erfitt með að sjá það gerast að það verði teknar ákvarðanir eitthvað slíkt á þessu kjörtímabili undir þessum meirihluta. Það sem tillagan kannski felur í sig líka, eða þessar þrjár, þær eru mjög umfangsmiklar. Þetta eru miklar greiningar og líklega það svo að þessi meirihluti þarf ekki að taka afstöðu til stórra ákvarðana fyrir utan kannski hallana, því að mér heyrist nú að það eigi að ganga hraðar til verks þar og það gott. En aðrar stórar ákvarðanir bíða kannski næsta kjörtímabils og kannski til þess leikurinn gerður að fresta því að taka slíkar ákvarðanir, en það alveg ljóst að það eru skiptar skoðanir í meirihlutanum svona það hvernig borgin á að þróast og kannski eðlilegt enda stór og breiður meirihluti. En svona heilt yfir þá bara fagna ég þessari tillögu og gott að það sé verið að setja hana, fleita þessum málum áfram. Takk. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi við lokið máli sínu. Forseti minnir á að hljóð frá fundinum heyrist í aðliggjandi herbergjum. En tekur þá næsti máls borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Fundarsköp. Það búið að kynna Hildi Björnsdóttir inn í pontu en ég skrái niður að óska sér eftir að veita athugasemd við fundarsköp að loknu máli borgarfulltrúans Hildar Björnsdóttur. Það bara tengdist fyrir ekki forseti athugasemd forseta sem að koma í kjölfar minna ræðu. Það búið að kynna borgarfulltrúa Hildi Björnsdóttur í pontu, þannig hún verður að fá að fylgja máli sínu eftir. En mér finnst sjálfsagt að þú fáir að gera athugasemd við fundarsköp leið og borgarfulltrúa Hildur Björnsdóttir hefur fengið að ljúka máli sínu. Ljómandi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að fagna að hér sé loks vilji til að ræða húsnæðisuppbyggingu á svæðum sem við sjálfstæðismenn höfum ítrekað í gegnum árin af ákveðinni fyrirhyggju lagt til að verði skoðaðir sem framtíðaruppbyggingarsvæði í Reykjavík. Og hér mætti nefna Halla, Hamrahlíðarlönd, Suðurhlíðar Úlfarsórdals, Geldinganes og Kjalanes sem dæmi. Hér þetta hins vegar ákveðna framtíðarmúsíkaræða, sviðsmyndagreiningar og skipulagsvinnu sem ekki mun raungerast fyrir á næsta kjörtímabili sennilega. En gott og vel, við alltaf til samtals framtíðina. Við sjálfstæðismenn fögnum því auðvitað að skyndilega séu ákveðnir flokkar hér í borgarstjórn reiðubúnir að skoða uppbyggingarsvæði austan Elliðaánna. Enda höfum við lagt áherslu á að eina leiðin til að leysa húsnæðisvandann verði alltaf að brjóta nýtt land. En samhliða þá má vissulega líka þétta byggð, en það þarf alltaf að gera í góðri sátt við íbúa á fyrirliggjandi svæðum. Og þá nærtækt að nefna fyrirhugaða þéttingu byggðar bæði í Breiðholti eins og borgarfulltrúi Helgi Áss Grétarsson kom inn á hér í ræðu sinni áðan og í Grafarvogi. En þessi uppbygging hefur vægast sagt komið illa við íbúa þessara rótgrónu hverfa í mörgum tilfellum. Þétting sem hefur ekki verið unnin í góðri sátt við íbúa á fyrirliggjandi svæðum og það auðvitað ákveðin óheilla þróun sem við teljum nauðsynlegt að vinda ofan af. Ég ætla þá að víkja máli mínu að viljayfirlýsingu sem að borgarstjóri kynnti fyrir helgi við BSRB og ASÍ aukna húsnæðisuppbyggingu hér í borginni. En borgin hefur vissulega á fyrri stigum
samið við verkalýðsfélögin eða eftir atvikum Blæ og Bjarg niðurgreidda húsnæðisuppbyggingu í Reykjavík og ekki annað að sjá en að sambærilegt verði uppi á teningunum samkvæmt nýrri viljayfirlýsingu. Nú, vinstri meirihlutinni hér í borginni hefur í áherslum sínum á húsnæðismál að minnstakosti í heyranda hljóði lagt mesta áherslu á að byggja hér fyrst og fremst félagslegt, óhagnaðardrifið eða niðurgreitt húsnæði af einhverju tagi. Og eftir situr spurningin, hvað með meginþorra fólks sem ekki þarf á slíkum stuðningi að halda, en þarf samt að komast inn á húsnæðismarkað? Og hver á svo að borga allt þetta niðurgreidda húsnæði í höfuðborg sem undir stjórn vinstri meirihluta virðist með engu móti styðja sérstaklega við atvinnulíf eða atvinnuuppbyggingu eða verðmætasköpun? Hvaðan eiga öll þessi verðmæti að spretta? Nú, þau koma auðvitað meðal annars úr verðmiðanum á húsnæði sem stærstur hluti almennings greiðir. Sá hluti almennings sem kaupir íbúðir byggðar á dýrum lóðum, hvar greidd eru gríðarhá gatnagerðargjöld, ekki síst eftir hækkun gjaldanna nú áramót, og önnur sligandi innviðagjöld. Þetta er fólkið sem borgar brúsann, enda smitast þessi gjaldtaka á suma, auðvitað öll yfir í hærra húsnæðisverð á almenning. Húsnæðisvandinn er eitt stærsta viðfangsefnið sem við fáumst við á næstu árum og ég held að það séu engin sérstök áhöld. Þetta er óumdeilt. En felst lausnin virkilega í því að ráðast í gríðarlega umfangsmikla uppbyggingu á niðurgreiddu húsnæði? Nei, í mínum huga svari nei. Augljóslega felst hún í því að skapa hér heilbrigðan og fjölbreyttan húsnæðismarkað. Við búum hér í ótrúlegu velferðarsamfélagi. Við höfum raunar tekið okkur stöðu meðal fremstu þjóða heims, hvað varðar lífsgæði, velferð og jafnrétti. Ísland mælist meðal efstu OECD-þjóða þegar kemur að hamingju, jöfnuði og atvinnutækifærum. Þá mælist fátækt hérlendis sú lægsta meðal OECD-þjóða. Hér mælist gott aðgengi að menntun, félagslegur hreyfanleiki mikill og lífsgæði meðal þeirra bestu í heimi. Hvernig væri að hugsa viðfangsefnið út frá þessum staðreyndum, út frá þessu sjónarhorni? Að líta ekki samfélagið þeim augum að hér lifi allir í volæði og að hér þurfi að byggja þriðjung alls húsnæðis á félagslegum forsendum til þess að fólk geti komið sér þaki yfir höfuðið. Hvernig væri að horfa á samfélagið okkar og samfélagsgerðina af meira stolti? Að stefna því að byggja upp samfélag þar sem tækifærin drjúpa af hverju strái. Þar sem atvinnutækifærin eru alltumlykjandi og þar sem allir geta bætt lífskjör sín með því að leggja bara svolítið meira á sig. Þar sem fólk á þess kost að freista gæfunar og uppskera eins og það sáir. Auðvitað verða alltaf einstaklingar sem munu þurfa að reiða sig á stuðning hins opinbera. Og það er nauðsynlegt að við byggjum upp félagslegt kerfi sem grípur það fólk, sem lendir í tímabundnum eða varanlegum hremmingum. Reykjavíkurborg hefur hins vegar látið hjá líða að móta stefnu félagslega húsnæðismarkaðinn í borginni. Biðlistar eftir almennum leiguíbúðum þeir hafa verið viðvarandi þrátt fyrir fjölgun félagslegra íbúða á síðustu árum. Og það er lítil velta með félagslegt húsnæði og hreyfanleiki innan kerfisins, hann virðist vera lítill. Og ég hef sagt það áður og mér þykir leitt að þurfa að segja en maður óttast hreinlega að félagslega húsnæðiskerfi borgarinnar geti reynst ákveðin fátæktagildra fyrir skjólstæðinga kerfisins. Og þessa hugleiðingu má undirbyggja með þeirri tölfræði að á síðustu 15 árum þá hefur velta með félagslegt húsnæði verið mjög lítil í Reykjavík. Árlega hefur að meðaltali verið að losna 20 íbúðir eða 0,9% af almennu leiguíbúðunum á vegum félagsbústaða. Og því miður það í mörgum tilfellum hreinlega vegna þess að fólk fellur frá. Það er mjög mikilvægt að samfélagið okkar búi yfir félagslegu kerfi sem grípur fólk í brýnni neyð og það kerfi mun alltaf reynast varanlegur samastaður fyrir einhverja. En það getur alveg reynst tímabundin áfangastaður fyrir suma. Og það er alltaf eitthvað fólk sem við getum hjálpað betur til sjálfshjálpar og gagnvart því fólki verðum við að mínu mati að gera mikið betur. Forseti, við eigum ekki að kerfisvæða húsnæðismarkaðinn. Hér er ekki húsnæðisvandi vegna þess að hið opinbera hafi ekki haft næg afskipti eða ekki dælt nægilega miklum fjármunum inn í húsnæðiskerfið. Nei, hér er einmitt húsnæðisvandi vegna þess að hið opinbera hefur lagt stein í götu þeirra sem vilja byggja hér eðlilegt magn húsnæðis fyrir fólk. Hér hefur verið lóðaskortur, kerfisvæðing og þung stjórnsýsla.
Byggjum frekar upp heilbrigðan, frjálsan húsnæðismarkað með fjölbreyttum lausnum sem hæfa ólíkum búsetuformum og fjölskyldumynstrum. Vanmetum ekki getu fólks til að standa á eigin fótum. Festum ekki fólk í kerfum. Treystum fólki til að freista gæfunar og leita hamingjunar á sínum eigin forsendum. Sköpum umgjörðina og samfélagið þar sem hver sem sama hvaðan hann kemur eða úr hvaða bakgrunni, getur bætt lífskjör sín og orðið sinnar eigin gæfusmiður. Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Óskað hefur eftir að veita stutta athugasemd borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Stutta athugasemd við fundarsköp. Takk, forseti. Mér langaði bara því að ég var hér að lenda í þeirri leiðilegu aðstöðu hérna áðan að ég var að ávarpa halda utan skipulagsmálin hérna áðan og stjórn borgarinnar og það var ekkert þeirra í salnum. Forseti bent á það að það væri hægt að hlusta á ræðurnar í öðrum sölum en við höfum 2 borgarfulltrúar komið hér upp og spurt ákveðna spurninga en ekki fengið svör við, þannig að mér fannst rétt að benda á það að borgarfulltrúar geta ekki svarað úr öðrum sölum. Þau geta aðeins svarað hér úr ræðustóli. Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita stutta athugasemd við fundarstjórn og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, þetta fín umræða og bara ágætlega málefnaleg og ég fagna því og spennandi og óbærslega mikilvægt að því að eins og ég stundum sagt hér í þessu púlti, eða þetta púlt af svona dagstaglega hlutskipti okkar, lífskeið okkar ráða svo mikið af því byggðu umhverfi sem við göngum út í á hverju mánuði og auðvitað líka þetta grundvallaratriði að fólk geti sem sagt haft þak yfir höfuð, hvort sem það er leigt eða átt. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir fór hér með ágæta tölu sem var svona mjög í anda Sjálfstæðisflokksins og það er bara allt gott það að segja. En mér fannst hún vera að lýsa samfélagi sem einmitt við höfum í sveitarfélögunum í kringum okkur, í Garðabæ og Seltjarnarnes og víðar, einmitt það sem er nánast engin áhersla lögð á uppbyggingu félagslegs húsnæðis, nánast engin áhersla lögð á samvinnu við óhagnaðardrifin húsnæðisfélög og og allir eru bara sinnar gæfusmíðir. Ég held að allt fólk sé reyndar í einhverju skilningi sinnar gæfusmíðir. Það er ekki bara þeir sem gengur rosa vel í lífinu. Þú veist, allir reyna sitt besta, allir reyna að duga sem best og það bara gengur misvel. Þannig að þarna kom líka í ljós, og það var líka þakkarvert að þarna fannst mér koma í ljós mjög skýr hugmyndafræðilegur munur á því sem er hér í þessum sal til hægri og til vinstri. Og sem sagt, já, ég fagna því að línurnar séu skýrar og það séu ekki allir að tala til að þóknast öllum. Það er alveg þakkavert þó að ég sé ekki sammála öllu því sem sagt er. En það er bara, ég ætla að grípa einhver svona atriði sem hafi verið nefnd og það var sagt sem er orðin svona frasi að þéttingastefnan sé komin í þrot. Það er að mínum mati algjör vitleysa. Ég tel að við séum í rauninni rétt að byrja á því að gera Reykjavík að þéttri, lífvænlegri, vistvænni borg. Það eru eftirsóttustu borgir í heimi, þær eru þannig. Og þannig viljum við vera, það eru borgir sem við viljum heimsækja. Það eru fáir sem að heimsækja sér til ánægju endursauka borgir eins og Houston eða Phoenix, það sem bara ekkert pláss fyrir gangandi vegfarendur eða neitt slíkt, enga gangstéttar. Og þetta byggð er miklu líflegri, öflugri og það sýna allar tölur, eftirsóknarverðari, þar eru hæstu fermetrarnir því að þar vill flest fólk búa, þar sem byggðin er þétt og fæstir vilja búa þar sem byggðin er dreifð. Þessu vildi ég halda til haga.
Já, ég kom inn á þetta með þennan félagslega þátt, ég ætla ekki að eyða fleiri orð með því. Ég tel að það sé mjög gott að Reykjavík heldur uppi merkjum uppbyggingar í samvinnu við félög sem ekki hagnaðardrifin, í samvinnu við félög sem að líta ekki á íbúðir fólk sem markaðsvöru, heldur einmitt sem heimili. Og það getur vel verið að önnur sveitarfélög hafi aðra stefnu og það er reyndar augljóst. Við sjáum það á öllum tölum félagslegt húsnæði. Og og svo var líka hér talað góðsemtíð Sjálfstæðisflokksins og ég ætla ekki að gera lítið úr að Sjálfstæðisflokkurinn oft á köflum staðið sig vel. En ef við lítum aðeins söguna þá voru mjög hatramar umræður hér húsnæðisskort. Nokkra áratugi eftir stríð. Maður þarf að séð það bara í öldin okkar að lesa Braggahverfin og hvað Sjálfstæðisflokkurinn var rosalega seinn að uppræta Braggahverfin og byggja ný hverfi. Og kannski eitt af því að, þú veist, við vorum að tala svona almennt svolítið hlutina að eitt svona smá ljóður og okkar svona hagtækjum, og það hefur verið bent á það, að hefur verið að við höfum haft tilhneigingu til að reyna að styrkja eftirsókn eftir húsnæði með því að hækka lánin sífellt, halda sífellt fleira fólki í stað þess að styrkja framboðsliðina. Og þetta hefur leitt til þess að allt of margt fólk hefur lent í allt of miklum skuldum, allt of miklu vesinni, verið fast á skuldaklafa allt sitt líf. Hvað meira það var að tala hér leiguliða mér fannst vera að tala miklu hroka, ég meina eiginlega í öllum löndum nálægt okkur. Þykir bara fínt að vera á leigumarkaði, af því leigumarkaðurinn góður og örugur og það er enginn að tala leiguliða. Bara millitekju fólk sækist eftir því að búa í leiguíbúðum, hvort sem að það er í Hamborg, Zürich, Stokkólmi, Oslo eða hvert sem er. Þannig að mér finnst að við ættum ekki að tala fólk sem kýs að búa eða neyðist til að búa í leiguíbúðum, að kalla þá leiguliða. Það er ekki engum til uppdráttar og svo ætla ég að nefna sem ég nefndi síðast í ræðustól að við þurfum passa okkur á því að leggja áherslu á gæði og ekki leggja alla áherslu á magn. Það kom fram í ræðu borgarstjóra að mannfjölda vöxtur í Reykjavík og hefur verið undanfarin kannski 6 ár hraðari heldur en í borgum eins og Stokkólmi og Oslo og teljast það þó hraðvaxandi borgir. Þannig að við þurfum líka að passa okkur á að vera ekki að keppast við eitthvað þar að segja sem allra mest magn, sem við ættum ekki endilega að vera að keppast við, heldur sem allra mest gæði. Og talandi samaburða þá sýna allar tölur það að hlutfallslega hefur aukning íbúðarhúsnæðis í Reykjavík aukist meira heldur en hlutfallslegt aukning íbúðarhúsnæðis í nágrannasveitarfélögum. Og ég rakti það síðast að þessi tilhneiging byrjaði upp úr 1960, þar að segja sú tilhneiging að fólki fjölgaði hraðar í nágrannasveitarfélögum heldur en í Reykjavík. 1960 byrjaði þessi tilhneiging, en hún hefur eins og aðeins gengið tilbaka síðastliðin 6 ár. Hlutfallslega mannfjölgunin meiri í Reykjavík heldur en hún var fyrir 10-15 árum. Og svo líka einn vandi sem við þurfum að glíma við og kannski smá viðkvæmt mál og ég hef líka minnst það áður. Ég hef stundum minnst á grein sem birtist í janúar í tímaritinu The Economist og hvað hét sú grein? Hún hét The Horrible Housing Blunder, Why the Obsession with Home Ownership is so Harmful. Það er að segja þeir hryllilega húsnæðisklúður á hverju þráhyggjan í sambandi við séreignarstefnu svona skaðleg. Og ég ætla ekki að rekja greinina nema að kjarninn í henni sá
að íbúar sem eiga sín hús fyrir í einhverjum tilteknum hverfum borgarinnar eða borganna hafa tilhneigingu til að beita öllum ráðum til að engir fleiri megi flytjast inn í viðkomandi hverfi, það megi engir byggja ný hús og ekkert nýtt fólk, takk fyrir, sérstaklega ekki ef það kannski lágtekjufólk, nei takk. Og ég nefni þetta vegna þess að við erum við hér hverfi, einmitt það sem að stendur til að fjölga íbúðum, þar að segja grófum hverfi, fjölga íbúðum, fjölga fólki og það sem einmitt meiningin að vera með öflugt samstarf við óhagnaðardrifin félög, við verkalýðsfélögin, við félagsstofnun stúdenta, félög aldraðra og öryrkja. Þetta nýji Skerjó og þetta líka Grafvogurinn. Það bara þannig. Og samt hafa risið hér upp raddir í þessum sal sem að segja nei takk, alls ekki. Og þetta svo furðulegt og það þetta sem að greinin í The Economist, sem nú ekki frægt fyrir mikla vinstrivillu, tekur á. Og það alveg hollt að lesa það og það þarf talsverða staðfestu til að láta ekki hrópa sig niður með mikilvæga uppbyggingu á íbúðafundum í slíkum hverfum. En ég bara bjartsýnn, við höldum bara áfram veginn í stórum dráttum með sömu áherslu og hafa verið, en þó með þeim breytingum sem eru augljósar hjá þessum ágæta nýja hvað kallaðist það? Samstarfsmeirihluti. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar. Borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir veitir ansvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúunum Hjálmari Sveinssyni ræðuna og ég tek undir að það auðvitað gott þegar að hugmyndafræðilegi munurinn milli hægri og vinstri skýr. Ég vil hins vegar undirstrika það sem kom fram í ræðu minni að okkur sjálfstæðismönnum þykir sannarlega félagslega húsnæðiskerfið okkar vera mikilvægt. En við trúum því hins vegar að við getum hjálpað fleira fólki til sjálfshjálpar. Það sýnir sig í gríðarlega lítilli veltu með félagslegar íbúðir og hversu fáir stíga út úr kerfinu. Við trúum því að þetta geti verið tímabundin lausn fyrir suma og við teljum algjörlega mjög slæmt að festa fólk í kerfum að óþörfu. Og vegna þess að ég nefndi að hver geti verið sinnar gæfusmiður og að því við erum að tala um húsnæðismál og þá skipta líka skipulagsmál gríðarlega miklu máli að mínu mati í þeim efnum að við tryggjum blandaða byggð þar sem börn til að mynda sem alast upp í fátækt alist ekki upp í einsleitu umhverfi heldur blönduðu og það hafa rannsóknir sýnt að það einmitt umhverfi sem getur tryggt að þessi börn geta orðið sinnar eigin gæfusmiðir. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar. Svara það ansvari borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég mörgult alveg sammála því sem að borgarfulltrúin sagði. Við viljum ekki að fólk festist í einhverjum fátæktargildrum sem að gerist til að mynda í nágrannalöndum okkar eins og Bretlandi og Bandaríkjunum. Rannsóknar og því sem er kallað social mobility sýnir það að það fólk fast í fátækt, öfugt við Norðurlöndin. Og þannig ég tek undir það, en vandinn svo hér í sambandi við þennan litla hreyfileika hjá félagsbústaðum sem alveg góðra gjalda vert að minnast á, svo að við höfum svo veikan leigumarkað hérna, þannig að fólk leggur ekki í að fara út úr þessu húsnæði á hinn almenna markaðsdrifna leigumarkað. Þess vegna held ég, það mín skoðun, það sé okkar verkefnið meðal annars að byggja upp öflugri og öruggari leigumarkað. Og það held ég skynsamlegt líka í hagfræðilegu tilliti að hafa ekki öll eggin í einni körfu, það að segja séreignarkörfunni. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara ansvari, veitir það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú bara taka undir það að hér mikilvægt að það sé öflugur leigumarkaður og maður tekur eftir að líka nýjar kynslóðir hafa kannski stundum aðra sýn á það hvernig búsetu það vill velja sér, þessar kynslóðir vilja velja sér. Það hins vegar þannig að okkar mati, okkar sjálfstæðismanna, að sú skortstefna sem hefur verið rekin hér í borginni hefur leitt til þess að hér hefur ekki verið byggt nægilega mikið húsnæði og þegar það framboðsskortur, mikið minna framboð heldur en eftirspurn, þá knýr það auðvitað upp húsnæðisverð og það hefur verið ein
helsta breytan og skýringin í því að húsnæðisverð hér hátt. Ef við hins vegar byggjum meira og förum í meiri sókn í húsnæðismálum þá getur það haft gríðarlega jákvæð áhrif á húsnæðisverð. Og ofan á allt þetta má telja gríðarlega gjaldtöku borgarinnar á húsbyggjendur sem leggst ofan á húsnæðisverðið. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, bara að því að minnst hér áðan á gjöld og gatnagerðargjöld, en Reykjavík var að hækka gatnagerðargjöldin sín til jafns við gatnagerðargjöld í nágrannasveitarfélögum. Það var nú ekki róttækara skref og það verður það liður í því að minnka niðurgreiðslur. Af því að í rauninni þessi lágu gatnagerðargjöld sem hér voru liður niðurgreiðslu húsnæðis. Nú erum við komin í raunverulegu markaðsverði eins og ríkisstjórnin ætlar að gera í samdi við nýtingu af auðlindana. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Veitir þá ansvar borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég var bara sammála ýmsu í ræðu Hjálmar Sveinssonar borgarfulltrúa og ég held að við séum alveg sammála það að það eigi að vera hér öflugur og heilbrigður leigumarkaður. Hann gæti svo sannarlega verið öflugri en það var nú ein ástæða fyrir því að þegar búseti komin á markaðinn 1989 ef ég mann rétt þá fekk hann lóð eins og aðrir á gatnagerðargjaldi í Grafarvogi, mjög eftirsótta lóð í Frostafold. Byggði það stóra blokk og gat haft íbúðina tiltölulega ódýrar, einmitt vegna þess að hann fekk lóðina á lágu verði. En ég hjó eftir þessu orðalagi að ég notaði örugglega orðið leiguliði og þetta alls ekkert skammaryrði í mínum huga. Ég er nú kominn af leiguliðum, afi minn var nú, foreldrar hans voru leiguliðar og það að nota orðið í þessu samhengi það alls ekki niðrandi, síður en svo ég vona engin misskilja það þannig. Liði þetta forskyti sem notað mjög víða í íslensku máli. Fyrir nokkrum vikum voru ég hér með ungmennaráðsliðum. Það ungliðar, skólaliðar, sjúkraliðar, landgönguliðar, hamarsliðar, vafkiliðar og röskuliðar, alls konar svona. Ég vona að enginn skilja þannig þegar við notum þetta forskyti liðar eða liði að við séum með þeim hætti að tala með niðrandi hættum viðkomandi hóp, ekki heldur leiguliða. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svara þá ansvari borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, mér finnst gott að heyra það hefur ekki meint í neikvæðri merkingu þó það orð hafi kannski aðeins þann blæ í þessari umræðu. En þess vegna vil ég stinga upp á því þá að bara nota þá frekar orði leigjendur. Það engin misskilningur sem felst í því orði. Leigjendur fínt orð. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mér finnst ég þakka Hjálmar Sveinssyni borgarfulltrúi fyrir ábendinguna. Mér finnst bæði orðin vera ágæt og mjög íslensk og vera bæði bara hvort sem leigjandi eða leiguliði, mér finnst bara bæði vera hlutljós og ég held að svo verði áfram. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og þá næst á mælendaskrá borgarstjóri Heiða Björg Hilmarsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætlaði bara að fá að þakka fyrir góða umræðu hér í dag þessa tillögu okkar sem vissulega í 3 liðum og umfangsmikil. En það hér komin í vinnusamur meirihluti sem kallar sig samstarfsflokka, samstarfsmeirihluta og ýmislegt vegna þess að við höfum gaman og okkur finnst skemmtilegt að vinna saman og við erum að skila á okkur mörgum verkefnum og hér tillaga það að við horfum til framtíðar í byggðaþróun. Við erum auðvitað að horfa áfram á sjálfbæra vistvæna lifandi borg þar sem fólk vill búa og við erum þakklát og glöð hve margir vilja koma hingað. Ég ætla að fara yfir nokkrar spurningar sem hafa til okkar beinst í umræðinni og það þarf enginn að hafa áhyggjur af því að við höfum ekki verið að hlusta. Það hefur sjálfsögðu gert. Þórdís Lóa Þórisdóttir, borgarfulltrúi, kom að því að viljayfirlýsing hafi verið í vinnslu frá hausti. Það getur vel verið og ég held í rauninni miklu lengur. En við komum að fyrir 36 dögum, við kláruðum þetta samtal á 30 dögum og við erum búin að setja vinnuna í gang. Og það ekki nóg að tala, það þarf líka að gera. Og það verða núna skoðar nýjar leiðir til þess að auka framboð og hraða uppbyggingu íbúðarhúsnæðis og
Þar á meðal verður skoðuð hvort að aðkoma lífeyrissjóðanna, hvernig aðkomu lífeyrissjóðanna og hvaða innviða fjárfesta við gætum fengið af borðinu. Þetta gerum við með verkalýðshreyfingunni og við sjáum líka fegurinn í því að skipuleggja með fólkinu og verkalýðshreyfingin jú fulltrúar fólksins. Við erum líka að skoða fyrstu kaupendur. Okkur fannst mikilvægt að bæta því við, þannig að við getum líka verið að horfa á það og það enginn að segja að það sé bara verið að byggja upp byggð bara með húsnæði fyrir félagslegt húsnæði, bara almennt húsnæði. Þetta auðvitað þessi fjölbreytta, fallega byggð sem við erum svo stolt af. Það kom líka fram spurning varðandi Faxaflóahafnir. Við erum auðvitað stolt hafnaborg. Við viljum tryggja að höfnin okkar verði hér áfram og finni stuðning. Ég átti fund með framkvæmdastjóra sem að formaður Faxaflóahafna hafði ekki tök á að mæta á, en við héldum engu að síður og þar ræddum við þetta og að það væri mikilvægt að það færi fram valkostagreining varðandi starfsemi hafnarinnar bara til framtíðar. Þannig við værum á sama tíma og við erum að skoða uppbyggingarsvæði borgarinnar, bæði fyrir atvinnulíf og íbúabyggð, að þá séum við að skoða líka bara hvernig og hversu mikið rými þarf höfnin og hvar væri henni mögulega best komið til framtíðar. Þannig að við vorum ásatt það að það væri fínt að setja þá vinnu í gang. Séreignarstefnan, Kjartan Magnússon borgarfulltrúi hafði miklar áhyggjur af uppbyggingu í Reykjavík og hún auðvitað meiri en áður. Hún meiri en annars staðar. En séreignarstefnan, hún hefur ekki hopað mikið. Við höfum auðvitað lagt meiri áherslu á félagslegt húsnæði og leiguhúsnæði og það þannig að það auðvitað skapar þetta jafnræði á húsnæðismarkaði. Það eru fleiri sem að geta þá fundið sér sinn stað og eignast öruggt heimili. En ef að sveitarfélögin hérna í kring, við sjáum hérna samanburðinn á félagslegu húsnæði á milli sveitarfélaga, ef að sveitarfélögin hérna í kring varu að fjárfesta í sama takti og við í félagslegu húsnæði, í húsnæði fyrir eldra fólk, í húsnæði fyrir fatlaða, það væri ekki þessi biðlisti sem einhvern veginn verður alltaf verkefni okkar að vinna með af því að við berum hag allra fyrir brjósti. Það eru ekki allir sem að vilja kaupa, það eru ekki allir sem vilja eiga og sumir geta það ekki. Alveg sama hvað þeir leggja mikið á sig, alveg sama hvað þeir reyna að sá af því þeir geta ekki uppskorið. Og þannig, það bara staðan. Og Reykjavíkurborg hefur undanfarin ár verið í algjörri forystu hvað þetta varðar og ég mjög stolt af því. Og það arfleifð fyrir meirihluta, það arfleifð Dags B. Eggertssonar í borgarstjórasætinu og það líka ástæða þess að fólk á Íslandi, það almennt hamingjusamara. Það gengur betur, það öruggara eins og borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir kom inn á. Það vegna þess að leigumarkaðurinn hefur þróast í Reykjavík, húsnæðismarkaðurinn hefur þróast í Reykjavík og við höfum verið að byggja aukinn stuðning og meiri tækifæri fyrir bara fólk óháð upprunagetu, hæfileika, menntunar og allra þeirra þáttar sem við teljum almennt upp. Nú ætlum við að ganga þetta lengra. Verkalýðshreyfingin finnur að það mikill áhugi á því að leigja hjá þeim. Fólki finnst það þægilegt. Það eru þúsundir manna á biðlista og sveitarfélögin í kringum okkur mættu gjarnan líka koma inn í það verkefni að finna fyrir þau lóðir og hafa þar framtíðarsýn þannig að þau geti undirbúið fjárfestingu og sagt fólki hvað framundan. Þetta ætlum við að byrja að gera strax núna í Úlfarsárdalnum og það auðvitað fáránleg söguskýring að segja að Samfylkingin hafi nokkuð tímann verið á móti því. Það auðvitað tilbúið þarna skipulag sem við munum núna fara yfir. Þetta hægt núna vegna þess að við erum að sjá það að það opnast þessi samgöngusáttmáli, samgönguás með samgöngusáttmálanum í gegnum borgin okkar. Við erum auðvitað líka að sjá það á öðrum svæðum, Sundabrautin opnar aðra möguleika og það hefur alltaf legið fyrir og verið kynnt í samráðshópi Sundabraut fyrir síðasta ári að það þyrfti þá að skoða legu Sundabrautar út frá mögulegum uppbyggingarsvæðum. Það ekki eitthvað sem ég fann upp á þessi meirihluti eða síðasti meirihluti. Helgi tók upp stöðu húsnæðisáætlunar á ársfjórðungi síðasta árs. Ég fór vel yfir þetta á opnum fundi á föstudaginn síðasta. Þetta niðurstaðan áramót, ekki svo sem niðurstaðan núna. Það hins vegar í opinni kortastjá, ef þið sjáið Reykjavík /húsnæði. En þar kemur fram hver staðan Konur geta talað saman, þær geta myndað meirihluta.
þær þurfa enga kalla til og það er vandræðalegt að halda öðru fram og svona dylgjur og söguskýringar finnst mér ekki eiga heima í þessum sal. Það er ekki sæmandi fyrir okkur að vera með slíkar söguskýringar sem eiga sér enga stjóð í raunveruleikanum. Hér eru 5 öflugar konur sem að fara fyrir meirihluta sem hefur sett fram skýra framtíðarsýn, hefur sett fram margar tillögur og hefur sett þær í vinnu. Við vitum að markaðurinn er ekki að fara að leysa þetta allt saman. Við vitum að afsláttur, við vitum að það er ekki nóg að vilja, að það er ekki nóg að langa, það er ekki nóg að leggja sig allan fram. Samfélagið, það er það sem að þarf að búa til velferðarkerfið, það er undirstaða verðmætasköpunarinnar, það er undirstaða þess að fólki líði vel og vilji búa í Reykjavík. Borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Borgarfulltrúinn Helgi Ásgrétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætlaði bara í nautum að borgarstjóri vísaði í nafnið Helga og það var ekki neitt meira, það kom ekki fullt nafn eða hvaða stöðu þessi Helgi gegndi, en ég reikna með það sem ég er eini Helgin að þá sé það ég, að því að svo stuttu seinna var verið að fjalla eitthvað sem að varðaði að það séu konur sem að mynda meirihlutann. Ég talaði held ég ekkert það en ég vona að, ég veit ekki hvort að einhver annar hafi gert það, ég ætla ekki að fjalla neitt það, en ég vildi bara koma þessari ábendingu áleiðis að ég í mínu erindi var að fjalla fyrst og fremst ákveðna reiti í Breiðholtinu og sem að koma fram í húsnæðisáætlun og sem að liggur fyrir í gögnum málsins. Borgarfulltrúinn Helgi Ásgrétarsson hefur lokið við að veita ansvar og nýtir forseti tækifæri til að minna á að vísa í borgarfulltrúa með fullu nafni og starfstitli. En svarar þá ansvari borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti ágætu borgarfulltrúa, það er rétt, Helgi Ásgrétarsson biðji afsökunar á því. Ég var að reyna að koma svo mörgu að því það komu sem betur fyrr fram margar athugasemdir og spurningar í þessari umræðu. Borgarfulltrúinn tók upp stöðu húsnæðisáætlana á 4. ársfjórðungi síðasta árs en talaði ekkert konur að kalla við myndun meirihluta. Það gerði hins vegar fyrrverandi borgarstjóri, Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi, og ég var að segja að það væri vandræðalegt að halda því fram að það hefði einhverjir karlar sem tóku þátt í þeim myndun þess meirihluta. Það er auðvitað ekki satt, við erum 5, við erum öflugar konur og konur nefnilega geta vel unnið saman. Samfylkingin fer fyrir ríkisstjórn sem er að leggja áherslu á innviðafjárfestingu og við munum gera það líka. Í þeirri ríkisstjórn er líka flokkur fólksins og þeir flokkar eru mjög samstiga þar og hér og við hlökkum til framhaldsins. Heiða Björg Hilmisdóttir borgarstjóri hefur lokið við að svara ansvari og veitir það ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Ásgrétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir þessar skýringar borgarstjóra varðandi í hvernig var verið að vísa. Ég bara almennt séð í stjórnmálum horfa á þau þannig að það er málefnið og það skiptir engu máli hvaðan manneskjan kemur eða hver hún er, heldur hvað hún hefur fram að færa, og það er það sem á að vera undirstöðu atriði í stjórnmálum. En ég ætlaði ekkert að hafa þetta mikið lengra og það verður bara spennandi að halda áfram að fjalla húsnæðismál á meðan að þessi samstarfsflokkar eru við völd hér í Ráðhúsinu. Helgi Ásgrétarsson borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar. Svarar það ansvari borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágætu borgarstjórn. Ég ætla bara að fá að taka undir það með borgarfulltrúa Helga Ásgrétarsinni að það skiptir ekki máli hvaðan gott kemur og við erum öll hér að vinna fyrir Reykvíkinga og leggjum okkur öll fram og ég skal vanda mig að bera fram fullt nafn. Mögulega finnst mér Helgi svona, af því bróðir minn heitir Helgi og afi minn heitir Helgi og þetta er mjög algengt nafn í kringum mig, þannig að mögulega hafi það áhrif en ég passa að það gerist ekki aftur. Heiða Björg Hilmisdóttir borgarstjóri hefur lokið við að svara ansvari. Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefur óskað eftir að veita stutta athugasemd við fundarsköp eða bera af sér sakir.
Forseti, mér langaði að bera mig sakir. Ég átta mig bara ekkert á því hvað borgarstjóri að fara þegar hann vísar í það að ég hafi í ræðu minni verið að tala kynjasamsetningu í þessum meirihluta. Ég bara kom ekkert inn á það. Nefndi hvergi að það þyrfti karl til þess að koma að gerð svona viljayfirlýsingu. Ég held að færi betur á því að borgarstjóri væri bara í salnum og hlustaði sjálfur á ræðurnar til þess að geta metið það hvað fer fram hérna í borgarstjórnarsalnum. Þetta er bara ómaklega með vegið og eiginlega alveg furðuleg ræða. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita stutta athugasemd í því formi að bera af sér ámæli og veitir þá stutta athugasemd Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Já, forseti, ágæti borgarfulltrúar, það kom fram í ræðu borgarfulltrúans að nafngreindur maður, Ragnar Þór, hefði tekið þátt í viðræðum og myndun þessa meirihluta og ég er bara að segja það að ég mótmæli því og borgarfulltrúin verður bara að hlusta á sína eigin ræðu. Þó borgarstjóri sé ekki alltaf inn í salnum, þá er hann að hlusta á ræður og það sem hér framfer. Þetta er gríðarlega mikilvægt mál og ég hvet bara borgarfulltrúin til að hlusta á ræðuna sína og fara yfir hvort að honum finnst það til sóma að vera að halda því fram að aðrir en þeir 5 oddvitar flokkana sem hér starfa saman af heilindum hafi eitthvað sérstaklega verið að taka þátt í því. Við gerum það, við fengum fullt af fólki í heimsókn, fullt, enda erum við að fara að vinna hraðar og betur og við erum þegar búin að gera meira heldur en borgarstjóri Einar Þorsteinsson gerði á sínu ári sem borgarstjóri. Borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir hefur lokið við að veita stutta athugasemd. Ég get boðið borgarfulltrúnum Einar Þorsteinsson að fara mælendaskrá. Er óskað eftir því? Þá tekur til máls borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta er nú alveg stórfurðuleg umræða. Ég leyfi mér hér í ræðu minni áðan að benda á það sem að liggur bara fyrir, hefur verið greint frá í fjölmiðlum að Ragnar Þór Ingólfsson er einn af þeim sem að koma að myndun þessa meirihluta með Helgu Þórðardóttur og borgarfulltrúum Flokks fólksins. Það voru bara myndir af honum fyrir utan heimili borgarstjóra á fyrstu dögum myndun þessara meirihluta. Ég sjálfur hitti Ragnar Þór hérna í borgarstjórnar í Ráðhúsinu eitt kvöldi þegar var verið þessir öflugu borgarfulltrúar meirihlutans, oddvitarnir, sátu við. Ég efast ekkert það að margir hafi komið að, sérfræðingar og ráðgjafar og fleiri. En það er bara ekki rangt sem ég sagði það að Ragnar Þór hefði verið hér í húsinu og tekið þátt í þessu, í samtalinu. Ég skil ekki af hverju það einhver viðkvæmur punktur og að benda á það og í samhenginu það að hann hefur verið mjög mikill hvatamar af því að það rísi hverfi í Úlfarsárdal, rætt það við fyrrverandi borgarstjóra, rætt það við mig meðan ég var borgarstjóri, skrifað það greinar og opinberum vettvangi að fyrrverandi meirihlutar hafi staðið gegn slíkri uppbyggingu og það voru svona sjónarmið félagslega blöndun og fleira sem allt sem verið góð og gegn sjónarmið. En það var ekkert rangt og ekkert sett fram í minni ræðu til þess að gera lítið úr þessum öflugu oddvitum flokkana sem mynda þennan meirihluta. Það er bara langt í frá, þvert á móti. Ég er bara að benda á sögulega samhengið í umræðinni Úlfarsárdal, hverjir hafa viljað byggja þar upp. Hann var þá hluti af verkalýðshreyfingunni og kemur bara algjörlega í opna skjöldu að vera settur hér á einhvern sakamannabekk það að hafa verið að tala niður til hvenær það er bara þvert á móti. Og ég er bara að benda á sögulegt samhengi þess máls. Ég hélt ræðu þar sem ég var í grunninn að fagna þessum tillögum. En ég hef greinilega hitt á snöggan blett á borgarstjóra og það er leitt, en þetta nú bara liggur allt fyrir, eru opinbert og hefur komið fram í fjölmiðlum og ekkert við það athuga, held ég, að fjalla það hér í borgarstjórnarsalnum og ekkert af oddvitunum tekið með því.
Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar og tekur til máls borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Já, forseti og borgarfulltrúar. Borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson talar að Ragnar Þór, vinur minn, hafi tekið þátt eða eins og ég verða fyrst að viðurkenna, ég heyrði ekki ræðuna, átti smá samtali hér við annan borgarfulltrúa, missti af ræðunni, en við fengum ráðgjafa, það er rétt hjá Heiðbjörgu Hilminsdóttur, borgarstjóra, og ég var fulltrúi Flokks fólksins en ekki Ragnar Þór kom sem stuðningsmaður við mig en hins vegar var ég sú sem að stjórnaði viðræðunum og þarf ekkert að skammast mín fyrir kynni við Ragnar. Við höfum verið vinir frá 2009, allt frá hruni og góður félagsskapur. Ég vil bara skýra þetta út fyrir borgarfulltrúanum. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svara þá ansvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég átta mig alveg á þessu, Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, og gaf ekkert annað til kynna en annað en það að ég veit að hann tók þátt hér í þessu samtali. Þetta er ekki í hug að einhverjir aðrir heldur en oddvitar flokkana hér 5 hafi leitt þessa viðræður. Ég var bara að benda á það að Ragnar Þór hefur lengi talað fyrir uppbyggingu í Úlfarsárdal. Ég hef átt samtöl það við hann sjálfur og forveri minn í starfi. Ég var bara að benda á sögulegt samhengi þessara mála og það gerði ég í ræðu minni, en sæti hér gagnrýni fyrir það, sem er óskiljanlegt. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að svara. Ansvari veitir þá ansvar. Öðru sinni borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Já, forseti og borgarstjórn og Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi. Það er þannig að ég er búin að þekkja Ragnar Þór það lengi að hann hefur nú ekki bara talað fyrir íbúðauppbyggingu í Úlfarsárdal. Þess vegna er hann mikill hugsunarmaður bara betri húsnæðismarkað og það er alltaf gott að leita til annarra sem er hugsunarfólk þegar maður stendur í svona stórræðum og eins bara leituðum við til og hlustuðum á alla sviðsstjóra og fengum mörg góð ráð og við bara þökkum fyrir það. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið við að veita ansvar. Öðru sinni svarar þá ansvari. Öðru sinni borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, það gleður mig að borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir lítur þetta ekki sömu augum og borgarstjóri að ég hafi verið að tala niður til hennar. Það er bara mikið, það er gott. Það var alls ekki ætlun mín. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita ansvar og veitir ansvar. Borgarfulltrúi Alexandra Brím. Já, forseti, ég ætla kannski nú bara að hvetja okkur til þess að gefa hvert öðru aðeins meira svigrúm. Ég get skilið, því þó ég hef buðið mig fram að sækja mér tesopa og sinna ákveðnum náttúrulegum þörfum sem ég ætla ekki að fara nánar út í hér, þá heyrði ég nú ræðu borgarfulltrúans og var meðalans að veltaði fyrir mér að koma í andsvar og hrósunum fyrir skemmtilega notkun á svona því sem er kallað í ensku passive voice í því hvernig meirihlutinn sprakk, en ákveð að sleppa því nú bara. Ég held að það sem fór fyrir brjósti á fólki var að það mátti túlka orð borgarfulltrúans þannig að umræddur Ragnar Þór hafi verið einhvern veginn megin burðar á síðustu, hann kom inn til ráðgjafar eins og raunar margir fleiri, eins og ég sjálf gerði á tímabili, en þú veist, ég held að við vitum öll að það hafi kannski ekkert, eftir útskýringar borgarfulltrúans, þá held ég að við vitum öll að þetta var kannski ekkert illa meint, en ég get skilið af hverju fólk hafi tekið í þannig og ekki bara að láta þetta liggja milli hluta eða þannig. Borgarfulltrúin Alexandra Brím hefur lokið við að veita ansvar. Svara það ansvari borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, ég er ekki upphafsmaðurinn að þessu samtali og get ekki stjórnað því hvernig
meirihlutin túlkar mín orð. Ég bara hvet borgarfulltrúa til að vera í salnum og hlusta og meta og og hefur sjálfur sér ekkert við þetta bæta. Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá telst andsvörum lokið undir þessari ræðu og ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og telst umræðu lokið og við göngum þá til afgreiðslu tillöguna. Þá gengið til atkvæðagreiðslu tillögu borgarfulltrúa Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna byggðaþróun í Reykjavík til framtíðar. Þau sem að samþykkja tillöguna vinsamlega skefið merki. Þau sem að móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 15 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana, Framsóknar og Viðreisnar. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins sitja hjá við afgreiðsluna. Þá gengið til næsta liðar á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins jarðgangagerð í Reykjavík. Og fyrst tekur til máls borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég mæli hér fyrir tillögu okkar sjálfstæðismanna að könnuð verði tækifærin til þess að ráðast í frekari jarðgangagerð í Reykjavík. Tillaga okkar gerir ráð fyrir því að borgin leiti samstarfs við Vegagerðina að hefja rannsóknir á möguleikum til frekari jarðgangagerðar í Reykjavík. Að fjölbreyttir möguleikar verði kannaðir en það verði sérstaklega litið til fjölfarinna þjóðvega í þéttbýli sem skera sundur íbúðahverfi. Og þá erum við auðvitað að tala þessa vegi sem að skera í sundur hverfin þar sem börn þurfa að fara yfir þungar umferðargötur til að sækja skóla eða tómstundir eða íþróttir eða hvað einn annað. Við leggjum til að samhliða verði umhverfis- og skipulagssviði falið að greina tækifærin til að skapa mannvænna umhverfi á yfirborði þar sem stofnvegir hafa verið færðir neðanjarðar. Við uppfærslu samgöngusáttmálans í síðasta haust þá var tekin ákvörðun að setja Miklubraut í jarðgöng fremur en stokk líkt og áður hafði verið áformað. Og þar verður að ræða 2,8 km löng jarðgöng undir Miklubraut milli Snorrabrautar og austur fyrir Grensásveg. Og við auðvitað fögnum þessu skrefi því með því auðvitað stigið fyrsta skrefið í jarðgangagerð í Reykjavík. Nú auðvitað, bíðum við eftir að fá umhverfismatsskýrslu Sundabraut og allt ákvarðanaferlið sem fylgir í kjölfarið. En áður en hægt verður að fara í útboðsferli Sundabrautar, þá verður nauðsynlegt að taka pólitíska afstöðu til þess hvort Sundabraut skuli þvera Kleppsvík á brú eða í göngum. Áhersla á gangalausnina hefur augljóslega farið vaxandi á síðustu árum enda sú lausn sem talin hafa minnst rask í för með sér fyrir lífsgæði íbúa og fyrir starfsemi í Sundahöfn.
en við höfum sett það að íbúar bæði Grafarvogsmegin og Laugardalsmegin, þar sem að brautin ætti að koma upp og niður, leggja ríka áherslu á að Sundabraut fari í göng. Það muni fela í sér minna rask fyrir lífsgæði í hverfunum og svo vitum við auðvitað líka að gangalausnin mun hafa minna rask í för með sér fyrir hafnirnar. Þannig að hér verður mögulega tekin pólitísk ákvörðun að færa Sundabraut í göng og þá hafa enn frekari skref verið stigin í því að leggja jarðgöng í Reykjavík. Þannig að með þessu lítum við svo á að aukinn vilji hafi skapast til þess að leggja stoppvegi innan borgarmarkana í jarðgöng. Og við lítum svo á að með slíkum lausnum þá megi sannarlega greiða fyrir umferð neðanjarðar en ekki síður skapa mannvænna, öruggara og betra umhverfi ofanjarðar fyrir fólk. Nú, við teljum fara best á því að einkaframkvæmd verði fyrirkomulagið og þá má auðvitað byggja á velheppnaðri útfærslu við gerð Hvalfjarðarganganna. Við lítum líka svo á að með frekari jarðgangagerð megi ná fram miklum efnahagslegum ávinningi og auðvitað greiðari umferð. Uppbyggingu stoppvega neðanjarðar geti fylgt mikil hagkvæmni til að mynda hvað varðar betri landnýtingu og minni viðhaldsþörf á vegum. Svo eru öflugar samgöngur og styttri ferðatími auðvitað veruleiki sem leiðir af sér gríðarlegan efnahagslegan ávinning, getur styrkt atvinnulíf og stutt við verðmætasköpun í samfélaginu ef við höfum hér greiðari samgöngur. Umferðin á höfuðborgarsvæðinu hefur verið í stöðugum vexti á síðustu áratugum. Milli áranna 2016 og 2024 þá hafði íbúum höfuðborgarsvæðisins fjölgað 34.000 og skráðum bílum hafði fjölgað 29.000. Og ef við skoðum bara þessi sömu hlutföll og við gerum ráð fyrir því að þróunin verði í sömu hlutföllum, að þá erum að sjá að á næstu 15 árum gert ráð fyrir að íbúum höfuðborgarsvæðisins fjölgi 75.000. Þannig að ef við lítum á þróunina frá 2016 til 2024 og gerum ráð fyrir að hún verði svo sama, að þá erum að horfa á það að bílum geti fjölgað á næstu 15 árum 64.000 í Reykjavík. Og það alveg ljóst og það kemur líka fram í gögnum með samgöngusáttmálanum og jafnvel í björtustu spám notkun á borgarlínu til framtíðar að bíllinn verði áfram þessi helsti og algengasti samgöngumáti sem fólk velur sér. Margvíslegum ávinningi mætti ná til framtíðar með því að færa bílaumferð, ekki síst þá þyngstu, á stoppvegum að miklu leyti neðanjarðar. Þannig teljum við að við getum dregið verulega úr umferðartöfum, við getum tryggt rólegri hverfisumferð ofanjarðar og skapa rými til að efla almenningssamgöngur og virka ferðamáta á yfirborði. Með þessu öllu þá tel ég að einn helsti kosturinn auðvitað að við getum skapa mannvænna umhverfi, mannvænna borgarumhverfi á yfirborði jarðar. Jarðgöng skapa þessi nýju tækifæri í borgarskipulagi. Við getum endurhannað stór svæði sem færu annars undir umferðarmannvirki og nota þau til þess að ráðast í frekari húsnæðisuppbyggingu eða stækka útivistarsvæðin í hverfum borgarinnar. Með því að færa stoppbrautir neðanjarðar sem að skera sundur íbúðarhverfi, þá getum við brugðist við þessum erfiðu aðstæðum sem í dag við höfum skapað fyrir börn sem að sækja skóla og tómstundir yfir þungar götur. Og þetta eitthvað sem Miklabraut í göng mun auðvitað gera. Hér getum við nefnt 2 dæmi þjóðvegi í þéttbýli eða þungar umferðargötur sem að skera í sundur íbúðarhverfi. Það annars vegar með Hringbrautina sem sker í sundur Vesturbæinn og svo erum við með Bústaðaveginn sem að sker í sundur Fossvoginn og svo Háaleiti og Bústaði. Og yfir þessar götur fara börn á degi hverjum til þess að sækja íþróttir eða tómstundir eða skóla. Og við sjáum til að mynda í Vesturbænum og þá hafa börn sem búa í gamla Vesturbænum svokallaða. Þar hefur notkun á frístundakortinu í gegnum árin verið lakari heldur en hjá börnum sem búa hinum megin við götuna og nær íþróttasvæðunum. Og ef maður rýnir í þetta þá kannski helsta skýringin sem fólk hefur séð að það hik á fólki að senda börn yfir þungar umferðargötur. Við getum séð mikil tækifæri í því að leysa úr þessari stöðu með því að færa þessa þungu umferð niður í jarðgöng og til að mynda skapa einhvers konar vistgötu fyrirkomulag á þessum svæðum. Svo það hljóðvistin. Mikil umræða hefur að undanförnu skapast hljóðvist í íbúðum nálægt þungum umferðargötum. Með aukinni áherslu á þéttingu byggðar og byggð húsnæðis ofan í þungum umferðargötum þá hafa umkvartanir íbúa slæma hljóðvist
aukist. Og hér sjáum við kort yfir svona hljóðstyrk í borginni og þessi dökkblái litur sýnir okkur hvar hávaðamengunin mest nærri þessum stofnbrautum og þá getum við notað ímyndunaraflið og ímyndað okkur hvernig þetta væri ef að þessar þungu brautir færu neðanjarðar. Svo höfum við þetta fyrirmyndir hérlendis sem erlendis, Norðmenn, þeir hafa verið í mikilli sókn í gerð jarðganga, ekki síður Færeyingar, smáþjóð sem hefur verið í mikilli sókn. Við getum litið líka til Finnlands, þar hefur Helsingi, með fyrirhuguð hafnargöng, 2 kílómetra löng og svo þurfum við ekki alltaf að leita langt yfir skammt vegna þess að Hvalfjarðargöngin voru vel heppnað verkefni sem að sýndi hvernig veggjöld og enga fjármögnun getur tryggt sjálfbæran rekstur og samfélagslegan ávinning. En fyrsta skrefið auðvitað athugamálin og við leggjum því til að við hefjum þessar rannsóknir og við kortleggjum möguleikana. Því við lítum svo á að frekari jarðgangagerð geti skapað gríðarleg tækifæri í borgarskipulagi til framtíðar. Og svona rétt að lokum þá bað ég gervigreindina að sýna mér hvernig þetta gæti nú allt saman litið út og ég ætla nú ekki að segja að þetta sé mín túlkun á framtíðinni en þetta túlkun gervigreindarinnar og þarna sjáum við að umferðin komin neðanjarðar og hvað gerist þá? Við fáum svona létta hverfisumferð almenningssamganga og gangandi og hjólandi umferðar. Við fáum miklu meira mannlíf og augljóslega miklu betra veður. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Hjálmar Sveinsson. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég viðurkenni það að ég á í smá vandræðum með þessa tillögu sko og það var kannski ekki síst sú hugmynd sem að reyndar fleiri sjálfstæðismenn hafa komið með og var reyndar held ég samþykkt 15-0 í borgarstjórn árið 2005 held ég að Sundabraut svokölluð færi í göng. En sko það sem að fyrstulega vil ég segja það að við erum núna, það er búið að vera mikill undirbúningur að gríðarlega mikilli jarðgangagerð í Reykjavík. Ég segi gríðarlega mikill að því að það er algjörlega óþekkt hér að gera slík göng eins og eiga að koma já tæplega 3 kílómetrar það ekki frá Grensásvegi og að Bústaðavegi undir það sem að Miklabraut liggur og það er líka á hluta af Kringlumýrarbraut og svo auðvitað líka á hluta af Sæbraut en þar hef ég, ef ég maður rétt, það er ekki alveg búið að finna út úr því hvort að þar verði hagstæðar að hafa það í svokölluðum stokk eða göngum. Og þetta er verkefni sem að mun þessi þrjú jarðgöng eða stokkur í einu tilviki, það mun samkvæmt tímalínu betri samgangna, því mun ekki ljúka fyrir í fyrsta liðan 2040, það eru 15 ár þangað til. Og og svona mín skoðun er svo að við höfum, það er svona margt brýnna sem við þurfum að huga að heldur en nákvæmlega þetta. Þar er ég með ekki halda því fram að þetta sé alveg ómöguleg svona framtíðar hugmynd sko, en mér finnst það ekki mjög brýnt sko að því að þú veist, við erum að fara í rauninni byltingarkennda samgöngugerð með þessari gangnagerð þannig að ég sé ekki svona, og þetta sé eitthvað sem að þurfum að gera strax, það er fleira sem að ég tel mikilvægara. Og ég líka svona aðeins, ég hef smá efasemdir sumt sem að kom fram í ágætri kynningu borgarfulltrúans Hildar Björnsdóttur. Ég hef náttúrulega engar efasemdir með gott veður en við höfum ekki enn náð að stjórna því einhver hluta vegna. En hitt þessi sýn að setja alla bílaumferðina neðanjarðar, ég er ekkert viss bara að sé orðað beint út og það sé málið sko. Ég held að það sé nærtækara miklu ódýrara að gera eins og við gerðum við suðurhluta Grensásvegar, bara þrengja göturnar, gera miklu breiðari gangstéttir, setja trjágróður, fallega lýsingu og við sjáum það mjög víða að þá verða að fara í miklu svona ódýrari lausnir, hvort sem það eru stórbækirnir París eða Berlín.
Þannig að svona þessi algjöru aðskilnaður bílaumferðar og síðan umferðar gangandi, hjólandi, vegfarenda, já eða almenningssamgangna. Ég er ekki alveg sannfærður það, þetta er í rauninni gamall draumur móderníska skipulagsins, módernísku skipulags hugmyndarinnar, einmitt algjöran aðskilnað, bæði í sambandi við funksjónir í borginni, hafa á einum stað verslanir og öðrum stað iðnaðarhúsnæði og þriðja stað þjónustustofnanir og svo á fjórða stað þá íbúðahverfin. Og við erum líka horfin frá þessu, við viljum blandaða byggð. Og ég rauninni hallast af líka svona blandaðri umferð, rétt eins og ég hallast af blandaðri byggð. En það þarf bara að passa að þessi mjög svo ríkjandi samgöngumáti, að hann kæfi ekki allt annað. Hann sé ekki hættulegur gangandi vegfarendum. Og það er náttúrulega, þú veist, gallinn við jarðgöng fyrir Sundabraut, sem ég einhver liti hlynntur, samt sá að það fyrir enginn á hjóli þar og ég sé ekki alveg, kannski einhverjar rútur, þannig að ég tel það að Miklubrautagöngin séu sennilega bara skynsamleg og kannski Sæbraut líka, en ég held að við eigum bara að klára það og svona aðeins sjá svo til, kannski gefst nægur tími svona þegar það kemur í ljós hvernig gengur að gerist í göng með skilstæðendur á rannsóknum að Reykjavíkur grágrýtisgrunnurinn sem myndaðist fyrir 100.000 árum, hann sé frekar hagstæður fyrir að bora í gegnum, Þannig að það ekki víst að sé þannig einhver svona jarðfræðilegur ómöguleiki. En svona ég bara lýsi þeirri skoðun minni að mér finnst svona að alla jafna í borg á þá eigi samgöngu mátarnir að vera blandaðir, þó að vissulega í einstaka tilvikum geti sér komið ágætlega að aðskilja þetta. Þetta nú sem sagt það sem að ég vildi sagt hafa og læt þau orð nægja í bili. Það hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Nei, ég voru að mælindarskrá. Nei, mælindarskrá. Já, næstur á mælindarskrá borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Ekkert við ræðum Hjálmars aðtúða. Forseti, þannig að byrja á því að nefna það við ágætan borgarfulltrúa Hjálmar Sveinsson að það er nú bara til löng hjóla og göng í Bergen sem eru um 3 kilometrar og liggja í gegnum fjall sem liggja til hliðar við lestargöng sem að þar eru eða sporvagnagöng sem þar eru og eru mjög vinsæl til útivistar í gegnum þetta ágæta fjall. Þannig að það ætti ekki verið því til fyrirstöðu að búa til einhvers konar hliðargöng og jafnvel hjólagöng af Sundasvæðinu og upp í Geldinganes, upp á staðinn okkar Hjálmars. En mér langaði til þess að tala aðeins jarðgöng og þessar hugmyndir okkar en ég ætla ekki að tala Reykjavík til að byrja með, ég ætla að tala nágranna okkar í Færeyjum. Þeir eru mjög duglegir, Færeyingar. Á síðustu 5 árum eru þeir búin að gera 5 göng sem eru samtals tæpir 29 kilometrar og þau merkilegustu sem að mér finnst og sem að góður borgarfulltrúi, oddviti okkar sjálfstæðismanna sýndi aðeins frá og nú reynir á færeyskan framburð, Eysturoyatunnelinn. Eysturoya, ok.
Ég þakka Vinstri grænum leiðréttinguna, borgarfulltrúa Vinstri grænna. Hún alltaf tilbúin til þess að leiðrétta mig þegar að það ber undir. Þessi ágætu göng eru einmitt með hringtorgi í þeim miðjum. Þau eru 10 kilometrar og tengja saman 3 bæjarfélög á Færeyjum. Þarna fara í gegn 5.800 bílar á dag. Það ekki mikil umferð í stóra samhengi hlutana, sérstaklega þegar við horfum á Ísland. Það kannski mikil umferð í Færeyjum, þar sem að búa 55.000 manns tæplega, en ekki endilega fyrir Ísland. Nú ég farið vitlaus átt. Hérna sjáum við þetta góða hringtorg sem að orðin ferðamannastaður í Færeyjum, en skrítið eins og það hljómar. Hringtorg undir sjávarmáli. En þarna verið að tengja þessa 3 bæi. Það eru 23.000 mann sem búa í Þórshöfn. Það eru og Rúnavík sem að 585 manns búa og Strendur þar sem að 760 manns búa. Ja, 780. En þeir eru svolítið hagkvæmir og röskir frændur okkar í Færeyjum. Þessi 5 göng sem að hafa verið tekin í notkun á síðustu 5 árum, ekkert þeirra hefur tekið meiri tíma í byggingu en 5 ár. Og meðaltíminn undir 4 árum. Og kostnaðurinn heldur ekki svo hár. Við sjáum það að meðalkostnaðurinn við þessi göng eru rétt rúmar 2 milljónir á metra. Það í samhengi hlutana alls ekki há upphæð. Það reyndar að það svipað og Vegagerðin gerir ráð fyrir að Fjarðarheiðargöng muni kosta. En þetta ekki til líkingu við þessi stóru verkefni sem að við höfum kannski horft til og tekið eftir í Seattle eða Oslo eða Boston. Ég alltaf að fara í vitlaus átt. Það eru 4 önnur göng í byggingu núna. 3 þeirra eiga að vera tekin í notkun á þessu ári. Fámínstúnulinn sínu dýrast, en þar hafa menn lent í þeim vandræðum að þakið hefur hrunið ítrekað, en þeir halda samt áfram og ætla að klára verkefnið. Þessi göng eru fjármögnuð með veggjöldum. Og fyrir fólk sem þarna bara á ferð og ætla bara að fara eina ferð, þá þetta ágætlega dýrt. En þeir eru með háa afslætti eða góða afslætti fyrir þá sem í áskrift. En þó að Austurvegatunnelinn kosti 1.500 krónur, að þá hann samt sem áður keyrður tæplega 6.000 sinnum á dag. En þeir eru líka með fyrir túrista og það hærra verð. En ferðamenn í Færeyjum eru bara 130.000. Á Íslandi eru þeir 2 milljónir, rúmlega. Og það blasir við að hluti af fjármögnuninni á þeir göngunum þeirra kemur líka í gegnum ferðamennsku. Og það eitthvað sem við getum hort til. Og þetta nefnilega svo merkilegt, hvernig frændur okkar í Færeyjum, sem eru bara rétt 50.000. Ég held að Kópavogur ætli sér að verða 50.000 innan 10 ára. Að þeir eru búin að tengja þarna saman nokkrar eyjar, vegalengd sem áður tók nokkra, sem bæði þurfti að fara með ferju og eða þurfti að keyra langan veg. Á aðeins 5 árum eru búin að breyta þetta í klukkutíma, breyta dagsferðalagi í klukkutíma ferðalagi. Mér finnst þetta mjög merkilegt. Mér finnst það merkilegt hvernig þessi litla þjóð á þessum litlu eyjum út í Atlantshafi megn
að framkvæma þetta. Í Reykjavík umferðin aðeins meiri. Þar sem að oddviti okkar benti á í góðri ræðu áðan og talaði mögulega Vesturbæjargöng, þarna úti við Ánanaust 17.500 bílar sem keyra daglega. Á Sæbrautinni vestan Snorrabrautar eru tæplega 30.000 bílar sem keyra daglega. Bústaðavegin 40.000 bílar daglega. Bústaðavegin þar sé við Perluna. Bústaðavegin við Grensásveg 15.000 bílar. Miklubrautina við Grensásvegin 65.000 bílar á dag. Þetta gefur tækifæri til þess og síðan að lokum vegna þess að ég vil ekki skilja eftir vini okkar í Grafarvogi. Að þá Hallsvegurinn þar sem að fólk óttast að með komu Sundabrautar munu umferð aukast, keyra nú 6.000 bílar á dag. Þar mætti gjarnan koma fyrir vistlöggi til þess að loka umferðina úti. Og ég eins og oddviti okkar spurði gervigreindina, en ég lét hann ekki teikna fyrir mig, ég lét hann að reikna. Og ég bað hann að reikna hvað ef það eru 40.000 bílar sem færu Miklubrautargöng, sem við ætlum að gera, 2,8 kilometra. Það yrðu 14 milljónir bíla á ári. Það árleg greiðsla sem við þurftum að kosta til þess að borga af kostnaðinu við að gera þessu göng væri rúmur milljarður. En við gætum komist af með veggjald upp á 80 krónur og greitt þetta upp á 20 árum, Miklubrautargöng. Ef við tækjum þau út fyrir þann sviga sem að samgöngusáttmálinn er. Og það var nú fyrri borgarstjóri, forveris þessa borgarstjóra og síðasta borgarstjóra, sem spurði í byrjun árs sem þingmaður hvort það væri ekki hægt að flýta Miklubrautargöngum. Og það er eitthvað sem við eigum að horfa til. Að taka Miklubrautargöng, bara út fyrir og fara með því einkaframkvæmd, fjármagna það og gera það til þess að leysa þennan vanda sem að er í umferðinni hérna í Reykjavík. Og lokum, fyrir Eirík búa, þá vil ég þakka fyrir. Þá er borgarfulltrúinn Friðjón L. Friðjónsson lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Alexandra Briem. Forseti, borgarstjórn, aðrir áheyrendur, þetta er ekkert galin tillaga þannig. Ég held að við séum öll sammála það að göng eru oft góður að gjalda verð í þessum aðstæðum og eins og við vitum öll þá erum við með í undirbúningi Miklubrautargöng og mér finnst ekkert ósennilegt að Sundabraut verði að minnsta kosti að töluverðum hluta í göngum þó að síðan þá verði eitthvað aðeins að útfæra það. Og það er bara oft skynsamlegt og gott miðað við aðra kosti. Sérstaklega hefur verið nefnt með Miklubrautina að miðað við stokk þá getum við með göngum farið undir alls konar lagnir sem þyrfti annars að taka í sundur og svona. Aðstæður eru stundum þannig og það vill líka svo til að töluverður hluti af leiðinni væri þá undir hæð sem að myndi geta í rauninni hjálpað okkur að komast hjá þessum lögnum. Aðstæður á þeim staði eru þannig. Ég er samt svona þannig séð ósammála því að við erum að fara í eitthvað svona sérstakt átak fyrir því að leggja götur í göng. Og það er kannski aðalega vegna þess að þetta er til að gera dýr framkvæmt, allan að miða við yfirborðsvegi og það þarf að vera ansi mikið á því að græða til að aðgerðin sé þess virði. Aðkoman inn og út úr göngum er líka svona til að gera plássfrek miðað við önnur gatnamót, ef við lítum þannig á það. Og ég myndi segja að það þurfa að vera töluvert á göngunum að græða með tilliti til umferðarþunga til þess að réttlæta það. Og gallinn við göng er að þau virka mjög vel fyrir þann hluta umferðar sem á leið milli endastöðva ganganna eðlilega en duga verr fyrir þau sem eru að fara til eða koma af stöðum sem liggja þar á milli. Þannig að það er yfirleitt betra að velja göngum stað þar sem við erum að tala um aðalega A og B en ekki eitthvað A og K þar sem eru B, C, D, E eitthvað á milli. Þannig að það er ekkert
allt of oft sem það umferðin úr úthverfum og niður í bæ þannig sé gott dæmi þetta. Þess vegna Miklubrautagöngin einn af þeim hlutum sem verið að skoða. Umferðin sem að Sundabraut tekur við annað dæmi og sérstaklega því að það eins og við vitum sjór á milli sem að getur verið erfitt að vera með yfirborðsgötur á. Þannig að við augljóslega skoðum þetta þar sem þetta meikar mikið sens. En það skiptir máli að velja réttu lausnina fyrir hverja staðsetningu. Markmiðið samt með við ræðu Hildar Björnsdóttur borgarfulltrúa bara mjög jákvætt og ég held við séum bara til að gera sammála það. Bara betri hljóðvist, meira öryggi, meira opnu, grænu, nothæfu landi fyrir íbúa og yfirborði. En já, ég held að við séum bara sammála það, en ég held að það sé yfirleitt til að ná þessu markmiði betra að nota stokka eða svokölluð vistlok. Vistlok sem sagt í rauninni stokkur nema þar sem að svæði sem kemur ofan á meira grænt svæði, útivist, leiksvæði, kannski með göngu og hjólastígum. En stokkur frekar sem sagt kannski með tengivegum, almenningssamgöngum, jafnvel einhverja húsnæðisuppbyggingu ef aðstæður bjóða upp á. Þannig að það svona almennt séð nærtækara myndi ég segja í flestum þessum tilfellum þar sem við erum að horfa til þess að til dæmis umferðargata að skera í sundur hverfi eða eitthvað svoleiðis frekar heldur en að horfa strax til jarðgangna. Svo kannski nefni það að hvorugt af þessu heldur ókeypis, oft ódýrara og heppilegra en göng, auðveldara líka að búa til hliðartengingar út frá þeim heldur en ef maður göng að ræða, ef maður vill þjónusta einhver millisvæði. Þannig að ég held að við svona frekar að horfa til þeirra. Svo þurfum við líka bara að líta til þess hver áhrifin af svona aðgerðum sem við förum í geta verið. Göng geta verið umferðarhvetjandi. Ef að fólk til dæmis sér eitthvað, þarna komin göng á milli, fer að kannski upplifa það að bíll sé aftur orðinn betri leiðin til að komast niður í bæ eða komast milli hverfa eða komast á einhvern stað, þá vill fólk kannski frekar fara þangað aftur með bíl, en ef að staðsetningin sem á hinum endanum með sinn eigin flöskuháls, eins og bara í miðbænum vitum við að það eru þröngar borgargötur og erfitt fyrir það svæði að taka við of mikill auka trafík, þá getur það búið til vandamál. Þess vegna erum við að horfa mjög sterklega til þess að vera með bílastæðahús við endan á Miklubrautargöngum. Það mér skipta máli. Þannig að fólk geti þá svona komið og lagt og farið svo með öðrum leiðum dýpra inn í miðbæinn þó að það komið með göngum á staðinn. Og svona til þess að réttlæta alla þá hluti þá þarf að vera svona til að gera mjög afgerandi dæmi. Og ég myndi telja að Miklubrautin alveg mjög afgerandi dæmi. Það eru örugglega fleiri dæmi þar sem að göng eru réttasta leiðin og ég held að við séum öll sammála það, þá bara skoðum við það og þá bara gerum við það. Ég held að það sé enginn eitthvað hugmyndafræðilega bara eitthvað, nei, aldrei göng. En á sama tíma held ég ekki að við eigum eitthvað að vera sérstaklega ákveða að núna séu göngmálið. Núna séu þau bara einhvern veginn það sem við horfum einhvern veginn fyrst til. Ég held að við bara höldum áfram því sem við höfum verið að hugsa, sem stundum göng, stundum yfirborðsvegir, stundum vistlok, stundum stokkur. Og kannski, eins og ég segi, horfum frekar til þess að fara að stokka og vistloka leiðina þar sem að það fljótlegra, ódýrara og yfirleitt að ná betur utan þessar þarfir sem við erum að ræða þarna Og svo vil ég kannski nefna eitt í viðbót sem við þurfum að passa okkur á. Það að ef við förum gangnaleiðina eða stokkaleiðina að vera búin að ná utan hvað sé markmiðið og hvaða áhrif framkvæmdin hafi. Því eins og ég segi, það geta verið umferðarhvetjandi og geta gengið gegn í rauninni markmiðunum og í rauninni ýtt undir umferðarvanda á sitthvorum endanum, ef við pössum okkur ekki. Það hætta á því að göng eða stokkur verði í rauninni á endanum bara fleiri akreinar nema bara í öðru plani. Og það leysa engan vanda ef að móttökustaðurinn ræður ekki við það eða ef að það verður til þess að eykst umferð sem hún hefði verið annars. Þannig að við þurfum að passa mjög vel allar slíkar útfærslur líka. Þá borgarfulltrúinn Alexandra Briem lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma andsvar og það borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, óttalega þetta nú metnaðarlaust að vera ekki
tilbúin til þess að fara að ganga til rannsókna og skoða möguleika. Óttalega þetta smátt og smátt hugsað og afhjúpandi í raun og veru. Hvernig það versta sem að gæti komið fyrir var í það að fólk myndi uppgöta það að það gæti komist niður í bæ með léttari hætti eða farið milli staða með léttari hætti heldur en nú er. Það það sem að skein í gegnum ræðu borgarfulltrúans. Og mér finnst þetta eiginlega bara léleg og slök framtíðarsýn, því miður. Það borgarfulltrúinn Friðjón L. Friðjónsson lokið að veita ansvar og svara þá ansvari borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, já. Er ekki nú leitt að borgarfulltrúinn hafi svona lágt mat á minni framtíðarsýn eins og ég fór nú yfir í minni ræðu, þá erum við nú þegar með á áætlun allavega einu og mögulega tvenn göng og svo stokk sem að myndu ná yfir umferðaræðar niður í miðbæ frá austurhluta borgarinnar eða þar að segja Sundabraut, Miklubrautargöng og Sæbrautarstokk. Og ég í rauninni veit ekki alveg hvaða aðrar æðar ættu raunverulega að vera til umræðu í því samhengi, en eins og ég segi, þetta alltaf eitthvað sem við erum tilbúin að skoða. Ég ekki eitthvað að segja að við getum ekki rannsakað það eða við séum eitthvað alfarið á móti því eins og borgarfulltrúinn virtist verið að gefa í skyn. Ég ekki að frábiðja mér að það sé rannsakað. Auðvitað það bara allt í lagi að rannsaka það þar sem að við erum að skoða einhverja framkvæmd, þar sem að það hugsanlega fýsilegt, en mér finnst það furðuleg afstaða að ákveða það fyrirfram að núna skuli þetta alltaf vera að skoða sem einhvers konar ákveðin afstöðupunktur. Þá borgarfulltrúinn Alexandra Brím lokið að svara ansvari og veiti það ansvar öðru sinni, borgarfulltrúinn Friðjón L. Friðjónsson. Forseti, ég held að það sé mitt ágætt að við skoðum, staðinn fyrir að slá þessar hugmyndir út af borðinu, að þá eigum við mitt að rannsaka. Það alveg rétt það sem borgarfulltrúinn sagði, að hún veit ekki hvaða möguleikar opnast þarna. Ég veit það ekki heldur, en það gæti bara vel verið að það yrðu einhverjir umferðarstraumar sem gætu leitt umferð framhjá þröngum flöskuhálsum eða undir þá. Það gæti líka bara komið í ljós að við gætum einmitt komið umferð milli bæjarhluta sem að sannarlega til staðar og verður áfram til staðar, staðinn fyrir að við berjum haustnum við steinin og segjum það væri það versta að fólk gæti uppgötað að það gæti farið með bílnum niður í bæ. Þá borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson veitt ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Já, eins og ég segi, það ekki það versta. Það sem ég sagði var að það gæti virkað umferðarhvetjandi ef að fólk heldur það, en svo væri það vandamál ef að raunin væri svo að það hafi verið farið í einhverja framkvæmd þar sem að væri verið að auka rýmdina til þess að komast niður í bæ án þess að miðbæjarsvæðið hefði aukna getu til þess að taka á móti þeirri umferð. Ég rifja kannski upp það sem ég tala stundum miklu umferðarteppuna sem var út á Þingvelli við kristnitökuhátíðina, að þar var bílalest hálfa leið til Reykjavíkur, alla leið til Mosfellsbæjar, eitthvað svoleiðis, og það ekki hjálpað neinum að vera með þrefaldan eða fjórfaldan veg á Þingvelli. Vandamálið var bara að það komist ekki nema svo margir í einu inn á bílastæðið á Þingvöllum. Það skiptir ekki máli hvað við aukum vel flæðið á milli ef að endapunkturinn flöskuhálsinn. Þá ansvörum undir þessum liði lokið og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Stórt mál að ræða sem gætu bætt umferð í borginni til framtíðar. Þetta mikil framtíðarpæling og ég get nú ekki séð að það sé mjög fyrirhafna mikið eða útgjalda mikið fyrir borgarstjórn að samþykkja þessa tillögu. Eins og hér hefur verið getið þá einungis verið að fjalla rannsóknir og við vitum að nú þegar þá ákveðnir starfsmenn Vegagerðarinnar að skoða þessi mál
í samhengi við Sundabraut sem verður nú líklega í göngum, og það hafa í því sambandi hafa berglögin undir borginni verið skoðuð nokkuð mikið, veit ég, og sjálfsagt að skoða þetta betur. Þetta með því að samþykkja svona tillögu þá fæli það í sér svona viljayfirlýsingu að borgarstjórn myndi vilja skoða þessi mál betur, og ég hef ekki trú öðru en að Vegagerðin, sem bara að mínu mati með betri opinberum stofnunum, myndi fara að skoða það alvarlega og meira hvar kostir varu á slíku í Reykjavík. Og eitt af því sem þyrfti auðvitað að skoða í þessu samhengi er kostnaðurinn, en það alveg ljóst að hann er mikill. Nú, gangatillögur og stokkatillögur ekki nýjar af nálinni í borgarstjórn. Sjálfstæðisflokkurinn hefur til dæmis ítrekað flutt tillögur Miklubrautarstokk eða Miklubrautargöng. Það er ljóst að Sjálfstæðisflokkurinn byrjaði með það mál, en svo smám saman hoppuðu aðrir flokkar á vagnin, og ég held að flestum sé það ljóst að Miklubrautargöng yrðu mikil samgöngubót. Hef að vísu efasemdir það að ég sé að borgin gerir ráð fyrir eða betri samgöngur að göngin verði bara með 2 akrunum hvora átt, 2+2, og ég óttast að með því að auka ekki umferðarrýmdina með 3+3 þá væri verið að búa til stíflur hérna neðanjarðar, og afleiðingin yrði sú að umferðin myndi bara takmörkuðu mæli leita ofan í jörðina, sem þó tilgangur Miklubrautargangana, heldur yrði hún töluvert áfram á yfirborði. Við vitum það að á ákveðnum tíma dagsins þá stíflast Miklubrautin eins og hún er núna 2+2, og þá leitar umferðin gjarnan í íbúðahverfi, og ég óttast það að ef þetta yrði bara 2+2 göng, þá myndi umferðin fari áfram með miðborðið á Miklubraut ofanjarðar, sem yrði þá vantarlega bara 1+1. Þannig að þetta hafa í huga, og auðvitað þarf síðan að hafa kostnaðinn í huga. Það hafa ýmsir farið flatt á því að fara í metnaðarfull gangaverkefni, og ekki síst í Bandaríkjunum. Nú, ég man eftir því að þegar ég var í einhverju gamalli nefnd að skoða þetta sínum tíma, þá höfðu nefndarmenn mikinn áhuga á þessu, og við tókum kostnaðinn við Hvalfjarðargöngin. Ég held að kostnaðurinn við Hvalfjarðargöngin, þegar þau voru tekin í notkun aldamótin, kostnaðurinn var innan við 5 milljarðar króna þá, og gæti verið 10–15 milljarðar króna að núverið samkvæmt byggingavísitölu. En árið 2010 þá var áætlað að ný Hvalfjarðargöng við hliðina á þessum gömlu að þau myndi kosta 7,5 milljarð 2010, sem ekkert ólíklegt að þetta séu 15 milljarðar króna núna. Og þá vorum við upplýstir það borgarfulltrúar af tæknimönnum borgarinnar og verkfræðingum að það væri mjög algeng villa hjá pólitíkusum að taka bara eitthvað svona ódýr göng eins og Hvalfjarðargöngin, því að þau voru mjög ódýr og hagkvæm, og yfir taka kostnaðinn þaðan og yfirfæran á dreifbýlisgöng og yfirfæran yfir á borgarskipulag. Og það ákveðin villa, því að eins og með Hvalfjarðargöngin sem voru frekar ódýr, þar eru bara 2 stútar, það er stútur við syðrenda gangana og svo við það nyrðri, en síðan voru sýnd dæmi göng í borgarskipulagi, þar sem þarf náttúrulega miklu fleiri stúta. Það er ekki bara spurning A og B, og Alexander Briem borgarfulltrúi kom nú inn á þetta aðeins. Það er ekki bara spurning A og B, heldur A, B, C, D, E og jafnvel meira. Og kostnaðurinn við hvert stút og hvert munna þar og kostnaðurinn við gatnagerð þar, hann er gífurlegur, og það er hann sem hleypir kostnaðinum upp þetta mjög hátt upp, sko. En það er sjálfsagt að skoða þetta, og ég hygg að mér finnst nú líklegra en ekki að Miklubrautarstokkur verði að veruleika ef að ríkisstjórninni tekst að fjármagna hann, og ég hef trú á því að Miklubrautargöng geti tekist mjög vel, og þá verður auðvitað haldið áfram á sömu braut, af því að á mjög mörgum íbúafundum sem við borgarfulltrúar komum á kvartað yfir umferðinni, og þá kemur oft með eitthvað lausn eins og við þekkjum, setja þessa götu bara í stokk eða göng, setja bara í göng,
og ég er viss að ég hef heyrt ekki fleiri en 30, fengið ekki færri en 30 þannig tillögur á íbúafundum víðsvegar borgina. Setja Réttarholtsveginn í stokk, setja Suðurgötuna í göng og svo framvegis til þess að leysa ákveðin vandamál sem blasir við íbúum í viðkomandi hverfi. Og þetta hefur tekist mjög vel í Færeyjum eins og Friðjónsson borgarfulltrúi fór hérna yfir. En þar auðvitað það að ræða að mestu leyti getum við sagt að það séu dreifbýlisgöng. Það er sem sagt frá A til B, ekki margar stútar og það sem er alltaf gott við borðtaknin er það að hún er að vera ódýrari. Nú bara þessi dæmi frá Bandaríkjunum, við fengum stutta kynningum mynda borgarfulltrúar sem fóru til Seattle á sínum tíma og það var ekkert langt frá því sýndist manni þegar maður fór að spyrja óþægilegra spurningu á það verkefni að það veri bara stutt í grátinn hjá ákveðnum embættismönnum þar sem hefðu komið nálægt verkefninu. En mér minnir að ég hef fengið þar upplýsingar þá að þau göng sem voru 3,2 kilometrar hefðu kostað eitthvað vel yfir 100 milljarða króna, en ég var að fletta þessu upp á netinu núna og þá sé ég að þau kostuðu sem sagt 438 milljarða íslenskra króna þau göng, 3 kilometra göng undir Seattle til að tengja hraðbraut sem er sitt hvorum megin við borgina eða 137 milljarða á kilometran. En við fengum reyndar miklar afsökunarræður þar sem okkur var bent á að flest hefði farið úrskeiðis í því verkefni og þetta var greinilega hafði ekki verið þeim pólitíkum sem voru þarna svara okkur nokkuð erfitt. Og það var líka nefnt dæmi hérna Boston Big Dig verkefni svokallaða sem var alríkisverkefni vegna þess að þingmenn Massachusetts voru svo öflugir eins og sem við borgarfulltrúar þekkja að þeim tókst að láta alríkið kosta það stóra verkefni sem var fyrst og fremst tilraunaverkefni og það endaði held ég samkvæmt verðlagi 2020 í 984 milljónum króna og gífurlegur kostnaður og er bara dýrasta samgönguverkefni sem verið farið í Bandaríkjunum og okkur var sagt það eftir þegar ég var í Boston og var að skoða fekk kynningu á þessu þar að þetta hefði bara, það er ekki farið í annars slík verkefni, þetta hefði verið svo dýrt og þetta hefði aldrei verið farið út í þetta nema því að alríkið borgaði. Þannig að það er margt að varast í þessu samhengi. Fjármál borgarinnar og ríkisins er eins og þau eru og mér heyrist að ríkisstjórnin ætlar að gera allt sem hún getur til þess að ná niður hallarekstri ríkissjóðs sem er mjög gott og göfugt markmið. Þannig að maður veit ekki hvernig eru fjármögnun á þessu en ég gerir mér nú samt vonir það að Miklubrautargöng verði að veruleika, það er það svona ákveðin byrjun og þá er þetta haldið áfram og líka auðvitað Sundabrautin en mér er sagt að með Sundabrautina, ég heyrði það sagt af verkfræðingum daginn algjörlega án ábyrgðar að við getum búast við því að verðmiðin á Sundabraut ofanjarðar yrði 90 milljarðar króna og verðmiðin á Sundagöngum sem kæmi þá væntanlega upp á Geldinganesi yrði 110 milljarðar króna. Þannig að við sjáum að þetta er engar smáræðis upphæð sem er verið að ræða hér um. Þá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúinn Sara Björg Sigurðardóttir óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér liggur forvitni á að vita hver sé afstaða borgarfulltrúans til umferðargjalda því að með því að grafa, bara neðanjarðar göng undir alla borgarhluta, jafnvel undir Réttarholtsveginn, þá bara velti ég fyrir mér hvernig hann ætlar að fjármagna, hvernig hann sér fyrir sér að fjármagna göng undir Réttarholtsveg ef það er ekki með gjaldtöku. Þá hefur borgarfulltrúinn Sara Björg Sigurðardóttir lokið að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil taka fram að ég var ekki að lýsa neinni skoðun minni á því hvað ætti að grafa. Ég var einungis að lýsa því að það sé svona þrýstingur til staðar í borginni að það veri grafin göng víðar en þau hafa verið grafin eða verða grafin og nefndi bara það að á íbúafundum var mjög algengt að íbúar kæmu með slíka ósk til okkar þá jafnvel að grafa ætti niður götur til að leysa einhver ákveðin vandamál og þá jafnvel götur þar sem er ekki svo mikil umferð. En ég var ekki að lýsa því, það er ekki skoðun mín að það er að grafa til dæmis undir Réttarholtsveginn.
Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari og veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Sara Björk Sigurðardóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, en hver afstaða borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar til umferðargjalda? Þá hefur borgarfulltrúinn Sara Björk Sigurðardóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Já, ég hef nú ekki lagt gegn umferðargjöldum. Umferðargjöld eru innheimt í stórum stíl, sérstaklega í svokölluðum bensínskatti og í hvert sinn sem við setjum bensín á bílinn okkar þá erum við að borga, þá fer megnið held ég að kaupum þeim bensínlítra til hins opinbera með einum eða öðrum hætti og það er svona í nokkurn veginn í samhengi við notkunina. Eftir því sem maður ekur lengra þá notum maður meira bensín og borgar þar alveg meira til ríkisins, það eru umferðargjöld. Þetta er nú kannski ekki með þessar umræðu ekki beint við en ég hef sem sagt verið mótfallið því að það verið bætt við einhverju nýjum stofni umferðargjalda til viðbótar það sem fyrir enda borga Íslendingar nú þegar einhverja hæstu bílaskatta, bensínskatta og bifreiðagjöld í heimi. Þá telst andsvar undir þessum lið lokið og ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og varst þú komin? Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil fá að þakka ágæta umræðu hér tillögu okkar sjálfstæðismanna. Ég vil undirstrika tækifærin sem við sjáum í borgarskipulagi með því að færa fleiri stofnvegi niður í jarðgöng. Þannig getum við greitt verulegur umferð, við getum minnkað bæði hljóðmengun og loftmengun, við getum tryggt mikið betri landnýtingu þar sem við getum ráðist í húsnæðisuppbyggingu og skipulag grænna svæða þar sem annars hefðu verið umferðarmannvirki. Við getum tryggt mannvænna umhverfi og yfirborði fyrir fólk og skapa meira pláss líka á yfirborði fyrir almenningssamgöngur og virka ferðamáta. Tækifærin eru að mínu mati alveg óþrjótandi. Mér langar að bæta einu við sem að mér láðist að nefna í ræðu minni hér áðan, en til að mynda vegna þess að ég nefndi Hringbrautina sem dæmi. Ef við myndum tryggja öflugri stofnbraut út úr Vesturbænum sem jafnframt myndi þjóna Seltjarnarnesinu, þá gætum við líka skapað leið út úr Örfirisey sem við sjálfstæðismenn lítum á sem framtíðarsvæði til húsnæðisuppbyggingar. Og þegar við höfum kynnt þær hugmyndir og talað fyrir þeim í gegnum árin, þá hafa andsvörin oft verið á þá leið hvernig eigum við að koma öllum íbúafjöldanum í gegnum samgöngukerfið út úr hverfinu. Nú það væri hægt að leysa einmitt með jarðgöngum eins og við nefndum þá. Við nefnum það aftur núna og þau göng gætu leyst samgönguvandann fyrir Örfiriseyna, fyrir allt Seltjarnarnesið og líka fyrir Vesturbæinn og skapa tækifærin í því að einmitt umbreyta hluta Hringbrautar í einhvers konar vistgötu íbúum Vesturbæjar til mikillar ánægju ég viss um. Hér spurt gjaldtöku af umferð og þá vil ég nefna að tillögur okkar gera þetta ráð fyrir því að jarðgangagerðin væri í einkaframkvæmd og við lítum meðal annars á fyrirkomulag Hvalfjarðarganga sem fyrirmynd, þannig að alltaf yrði einhver hófleg gjaldtaka af göngunum til þess að þau myndi borga sig. Mér langar að lokum að nefna að á barnamenningahátíð fyrir einhverjum árum síðan að þá voru börn beðin að veita álit sitt á aðalskipulagi Reykjavíkur. Og þar komu börn sem að sögðu að bílar væru að þvælast fyrir þeim í borgarumhverfinu. Þau voru hrædd, þau voru út að leika sér og upplifðu sig kannski ekki örugg og foreldrarnir alltaf að segja þeim að vara sig og þeirra draumur væri að umferðin færi neðanjarðar. Og börn eru að mínu mati eitthvað klárasta fólk sem að býr í þessu samfélagi og þau eiga auðvitað framtíðina og ég skora á meirihlutann að samþykkja þessa tillögu. Ekki að fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og gengið til atkvæða. Það ekki eitthvað í salinn? Jú.
göngum við til atkvæða tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins jarðgangagerð í Reykjavík. Þau sem samþykkja vilja tillöguna vinsælast gefa merki. Þau sem á móti kunna vera tillagan er þá felld með 11 atkvæðum Framsóknarflokksins, Viðreisnar og Sjálfstæðisflokksins. Nei, hún er felld með atkvæðum Samfylkingarinnar, Sósíalistaflokks Íslands, Vinstri grænna, Flokks fólksins og Pírata. Þú ruglaði með þetta. Forseti tekur 15 mínútna kaffihlé.
Fundi borgarstjórnar áfram haldið og næsta mál 3 á útsendri dagskrá. Það tillaga borgarfulltrúa Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna hugmyndasöfnun betri nýtingu á tíma og fjármunum í rekstri Reykjavíkurborgar. Og fyrst til að taka til máls borgarfulltrúin Líf Magneuðdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Þetta tillaga okkar samstarfsflokkana sem rataði einmitt í sáttmálanum okkar. Lætur strangt til tekið lítið fyrir sig fara en skiptir máli vegna þess að þarna ætlum við að vera í samtali við starfsfólk Reykjavíkurborgar og líka íbúa, það bætist við, hugmyndaleit að fólk sendi okkur allskyns hugmyndir sem getur bæði sparað þeim tíma í vinnunni en gæti líka leitt til aukins hagræðis á vinnustöðum eða bara almennt í kringum okkur í borginni. Reykjavíkurborg auðvitað risastór vinnustaður og betur sjá augu en auga og svo ég haldi nú áfram, glöggt gests augað. Þannig að ég held að við getum gert mikið betur í því að leita eftir hugmyndum hvernig við nýtum fjármuni og eigur borgarinnar betur en líka förum vel með tíma starfsfólks sem þá aftur skila sér í kannski léttari lund og kannski betri vinnustað. Þannig að við höfum eftir því þá ætlum við að opna gátt sem opnar á morgun, gaman að segja frá því, og þar geta íbúar og starfsfólk Reykjavíkurborgar komið inn tillögum sínum, ábendingum og sjónarmiðum og við munum síðan fara yfir þetta, ekki við, kannski persónulega, en ákvörðunin eðli málsins samkvæmt verður alltaf pólitísk. Við höfum þetta hérna sem erum í þessum sal, við höfum pólitíska forystu hvað verður tekið upp, hvað verður gert, hvað verður framkvæmt, hverju verður hafnað og svo framvegis, þetta náttúrulega allt pólitík. En það verður vinnuhópur sem fer yfir tillögunar og ábendingarnar og dregur saman helstu niðurstöður. Og í kjölfarið verður farið í vinnu við það að skoða þessar þá leiðir og frumlegu og lýðræðislegu leiðir til þess að ná fram góðum hugmyndum og helstu niðurstöðu heildarsamráðsins verða síðan kynntar í fagráðum og borgarráði og hér loksins í borgarstjórn. Og niðurstöðunar þær verða nýttar til þess að móta starfsemi Reykjavíkurborgar, til dæmis eins og við gerð fjárhagsáætlun sem við erum að fara á fullt í núna og kannski önnur í öðrum verkefnum á vegum borgarinnar og það geti jafnvel verið að við tökum upp eitthvað nýtt verklag eða að við setjum eitthvað nýtt á dagskrá eftir þessa hugmyndaleið. Nú íbúar þurfa að skrá sér með rafrænum skilríkjum, íbúar og starfsfólk og það engin takmörk sett á lengd umsagnanna en það auðvitað þess krafist að þetta sé allt skýrt og læsilegt þannig að við vitum hvað fólk vill og hverja hugmyndir þess eru. Við höfum líka heitið því að gæta, við munum passa upp á það að þetta verði ekki persónugreinanlegt, þannig að allir geta verið óhræddir við að senda inn sínar ábendingar. Ég man samt eftir því einhvern tíma þegar við vorum að gera svona eitthvað mat á störfum okkar í borgarráði einhverju sinni og borgarráðsfulltrúar gátu komið með gagnlegar ábendingar til formanns vinnunni framundan og það var alveg augljóst hver sendi stundum inn af ábendingum, svo ég segi það líka. En við erum auðvitað mörg í Reykjavík, það eru margir starfsmenn undir, það eru margir íbúar, þannig að við pössum upp á það að hver og einn getur sáttur sett inn sína hugmynd eða ábendingu og við munum fara vandlega með það og skoða. Það er ekkert of lítið, það er ekkert of stórt í þessu
og ég bara hvet eindregið okkur öll sem að hér erum að senda inn og svo mun vinnan leiða í ljós hvað verður. Þannig að ég hlakka til að fá þetta í fangið á sínu tíma. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hér upp og lýsi því yfir að það er auðvitað ágætt að heyra af því að samstarfsflokkarnir hyggist leita leiða til að nýta fjármuni og tíma starfsfólks með betri hætti. Mér þætti tillagan hins vegar betur úr garði gerð ef á henni væru einhver tímamörk. Við værum með svona mælanlegri nálgun á tillöguna og leggi því til breytingatillögu. Ég legg til að aftan við tillöguna komi eftirfarandi setning og hún er svohljóðandi: hugmyndasöfnun ljúki eigi síðar en 22. maí 2025 og frumniðurstöður verði kynntar borgarráði eigi síðar en 5. júní 2025. Lestri lokið. Þetta ætti að gefa sæmilega ríflegan tíma til þess að opna þessa hugmyndasöfnun og kalla inn hugmyndir með sambærilegum hætti og ríkisstjórnarflokkarnir hafa gert. Ég gerir ráð fyrir að hugmyndin sé sótt þangað. Og 2 vikur gefist svo til að draga saman einhvers konar frumniðurstöður til kynningar í borgarráði. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vildi bara koma hér upp og fagna þessu framtaki. Ég tala að það sé eitt mikilvægasta hlutverk okkar kjörinna fulltrúa hér í borginni eins og svo sem annar staðar í stjórnsýslu eins og opinbera að fara vel með það fjármagn sem okkur er treyst fyrir að úthluta í hin ýmsu viðfangsefni. Við sinnum lögbundinni þjónustu, menntun barna og ungmenna, velferðarþjónustu við borgarbúa á öllum aldri, styðjum við bakið á íþróttastarfi, ekki síst barna og ungmenna í öllum hverfum borgarinnar, stöndum dyggan vörðum fjölbreytt menningar og listastarf sem að gerir borgina skemmtilegri og eftirsóknarverðari fyrir íbúana og ferðamenn og svo mætti áfram telja. Það er krefjandi eins og við þekkjum öll að láta endan á saman og til þess þurfum við stöðugt að leita nýrra leiða til þess að auka tekjur og draga úr útgjöldum. Eins og hér hefur komið fram og flestir þekkja þá leitaði ný ríkisstjórn nýlega eftir hugmyndum frá almenningi hagræðingu í ríkisrekstri og fékk nærri 4.000 umsagnir frá almenningi og fleirum og tillögur upp á tæplega 10.000. Þær voru flokkaðar og tæpar 60 settar strax í formlegan farveg sem tillögur til hagræðingar í ríkisrekstri. Og við hér, nýju samstarfsflokkarnir í borgarstjórn, höfum nú ákveðið að leita til bæði starfsfólks borgarinnar og almennings eftir hugmyndum hvernig við getum nýtt betur fjármuni og tíma starfsfólks í rekstri borgarinnar eins og kom fram í máli Lífar Magnúsdóttur borgarfulltrúa. Ég fagna mjög þessu framtaki. Ég fer sjálfur fyrir menningar- og íþróttaráði og þar hefur frá upphafi verið lögð mikil áhersla á það að fara einmitt vel með fjármagnið sem að við sækjum í sameiginlega sjóði borgarbúa. Það er sérstakt metnaðarmál okkar á því sviði að skila því í jafnvægi, réttu megin við núllið. Þar er vissulega ekki þung lögbundin þjónusta á undir en málaflokkar sem að skipta miklu fyrir bæði velferð og lífsgæði borgarbúa og mikilvægt að við séum stöðugt á þessari vakt fyrir leiðum til þess að nýta fjármunina betur. Hugmyndaleitin mun vonandi skila mörgum tillögum að leiðum til þess að nýta betur fjármagnið og líka vinnutíma okkar starfsfólks út allt borgarkerfi. Þar er sannarlega mörgu að taka í rekstrinum. Við erum langstærsta sveitarfélag landsins og veltum tæpum 200 milljónum króna á hverju ári. Það má nefna ýmislegt sem hefur verið gert. Hagkvæm innkaup hafa lengi verið áhugamál hjá okkur mörgum og við höfum þar náð árangri í gegnum árin. Til dæmis tókst að lækka til muna verð á skólavörum með magninkaupum áður en að þær voru reyndar gerðar alveg gjaldfrjálsar en ég held einmitt að það stóra útboð hafi reiði baggamuninn það að menn sáu að það var möguleiki án verulegs tilkostnaðar að gera þær nauðsynlegu vörur gjaldfrjálsar. Ég nefni líka aðgerðir til þess að mæta mönnun leikskóla. Þar þurfum við að gera ennþá betur og við þurfum að leita allra leiða til þess að hækka faghlutfall starfsfólk sem myndi klárlega skila sér í minni starfsmannaveltu og þar af leiðandi minni kostnað við ráðningar, lækka
veikindahlutfall sem er borginni eins og fleiri opinberum aðilum afar þungt og gríðarlega dýrt. Stafræn umbreyting að gjörbreyta mörgum verkferlum og við sjáum það þó að við séum langt frá því komin með eitthvað heildar yfirlit yfir ávinningin af þeirri vegferð að það að spara borginni 10 og jafnvel 100 milljóna króna núna og á komandi árum. En af því að við erum að tala um fjármál borgarinnar og leiðir til betri stöðu þá hlýtur maður líka staðnamast við stærsta hagsmunamáli sem að byggja upp sanngjarnari tekjuskiptingu ríkis og sveitarfélaga. Þar voru sveitarfélögin árabil í hlutverki þolanda sem mátti bíða spakur eftir brauðmólum úr kreftum hnefa ríkisvaldsins undir stjórn Sjálfstæðisflokksins. Aftur og aftur árum saman gengu fjármálaráðherra Sjálfstæðisflokksins á bak orða sinna og félaga sinna bæði prívat og með því að svíkja loforð sem jafnvel voru gefin í sjálfum stjórnarsáttmálanum. Eins og varðandi bætur til sveitarfélaga fyrir milljarða útgreiðslur séreignarsparnaðar, að tekjur af gistináttargjaldi ætti að renna til sveitarfélagana, að ógleymdri baráttunni við að fullfjármagna málaflokk fatlaðs fólks sem að tekið hefur mörg ár eins og við þekkjum öll blóðsvita og tár, þó það hafi sem betur fer skilað 2 mjög mikilvægum áföngum á allra síðustu árum. Nýr samningur málefni barna með fjölþættan vanda og uppbyggingu hjúkrunarheimila mjög stórt skref í rétta átt og gefur manni væntingar að við séum að horfa fram á betri tíð í þessum fjárhagslegu samskiptum ríkis og sveitarfélaga. Frumvarpið jöfnunarsjóð líka sem betur fer á leiðina aftur inn í þingið þar sem að mikilvægt risaskref sem að vonandi tryggir jafnræði milli sveitarfélaga málefni barna með annað móðurmál en íslensku og svo framvegis. En ég hlakka til að sjá hvað kemur út úr þessari hugmyndaleit frá starfsfólki og almenningi í borginni og sömuleiðis verður gaman að vinna eftirleikinn, það að segja velja úr þeim hugmyndum sem að koma og hrinda í framkvæmd þeim sem að við teljum að séu raunhæfar til þess að skila árangri. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil hrósa nýjum meirihluta eindregið fyrir þessa tillögu til að þetta sé mjög gott innlegg í þá vinnu að reyna að halda borgarsjóði gangandi sem við vitum öll að erfitt og ég vona svo sannarlega að þetta beri árangur. Það til fyrirmyndar að leita eftir slíkum hugmyndum frá starfsfólki og eins og Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi fór hér yfir og kynnti breytingartillögu okkar, þá sjálfsagt að færa þetta út og gera eins og ríkisstjórnin sem að færa, sem gaf öllum kost á að senda inn ábendingar og eins og þið vitið þá komu þúsundir ábendingar frá almenningi og margar þeirra góðar. Og hér stendur í tillögunni hvernig nýta má fjármuni og tíma starfsfólks. Ég gerir það fyrir að það sé að nýta fjármuni borgarinnar og tíma starfsfólks til að ná sem bestum árangri. Vona það, en það hefur verið ráðst í svona vinnu áður rétt eftir hrun. Þá var leitað eftir ábendingum að minnsta kosti frá starfsfólki og þá komu manni 100 tillagna sem voru margar góðar. Ég held nú að algengasta uppástungan hafi verið svo að hætta ferðalögum borgarfulltrúa. Ég held að það sá maður, það var það sem hinnir almennu borgarstarfsmenn hugsuðu. Þeir hugsuðu til okkar að við getum hætt þessu rápi. En þetta sjálfsögðu mjög æskilegt, eins og hér sagði borgarfulltrúi undan mér, það eiginlega verkefni að láta endar ná saman. Og það verður að segjast eins og að endar hafa eiginlega ekki náð saman hjá borginni síðan vinstrimenn komust til valda 1994. Það hefur kannski komið eitt og eitt stakt ár til þess að þrisvarsinnum á þessu tímabili, en því miður borgarsjóðurinn hefur verið rekinn með meira og minna með halla frá árinu 1995 og það er auðvitað ekki gott því að það þýðir ekki að byggja neinn rekstur endalaust á lánum og þessi með því
með því að við dugum ekki til þess að láta endan á saman, því það hefur borgarstjórn svo sannlega ekki gert, þá erum við auðvitað að leggja byrðar á börn okkar og barnabörn, því að endanum þá mun Reykjavíkurborg þurfa að borga þessar skuldir, þrátt fyrir að við getum alveg láta okkur dreyma að það gerist ekki fyrir einhvern tímann eftir að við verðum farin úr borgarstjórn. Og það getur verið erfitt og vonandi, ég held nú samt að margar hugmyndir sem komið fram hafi alveg heyrst áður. Skúli Helgason borgarfulltrúi fjallaði eins og þetta, talaði hér svikin loforð og í stjórnarsáttmálum og víðar. Ég held að sé nú alveg ljóst að ef ríkisstjórnin stendur við stórorðin að ná árangri í ríkisfjármálum og hætta hallarekstrinum sem ég vona svo sannarlega að takist, þá býst ég við að það verði meðal annars gert með því að skammta höfuðborginni og sveitarfélögum almennt áfram úr nefa. Ég geri mér engar grillur það að nú allt í einu opnist ríkisfjárhirslurnar og með peningum til okkar. Og svo er þannig með þessa stjórnarsáttmála að því að borgarfulltrúinn gerði þá sérstaklega að umræðuefni og talaði svik þar, þá eru náttúrulega stjórnarsáttmálar, þeir eru almennar viljayfirlýsingar, ekki einhver loforð sem hægt er að byggja á, ólíkt kosningaloforðum þegar að menn getur líka bara farið kerfisbundið yfir þau kosningaloforð sem Samfylkingin og fleiri flokkar hafa gefið í gegnum tíðina, til dæmis í dagvistarmálum. Þá er aldrei settur neitt fram neitt fyrirvari. Þetta eru loforð sem menn ætla að standa við og svo er þetta alltaf svikið. Ég held nú að stjórnarsáttmálar séu almennar viljayfirlýsingar, þetta eru löng plögg og kannski sem betur fer aldrei staðið við allt í þessum stjórnarsáttmálum, frekar en landsfundarsamþykktum stjórnmálaflokkana, því þá var ríkið löngu farið á hausinn. En það er að gera að fá fram svona hugmyndir og ég man að hér áður fyrr þá voru starfandi hér svokallaðar sparnaðarnefndir embættismanna og það voru harðir. Ég kynntist nú einum embættismanni sem satt í slíkri nefnd og þeir gátu gengið mjög hart fram gagnvart ákveðnum sviðum og þvert á allar klíkur í borgarkerfinu. En það sem ég held að sé erfiðast viðureignar er það að þeir sem eru inn í ráða borginni og rekana frá degi til dags eru sviðsstjórarnir okkar, borgarsefarnir. Þetta er harðasta klíkan í borgarkerfinu, alveg eins og ráðuneytisstjórarnir eru harðasta klíkan í ríkiskerfinu. Og ég var við það gegnum tíðina að þegar að sparnaðarhugmyndir hafa komið fram, þá er þeim oft vel tekið og einn sviðsstjórinn, fjármálastjórinn, hann bara, maður kannski berðar undir hann og hann hvetur mann til dáða og leggja þetta fram í einhverju ráði, en svo verður ekkert úr þeim og ég held að sé kannski vegna þess að það er ákveðin samtrygging meðal embættismannanna. Það er samtrygging meðal sviðsstjórana að einn sviðsstjóri, hann sér kannski kosti á hagræðingu á öðru sviðin sínu en leggur því máli aldrei lið, því að sviðsstjórnir standa saman og láta hver annan í friði. Þannig að ég hef alveg hort á hagræðingarhugmyndir sem jafnvel hafa notið svona munnleg stuðnings fjármálastjóra einhvern veginn daga uppi, því að það fá engan stuðning innan kerfisins og einhver sviðsstjóri, hann lítur jafnvel á sparnaðarhugmyndina sem svona árás á sig. Ef það er hægt að spara 200 milljónir þarna, af hverju var það þá ekki búin að því fyrst það var hægt? Og þá er þetta alltaf auðveldasta svarið og hann er þá bakkar upp á hinum sviðsstjórum að segja það er ekki hægt að spara þessar 200 milljónir því annars var ég búin að því. En ég hef séð marga svona sparnaðarhópa skipaða og hef oft orðið fyrir vonbrigðum með hvað þeir hafa náð litlum árangri. En einn hópur fannst mér þó ná miklum árangri og það var á kjörtímabilinu 2006-10 undir stjórn Sjálfstæðisflokksins að sjálfsögðu. Þá var skipaður svona sparnaðarhópur og hann var skipaður utanaðkomandi ráðgjöfum. Það var kannski lykillinn að því. Það var skipaður hópur, það voru 3 menn í honum og einn var aðstofamaður borgarstjóra sem var þá svona tengingi við ráðhúsin en samt ekki sviðsstjóri. Hinnir 2 voru bara ráðgjafar sem voru fengnir út úr bæ. Annar hafði unnið mjög mikið sinnt fjármálaráðgjöf fyrir sveitarfélög og þriði maður var bara svona öflugur endurskoðandi. Og það er skemmst frá því að segja að sviðsstjórunum sömum var mjög illa við skipun þessa hóps, þeim var mjög illa við að fá einhvern menn utan borgarkerfisins sem ætti að koma inn á þeirri svið og fá allar upplýsingar að koma svo með sparnaðartillögur og þeir óttuðust þetta mjög. Og kannski höfðu þeir ástæðu til að óttast því að þessi hópur sem var utan borgarkerfisins þannig séð, var ekki tengdur inn í þessar embættismannaklíkur, að
honum tókst að koma með margar góðar sparnaðarhugmyndir sem margar urðu að veruleika og skiluðu, og ég fullyrði, árangri sem skipti milljörðum á þeim tíma, milljörðum króna. Þannig að ég held að þetta sé alveg hægt, það þarf bæði að fá hugmyndirna fram sem ég vona að komist fram með þessum hætti, með þessari góðu tillögu, og síðan þarf kjark, síðan þarf svona yfirsýn, það þarf kjark og þor og svona rekstrarhugsun til að velja úr góðu tillögurnar og fylgja þeim eftir. En ég er viss að í þessari vinnu koma frá margar góða tillögur og svo þurfum við, borgarfulltrúarnir og borgarstjórnin, við þurfum bara að hafa vit á því að velja bestu tillögurnar og kjark og þor til að fylgja þeim eftir. Borgarfulltrúin hefur lokið mál sitt. Einn borgarfulltrúi óskar eftir að veita andsvar. Það er borgarfulltrúin Alessandra Briem. Forseti, ég kannski þakka fyrir hrósið fyrir tillöguna, en við erum að passa að það hljómar svo að hafa verið pínu misskilningur þarna að tala svolítið harkalega sviðsstjóra sem starfsstétt. Það er auðvitað ástæða fyrir því við erum að fara í þetta, það er að þau sem eru að reka standa stundum of nálægt til þess að sjá einhver ákveðna hluti eða hafa ekki kannski sýnina í gegnum alla ferlana, þannig að það getur verið mjög mikilvægt að fá bæði utanaðkomandi sýn og frá þeim sem eru að vinna kannski á gólfinu eða nær notandanum eða þannig. En það er ekki þannig að sviðsstjórar séu einhvern veginn þannig að þeir vilji bara alls ekki spara og séu bara andstæðingar allra hagræðinga og eitthvað svoleiðis. Þau hafa einmitt verið bara alveg óbóðslega duglegir í að leita allra leiða í gegnum bara frekar mögur ár og í gegnum alls konar hagræðingar kröfur sem við höfum gert á því gegnum tíðina, og skulum bara passa hvernig við tölum starfsfólk og embættismenn borgarinnar. Þetta er, eins og ég segi, kann að meta góðan hug borgarfulltrúans Kjartans Magnússonar, en passum hvernig við tölum, því að mér fannst þetta ómaklega vegið að góðu starfsfólki. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar. Forseti minnir borgarfulltrúa að virða tímamörk og svarað á andsvari borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég held að ég hafa nú alveg gætt orða minna. Ég held að sviðsstjórnarnir sem eru eiginlega allir bara gott fólk, þetta eru æðstu stjórnendurnir innan kerfisins og hafi í rauninni meiri völdum við allan til lengri tíma litið, því að þeir eru flestir æviránir á meðan að okkur er bara skóla burt með baðvatninu eins og ekkert sérstundum. En auðvitað er þetta gott fólk sem þarf að tala vel en við þurfum líka að ræða hér í borgarstjórn af hreinskilni og hispursleysi þessi ákveðin vandamál sem við stöndum frammi fyrir í rekstri kerfisins, og þetta er ekkert sér reykvíst eða sér íslenskt vandamál. Þetta er bara í stjórnenda, í bókur sem eru skrifaðar opinber stjórnkerfi, þá er mjög mikið komið inn á þetta vandamál sem ekki bara við eigum við að glíma á Íslandi, heldur bara út allan heim. Og ég vona þessi til að bera einhvern árangur, en fyrst að skrifa þetta í að bæta hér vinnubröðin og koma rekstrinum úr halla, eru þá þetta að við gerum okkur grein bæði fyrir kostum og göllum kerfisins og hvernig við ætlum að vinna með þá. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari og veitir þannig andsvar borgarfulltrúin Alessandra Briem. Forseti, já, eins og ég segi, ég skil það alveg og þetta hefur auðvitað verið með ýmsum hætti gegnum söguna, og það er auðvitað líka þannig að sviðsstjórar og skrifstofustjórar og ráðuneytisstjórar og fleiri hafa væntanlega bara líka áhyggjur af sínu starfsfólki, því hvort þau geti sinnt þeim verkefnum sem þeim falið að sinna og ýmislegt fleira, og við getum stundum kannski missa sjónar af stærri myndinni. Á sama tíma þá er gott að fá ytra sjónarhorn og frá starfsfólki og notendum og íbúum og fleirum, en við þurfum líka að hafa í huga að það fólk getur skort stóru yfirsýnina og eru kannski ekki að taka til greina eitthvað í sínum tillögum sem að maður getur séð að myndi kannski verða vandamál þegar maður er að skoða stóru myndina líka. Við þurfum að taka þetta allt til greina þegar við skoðum þetta, en eins og ég segi, það hefur ekki verið mín reynsla að sviðsstjórar og skrifstofustjórar séu í grunninn á móti því að hagræða í rekstri. Þau bara, já, gallin er kannski einmitt að þau kannski sjá það of mikið út frá hagsmunum sinna starfsstaða og stundum virkar eins og það skarist á við heildarhagsmuni borgarinnar, og þess vegna þurfum við að skoða þetta heildrænt. Borgarfulltrúin hefur lokið að beita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Kjartan Magnússon.
Forseti góður borgarfulltrúar, ég er alveg sammála því að við eigum að sjá þetta allt saman heildrænt, heildstæðum hætti og allt það, og það á alls ekki að alhæfa, og ég er alls ekki að alhæfa og held að sé ekki rétt að tala um að sviðsstjórar eða skrifstofustjórar séu eitthvað sérstök manntegund. Þeir eru bara mannlegir eins og við vinna sín störfu þetta, en það kom samt. Og minnst ekki rétt þegar við tölum umrunni galla á kerfinu að þá taki menn sér bessaleyfi til að móðgast fyrir hönd annara og tali eins og maður hafi verið að ráðast þarna á jafnvel einhver ákveðna persónur eða einhver starfstétt, ég held að svo sé ekki. Og sjálfur fjallaði borgarfulltrúinn það sem er alveg dæmigert auðvitað fyrir svona kerfi að þeir sem embættismenn ráða, þeir verja sína starfsstaði. Það kannski bara því að þeir þekkja persónulega allt starfsfólki sem er að viðkomandi starfsstöðum, en það er auðvitað eitt af því sem er að. Við höfum hér sameinað starfsstaði, til dæmis á tómstundasviðinu fyrir nokkrum árum, þar sem tók alveg 10-20 ára að sameina, og loksins þegar búið að sameina þá spurðu allir af hverju voru ekki löngu búin að þessu. En það var auðvitað vegna innri tregðu í kerfinu, og auðvitað þurfum við að ræða allt slíkt af hreinskilni og hispursleysi hér í borgarstjórn. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvöru öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið. Næstur mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kristinn Jón Ólafsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég er komin hér upp til þess að fagna þessu skrefi og biðja sérstaklega starfsfólk Reykjavíkurborgar, bæði núverandi og fyrrverandi, til þess að taka þátt í þessu með okkur. Einnig kalla ég eftir frumkvöðlum og sprotafyrirtækjum að koma með ábendingar hvernig við getum mögulega nýtt vinnutíma og fjármuni borgarinnar enn betur. Öllum íbúum Reykjavíkur er að sjálfsögðu velkomin að leggja orð í belg inn á samráðsgáttinni okkar frá með morgundeginum. Það má alltaf gera betur. Sérstaklega á tímum þar sem tækni nýjungar er í veldisvexti. Við þurfum þó að gefa okkur tíma í að staldra við í amstir dagsins, hugleiða og spyrja okkur spurninga hvernig það megi mögulega gera hlutina enn betur, skilvirkari, auðveldari og hagkvæmari. Á sama tíma og við beturbændum þjónustuna. Stafræn umbreyting borgarinnar hefur einmitt hingað til sýnt okkur árlegan sparnað upp á 100 milljónir króna. 100 milljónir króna, við erum rétt að byrja að taka þessa tölur saman. Ný tækni er þó ekki alltaf svarið, en hún getur þó sannarlega aðstoða okkur í mörgum tilfellum. Þið, kæra starfsfólk, fyrrverandi starfsfólk, frumkvöðlar, sprotafyrirtæki, þið eru sérfræðingarnir og hafið bestu þekkinguna á daglegum rekstri og yfirsýn yfir hvar nýjustu tækifærin liggja í tækninni. Hlökkum til að heyra hugmyndir ykkar allra og íbúa. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Ekki hafa fleiri ósk eftir því að taka til máls undir þessum dagskrárlið og því göngum við til atkvæðagreiðslu. Og nú vantar einn borgarfulltrúi í sal. Vantar hérna lesa nefna. Sjálfstæðisflokkur, Framsóknarflokkur og Viðreisn voru samþykk.
og þá göngum við til atkvæðagreiðslu tillögunni eins og var send út á 3. liði dagskrár. Þeir sem eru sammála þeirri tillögu vinsælast gefið þess merki. Bið borgarfulltrúa að fylgjast með þeir sem eru samþykkir tillögunni eins og var send út á 3. dagskrárlið, útsendir dagskrárlið gefa þess merki og þeir sem að móti kunna að vera. Og tillagan er samþykkt með atkvæðum meirihlutans, Framsóknarflokksins og Viðreisnar, Sjálfstæðisflokkur situr hjá. Og þá er umræðum þennan dagskrárlið lokið og við verðum að eiga forsetaskipti hér. Þá göngum við að næsta dagskrárlið, 4. dagskrárlið útsendrar dagskrár sem er tillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins leik- og útivistarsvæði í Öskjuhlíðinni. Til máls tekur Magnea Gná Jóhannsdóttir. Afsakið. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér ræðum við framtíð Öskjuhlíðarinnar. Nú þegar búið er að ljúka við nauðsynlegar trjáfellingar í Öskjuhlíð til að tryggja flugöryggi Reykjavíkurflugvallar, myndast tækifæri til að endurhugsa svæðið sem stendur eftir og skapar það skilyrði fyrir aukna útivistarmöguleika fyrir almenning. Í dag leggjum við í Framsókn því fram tillögu að vinna við framtíðarskipulag á því svæði í Öskjuhlíð þar sem tré hafa verið felld vegna Reykjavíkurflugvallar verði unnin í samstarfi við skóla- og frístundasvið og menningar- og íþróttasvið og miði að því að þar verði leik- og útivistarsvæði fyrir alla aldurshópa. Með tillögunni er verið að bregðast við því að fella þurfti tré við enda austur-vesturbrautar Reykjavíkurflugvallar til þess að tryggja rekstraröryggi flugvallarins. Ákveða þarf hvað eigi að gera við þetta svæði, sem eftir stendur hvort eigi að gróðursetja aftur tré sem síðar gæti þurft að fella til að tryggja flugöryggi eða hvort við eigum að nýta tækifærið og skipuleggja svæðið til framtíðar sem aðlaðandi grænt svæði fyrir almenning án þess að það stofni flugöryggi í hættu. Það síðarnefnda viljum við í Framsókn gera. Öskjuhlíðin er vinsælt útivistarsvæði enda staðsett í nálægð við miðbæ Reykjavíkur og fjölmenn hverfi borgarinnar. Það er því mikilvægt að svæðið sé áfram aðlaðandi og nýtist raunverulega sem grænt svæði fyrir almenning. Með vel skipulögðu leiksvæði í Öskjuhlíðinni sem hannað er fyrir alla aldurshópa í takt við hið náttúrulega umhverfi mætti bregðast við ákalli fleiri leiksvæði í nálægð við miðbæ Reykjavíkur samhliða því að skapa jákvæða upplifun á þessu græna svæði fyrir ólíka aldurshópa. Ömmur og afar gætu þannig notið svæðisins til jafns við barnabörnin, til dæmis með rólum fyrir börn og fullorðna og svæðum fyrir lautaferðir. Skipulagsmál hafa bein áhrif á lýðheilsu og hreyfingu. Gott aðgengi að grænum svæðum eykur útivist og góð aðstaða til hreyfingar eykur hreyfingu. Í Öskjuhlíðinni eru göngu- og hjólaleiðir en þar mætti koma upp aðstöðu fyrir hópa sem vilja stunda aðra hreyfingu, svo sem jóga eða hugleiðslu í náttúrunni. Mikilvægt er því að framtíðarskipulag svæðisins sé unnið í samstarfi við menningar- og íþróttasvið borgarinnar og sé unnið í samráði við lýðheilsustefnu borgarinnar. Aukin heldur mætti hafa samráð við íþróttafræðideild Háskólans í Reykjavík sem er staðsett í næsta nágranni og gæti hugsanlega sé fleiri tækifæri til útivistar og hreyfingar á svæðinu. Með skipulaginu væri þannig hægt að skapa frekari aðstæður í nærumhverfinu sem auðvelda fólki að stunda heilbrigða lífshætti og verja tíma út í náttúrunni. Með því að skipuleggja svæðið í samstarfi við skóla- og frístundasvið skapast einstakt tækifæri til að nýta svæði fyrir skóla- og frístundastarf. Þannig geta börn fengið að taka þátt í að byggja upp svæðið og nota það fyrir leik og útivist á þess að læra ásamt því að læra skógrækt og landgræðslu í Öskjuhlíðinni.
Í samstarfi við leik- og grunnskóla í nágrenni Öskjuhlíðar væri þá hægt að byggja þar upp útikennslusvæði, en útikennsla þverfagleg kennsluaðferð sem felur meðal annars í sér tækifæri til að tengja náttúruna við viðfangsefni úr ýmsum námsgreinum samhliða því að stunda hreyfiþjálfun. Í útikennslu læra nemendur að þekkja, skilja og virða náttúruna og nærumhverfi sitt. Einnig væri hægt að koma upp matjurtagarðum á svæðinu til að kenna börnum að rækta matjurtir. Auk náttúrufegurðar í Öskjuhlíðinni býr hún yfir merkilegri sögu og þar eru meðal annars staðsettar jarð- og menningarminjar frá stríðsárunum. Sögunni mætti gera hærra undir höfði með því að setja upp sögugöngur eða ratleiki fyrir börn og fullorðna í Öskjuhlíðinni, þannig gefst tækifæri til að miðla sögu svæðisins til borgarbúa og gesta borgarinnar ásamt því að styrkja heildarmynd svæðisins í tengslu við þá menningarupplifun sem staðsett í Perlunni. Á svæðinu mætti einnig koma upp upplýsingaskiltum fyrir almenning gróðurfar, fuglalíf og dýralíf í Öskjuhlíðinni. Möguleikarnir í Öskjuhlíðinni eru óþrjótandi og trjáfellingar hafa skapað einstakt tækifæri til að skipuleggja leik- og útivistarsvæði sem mætir þörfum fólks á öllum aldri. Með því að fela umhverfis- og skipulagssviði að vinna framtíðarskipulag svæðisins í samstarfi við skóla- og frístundasvið og menningar- og íþróttasvið er hægt að móta heildstæða sýn fyrir svæðið sem tekur mið af fagþekkingu sviðanna. Ég vona að borgarstjórn sjái tækifærin sem felast í því að skipuleggja framtíðar útivistarperlu í Öskjuhlíðinni sem eykur útivist og eflir lýðheilsu. Það er tækifæri sem ætti að nýta. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég var búinn að senda hérna inn glærur, eins og menn gera stundum nú til dags, þó ég hef gert lítið af því, að ég trúi svolítið á því talað orð. En hérna, það sem að ég vildi sagt hafa í rauninni eftirfarandi. Það í gangi áætlun uppbyggingu Öskjuhlíðarinnar sem útivistarsvæðið og við sjáum það þarna á myndum og þannig mál með vexti að fyrir nokkurum árum 2013 og þá var efnt til samkeppni það hvernig mætti gera Öskjuhlíðina að betra og meira útivistarsvæði. Og þá samkeppni vann hinn frábæra landslagsarkitektastofa landslag og mig langaði aðeins að sýna hér nokkrar myndir og við sjáum hérna mynd frá þessari samkeppni og þessi góða stofa vann með hugmynd sem þeir kalla perlufesti og eins og við sjáum þarna á texta sem að fylgir tillögunni að þá megin inntak hennar að bæta aðgengi að Öskjuhlíð og Perlunni með tengingu við ytra umhverfið sem þarna allt í kringu þetta og að tengja allar hlíðar Öskjuhlíðarinnar saman með sem að þau kalla upplifunarhring ofarlega í Öskjuhlíð og auka þannig á útivistarmöguleika og við sjáum það á þessari mynd að þarna þessi hringur sem á að koma og það þegar byrjað að undirbúa hann, það raunin ekkert langt í það að hann verði tilbúin ef að fæst til þess fjármagn og hann eins og krans eða perlufesti utan hábungu Öskjuhlíðarinnar. Og þetta var allt mjög vel unnið og nákvæmlega unnið, pælt mjög mikið í sjónásum, pælt mjög mikið í því hvernig var hægt að gera þetta sem aðgengilegast fyrir flesta. Og hérna sjáum við það sem að til stendur, þarna þessi
Perlufestin og við sjáum þarna dæmi útsýnis og áfangastaði á Perlufestinni og það rétt að taka fram og við sem að förum oft í Öskjuhlíðina, annarkvort gangandi eða skokkandi eða jafnvel hjólum vitum að það búið að vera heilmikil stígagerð þarna og það allt svona stórum dráttum samkvæmt þessari tillögu sem að kom fram þarna frá landslagi. Þannig að það verið að vinna að þessu og vinna eftir þeirri sýn sem að þarna kom fram. Þannig að í rauninni eiga allir að geta farið þennan hringstíg, hringinn í kringum hábunguna og með þessum útsýnisstöðum eða áningastöðum og eins og þið kannski vitið að þá hefur landslag oft unnið til verðlauna einmitt í því að búa til áningastaði hér og þar út í náttúrunni. Þannig að sú stofa nú afskaplega fær í svona hönnun. Þarna sjáum við aftur ofan á og betur þennan stíg og allskyns pælingar sem að sýna svona þetta var vönduð og svona sjáum við stíginn sem þegar kominn, snjóbreiddur stígur sem þarna í svona norður og austurhlíð Öskjuhlíðarinnar og annað dæmi að því að þetta verður náttúrulega ekki bara malbikað, heldur fyrst og fremst pallar eins og við sjáum og síðan verður þarna aðgengilegt í þessu öllu saman bæði stríðsminjar sem þarna býsna merkilegar en ekki síður ísaldarminjar því að Öskjuhlíðin var hulin ísaldarjökli sem að fór að hopa fyrir 10.000 árum og það má á nokkrum stöðum sjá mjög merkilegar minjar það og samkvæmt þessari tillögu sem byrjaði að vinna eftir þá einmitt það alltaf verða greinilegra og aðgengilegra. Og þarna sjáum við geirann sem að skógurinn var ruddur og því miður verð ég að segja ef við erum að tala útivistarsvæði þá það miður og í því samhengi rétt að taka fram að nú þegar hafin vinna við það hvernig megi fella þennan geira, þennan trjáfellingargeira inn í þær hugmyndir sem að tillagan fól í sér. Tillöguhöfundur Þráinn Hauksson sem að rekur þessa stofu, hann sem sagt kominn að þeirri vinnu ásamt Þórólfi Jónssoni, garðyrkjustjóra Reykjavíkur og þannig að þessi vinna byrjuð. Og það kannski eitt sem að ég vil taka fram að því að ég ráðfærði mig aðeins í gær við þessa menn sem þekkið að gjörla að eitt sem að vera miður í þessu mikla óðagoti sem að fór á stað og fólst í því að fella sem allra hraðast tiltölulega mikinn fjölda af trjám það að hefðu þeir fengið að ráða þá hefðu trén verið kurluð niður og notuð á staðnum í stígagerð. Það svona ákveðin tegund af hringrásar hugsun en nei, það var ekki gert heldur, það var tekið þarna einhverju tilboði og þannig að þeir sem að felldu þetta nótaðum að þeir fengu að hirða trjábólina og fara með á skipi held ég austur á land. Þannig að þetta var svona og og það sem að ég vildi þá sagt hafa að vinnan sem að þarna verið að kalla eftir, hún hafin og að því leyti sé ég ekki þörf á því að fara í þessa vinnu sem að hér stungið upp á og ég vil líka nota tækifærið og aðeins rifja upp þessa furðulegu atburðarás sem að fór á stað. Að því mér finnst hún alveg umhugsunarefni fyrir okkur sem sjálfstætt sveitarfélag sem að ræður yfir sínum útivistarsvæðum, sem að setur sín plön hvar byggt og hvar útivistarsvæði
og ég verði að segja það að mér fannst fyrstu skref fyrrverandi borgarstjóra mjög góð þegar hann hljóp ekki til 1, 2 og 3 í panik og skipaði eru feld strax 3000 tré, heldur báðum meiri skýringar og það gekk eftir en síðan einhvern veginn kom einhver svona panik í mannskapin og þetta var gert á no time og og ég veit allt sjúkraflug og allt svoleiðis en mér fannst við í borginni vera beitt ákveðnu ofbeldi. Við fengum ekki að ráða okkar málum sjálf og mér finnst það umhugsunarefni og mikilvægt fyrir okkur að láta ekki panikina stjórna okkar gjörðum. Ekki mikið meira það en þannig að ég legg til að, og ég ætla að lesa bókun sem ætti fylgja okkar afstöðu, unnið hefur verið að því, lesa það með leyfi forseta, unnið hefur verið að því í nokkur ár að gera Öskjuhlíðina skemmtilegra, að enn skemmtilegra og aðgengilegra útivistarsvæði fyrir borgarbúa. Stígar hafa verið lagðir og upplifunarhringur fyrir fótgangandi vegfarendur í kringum hábunguna hefur verið undirbúinn. Í vinnunni lögð áhersla á að gera ísaldarminjar og einnig minjar frá hernáminu á síðustu öld sýnilegar og aðgengilegar. Leiðarljós þessa starfs sigurtillaga arkitektastofunnar Landslag frá 2013 sem kallast Perlufestin. Skoðun á því hvernig trjáfellingargeirinn sem ruddur var að kröfu Samgöngustofu og Ísavía verður útfærður þegar hafin. Þessi vinna þegar hafin. Ég legg til að tillagan verði felld. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að koma upp í andsvörum. Fyrst það borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég vil þakka borgarfulltrúnum fyrir sína ræðu en ég vil segja það að ég hafna algjörlega því að borgin hafi verið beitt ofbeldi þegar kemur þessum trjáfellingum. Ég þakka aftur fyrir þessa yfirferð á þessari tillögu frá 2013, það er gagnlegt að fá það og Öskjuhlíðin auðvitað mjög mikilvægt útivistarsvæði sem ég og aðrir hafa svo sannarlega nýtt okkur. En nú þessi hluti í Öskjuhlíðinni sem stendur auður eftir trjáfellingar og enn og eftir ákveða hvað að gera við það svæði. Ef að vinna við það hefur hafin þá áhugavert að vita hvar það var samþykkt að hefja slíka vinnu þetta svæði. Ég man ekki eftir því að það hefur verið rætt á vettvangi borgarstjórnar eða í ráðamannanefndum borgarinnar. En hérna lagt upp með það að þessi vinna verði gerð í samráði við skóla- og frístundasvið og menningar- og íþróttasvið þannig að fagþekkingsviðana komi inn í þessa vinnu og þarna verður þetta skipuleggja heildstætt svæði sem að þjónar þá betur þörfum borgarbúa og skólana í borginni til framtíðar. Þetta einstakt tækifæri sem við eigum að nýta okkur. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, ég neyðist nú til að líta ekki á þessa trjáfellingu sem einstakt tækifæri, heldur finnst mér það frekar sorglegt að svona þyrfti að fara og það hafa jú verið nefndar miklu hærri tölur, allt upp í 8000 tré og mér rak aðeins í Rógastans þegar ég las grein á Vísi eftir borgarfulltrúan og það mátti skilja það milli línanna að Framsókn teldi það kannski fara best á því að það yrði engin skógrækt í Öskjuhlíðinni til framtíðar. Það voru nefndir 2 valkostir og ég verð þó leiðréttur að við rangt fyrir mér en ég líka benda á að Öskjuhlíðin með öllum þessum dimma skógi hefur verið mjög vinsælt útivistarsvæði. Það mikið af krökkum alltaf að leika þarna, mikið af unglingum sem eru í svona torfæruhjólum, þannig að það ekki eins og þetta hefur áður verið ómögulegt en sé núna orðið frábært eftir öll trén voru felld. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að svara andsvari, það veitir andsvar öðru sinni. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, þakka fyrir andsvari. Ég held að það svona aðeins verið að miskilja mín orð í þeirri grein sem vitnað til. Þá lagt upp með 2 valkosti, vissulega 2 spurningar sem má spyrja sig hvort eigi
aftur að planta trjám á þann stað sem að þau voru felld, sem að gæti þá þurft að fella aftur seinna, eða hvort að við eigum að endurhugsa svæðið upp á nýtt og það er tækifæri því. Auðvitað er það ekkit endilega frábært að þurfa að fella tré en það þurft að gera vegna flugöryggis. En þarna er þá aukt svæði sem hægt er að hugsa og tækifærin felst í því að það er hægt að skipuleggja leik- og útivistarsvæði sem að gagnast borgarbúum og það hefur verið mikið ákall um það að það komi frekari leiksvæði í nálægð við miðbæinn, þannig að þarna sé ég tækifæri til þess að við hugum að þessu svæði þannig að gagnist samfélaginu. Og auðvitað er það þannig að Öskjuhlíðin hefur nýst sem útivistarsvæði en þarna er kannski tækifæri til þess að gera enn betur og búa til ennþá meira aðlaðandi svæði sem nýtist fleiri hópum, til dæmis útivistarhópum eða íþróttahópum sem að vilja nýta Öskjuhlíðina sem íþróttasvæði. Borgarfulltrúi Magna Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Óskar borgarfulltrúin eftir að svara? Þá veitir andsvar borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Já, forseti, mig langar að þakka báðum ræðumönnum fyrir sína ræður. Ég verð nú eiginlega að hafna því samt að það hafi verið eitthvað panik, það var vissulega mikil tímapressa vegna þess að flugbrautinni hafi verið lokað og það var mikilvægt að bregðast hratt og örugglega við. Mér veist þetta orðalag ofbeldi, mér finnst það allt of sterkt þetta mál. Og alls ekki við hæfi þegar svona mikilvægir hagsmunir eins og sjúkraflug eru undir og ég veit að það fer fyrir brjóstið á sumum að við séum að ræða þessi máli í þessu samhengi en þetta er nú einfaldlega bara staðan og sem við horfum fram á og jú við vissulega óskuðum eftir skýringum og svoleiðis en svo þegar það komið á þann stað að flugbrautinni var lokað þá þýðir ekkert annað en að gangi í verkið. Ég vil ekki hugsa til þess hvernig umræðan hefði verið ef að það hefðu fleiri sjúkraflug fallið niður. Við höfum verið í einhverjum málalengingum og þrefi það að fella þessi tré. Ég er ekki viss að það hefði verið falleg umræða með fólk sem reiðir sig á sjúkraflug. Þannig að ég hafna þessu málflutningi en ég held já. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, jú, orð eru vandmeðfarin og og allt það, þú veist, ég neita því ekki neitt ofbeldi sterkt orð en ég veit bara margir nokkur borgarfulltrúar og líka margir borgarbúar upplifa þetta þannig og það er miður og fyrir borgarstjóri veit oss vel að það var mjög undarlega staða þessum málum af hálfu í samgöngustofu Isavia. Það voru bréf sem voru skrifuð bárust ekki fyrir 3 mánuðum seinna og það var bara, svo ég segi við og þá yfir borgin okkur svolítið stillt upp við vegg og þetta voru ekki góð vinnubrögð, svo ég segi það bara eins og Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að svara andsvar, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, já, ég ætla ekki að vera ósammála borgarfulltrúi Hjálmari Sveinsyni það að vinnubrögðin og stjórnsýslan í kringum þetta mál, ég gagnrýnt hana sjálfur. Varðandi þessa tillögu sem við berum fram, þá gott og vel að það sé þarna tillaga frá 2013 og hún hefur verið í einhverju svona móði síðan þá og margt gott komist til framkvæmda en hér erum við bara með afmarkaða tillögu þetta svæði sem ég veit að borgarbúar margir sjá eftir. Nú er það ekki alveg að fallegt og það var og en það opnast tækifæri til þess að nýta það með betri hætti og ég held að kjarninn í þessari tillögu að því að við höfum nú heyrt af því og ég fengið að fylgjast með því að það stendur til að laga þetta svæði til. Kjarninn í tillögunni felur það í sér að við leitum til skóla- og frístundasviðs og menningar- og íþróttasviðs samstarf. Hvernig er hægt að nýta þetta sem best fyrir börnin og fjölskyldurnar í borginni og ég sé ekki alveg af hverju það eigi að fella þessa tillögu, hún er ekkert með sér nema bara samstarf og vinnu í þágu borgarbúa og jafnvel þó það sé einhver gömul tillaga sem verið að vinna eftir, þá þetta vísinni til þessara tveggja ágætu manna til meðferðar þar. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson.
Forseti, já, þetta vissulega rétt og sem sagt, munnurinn á mér var aðeins fljótari en hausinn og ég ætlaði að segja að vísa frá í staðið þess að fella. Ég veit að það breytir í stóru myndinni svo sem ekki miklu en svo að það liggi fyrir fundunum að það mín tillaga að vísum þessu frá með þeirri klassísku útskýringu að það verið að vinna að þessu og það verið að skoða á umhverfis- og skipulagssviði hvernig hægt að nýta þennan geira sem þarna komin til að gera ákveðna hluti sýnilega og ég ætla ekki að gera það lítið úr því að það eitt og annað ágætt í tillögunni en þetta bara vinna sem byrjuð og ég held að við höfum bara halda okkur við hana þannig að svo ég endurteki það mín tillaga að þessu sé vísað frá með þeim rökum að það verið að vinna að þessu. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, kæru Reykvíkingar. Tillaga okkar Framsóknarfólks skipulagningu leik- og útivistarsvæðis í Öskjuhlíðinni með leyfi forseta no-brainer, afsakið enskuslettuna. Eftir nauðsynlegar aðgerðir til að tryggja rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar með niðurfellingu trjáa tekið undir þeim sjónarmiðum að skapast hefur einstakt tækifæri til að búa til fallegt og fræðandi útivistarsvæði á einum besta stað í Reykjavík. Svæði þetta myndi nýtast breiðum hópi fólks eins og borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir fór skilmerkilega yfir hér áðan. Nýtum tækifæri núna til að gera Öskjuhlíðina enn álitlegri sem útivistarsvæði, ná skemmtilegri tengingu skólendis í Öskjuhlíð við strandumhverfi í Nauthólsvíkinni. En með þeirri tengingu skapast möguleikar til að búa til heildstætt útivistarsvæði Öskjuhlíðar og Nauthólsvíkur sem eflir lýðheilsu og fjölbreytileika í útivist. Að þessu sögðu þá langar mér aðeins að koma inn á út af því að hér var verið að vísa í að vinna væri hafin við tillöguna. Ég verð nú að segja að ég bara finnst það stórmerkilegt að vita framtíðarsýn borgarinnar 2013 og hafa vita að þessi reitur skildi koma og verða auður til þess að geta skipulagt 12 árum seinna. Þannig að ég get eiginlega ekki fallist á þau sjónarmið og þeirri röksemdafærslu að þessi vinna sé hafin á þessum tímapunkti. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum, Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, ég ætla nú ekki að orðlengja þetta en borgarfulltrúin bara verður að trúa orðum mínum þegar ég segi að sem sagt fólk á vegum umhverfissviðs og einnig þeir sem reka stofuna landslag, þau eru byrjuð á því að skoða, þetta búið að gert og hvað getum við gert til þess að þetta verði ekki svona eins og söðu sár, heldur verði svona bara áhugavert og skemmtilegt svæði og það sjálfu sér kannski sama inntak og í þessari tillögu en það ástæðulaust að samþykkja tillögu eitthvað sem þegar í gangi og það eru okkar færasta fólk sem einmitt að pæla í þessu. Hvernig getum við gert þetta þannig úr garði að þetta sé einhver svona sómi að, svo ég orði það bara þannig. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Jörðin ekki sammálaðir, Hjálmar. Hún var ekki sátt við þessi en já, ég bara þakka borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssoni fyrir að útskýra þetta betur en mér finnst það samt mjög svona rýr rök
að þessi vinna hefði verið hafin og að það hefði verið búið að fyrirsjá, sem sagt að þetta hefði verið fyrirséð fyrir 12 árum síðan að þessi reitur myndi koma til kastana. Þannig að ég stend bara við það sem ég sagði á hann. Takk. Borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, ágæti forseti, þetta er náttúrulega bara svona smá útúrsnýningur hjá ágætum vinni mínum Aðalsteini. Auðvitað sá enginn þetta fyrir. Þetta er búið að gert, þetta var ekki í gær, það er smá liðið og það er byrjað að skoða hvað gerum við í málinu. Það er mergur málsins. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarstjóri. Nei, í andsvari. Fellir frá henni, já. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, jörðin skelfur. Ég ætlaði nú ekki að tala um það. En hér erum við í þessari tillögu að reyna að sjá tækifæri í þeirri stöðu sem uppi er og horfa til framtíðar. Við þurftum að fella tré til að tryggja flugöryggi og eftir stendur svæði sem óákveðið er framtíð þess. Við erum að leggja til að svæði verði skipulagt í samstarfi við skóla- og frístundasvið og menningar- og íþróttasvið svo að þau fagsvið geti miðlað sinni fagþekkingu inn í þetta starf, inn í þetta skipulag og skipulagt svæðið betur fyrir framtíðina, fyrir borgarbúa. Við sjáum tækifæri til þess að skipuleggja þarna leik- og útivistarsvæði fyrir alla aldurshópa, þar sem sérstaklega er horft til þess að vera með aðstöðu fyrir börn og fullorðna, leiksvæði, útivistarsvæði, svæði sem hentar til hreyfingar, ekki bara hjóla- og göngustíga. En ef að vinnan er hafin, þá væri gott að vita hvar og hvenær ákvörðun þessa vinnu var tekin og hvar það var samþykkt og hvort það væri þá ekki betur á því að vísa þessari tillögu inn í þá vinnu. Ég trúi því ekki að meirihlutinn sé raunverulega móti því að haft sé samráð við skóla- og frístundasvið og menningar- og íþróttasvið við þessa vinnu. Því það er það eina þar sem þessi tillaga gengur út á, að við þessa vinnu við framtíðarskipulag þess svæðis sé haft samband við þessi fagsvið og þau spurðu út í það hvernig væri hægt að gera þetta svæði sem best fyrir borgarbúa og nýta það samtal inn í þessa vinnu. Og ég vil svo taka undir með Aðalsteini Hauki Sverrissyni borgarfulltrúa. Ég tel það rýrök að vísa til vinnu sem hófst árið 2013 þetta svæði þegar ekki lá fyrir að þetta svæði yrði autt eins og það er í dag. Þannig ég trúi því ekki að það sé hafi þá verið hafin vinna við þetta svæði og það tekið inn í það skipulag sem átti sér stað þá. En það er auðvitað hægt að fá þessi ágætu fyrirtæki í landslag eða landslög, ég man ekki alveg hvað það hét, sem að borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson vísaði til ef að það er svona ágætt fyrirtæki og með góða framtíðarsýn á þetta svæði inn í þessa vinnu og vinna þetta með umhverfis- og skipulagssviði, skóla- og frístundasviði og menningar- og íþróttasviði svona heildstætt. Og svo vil ég bara segja það að ég fagna því að Hjálmar Sveinsson hafi þó einhver borgarfulltrúi einhver leyti tekið undir tillögunum eða vísa til þeirra stríðsminja sem eru þar og tækifæri til fræðslu á svæðinu. Það eru rétt að þarna eru tækifæri til þess að fræða almenning betur þetta svæði og sérstaklega gesti borgarinnar og börn og tengja við perluna eins og tillagan frá 2013 svolítið gengur út að búa til heildstætt svæði á þessu svæði, eða svona heildstæða sýn á þetta svæði. En mér þykir að miður að borgarfulltrúar meirihlutans sjá ekki tækifæri í því að vinna með skóla- og frístundaráði og menningar- og
skóla- og frístundasviði og menningar íþróttasviði að því að vinna þessa tillögu áfram. Þannig að hún gagnist betur borgarbúum heildstætt. Það eru mikil tækifæri því að nýta þetta svæði og íbúar miðborgar og Hlíða hafa verið að kalla eftir því að þar sé fleiri leiksvæði í kring, sérstaklega fyrir lítil börn. Og hérna er tækifæri til þess að vera með leiksvæði sem stuðla líka kynslóðablöndun. Þannig að allar kynslóðar getur komið saman og leikið sér út í náttúrunni. En ég kannski kem upp í þriðju ræðu ef það eru fleiri sem ætla að taka til máls. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að koma upp í andsvörum. Fyrst er það borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir. Skelfilegt að þessi gos hafi í Grindavík enn einu sinni og kannski lítið fyrir okkur að takast á jarðskjálfta með það og kannski ekkert gaman mál. Borgarfulltrúinn var hér að fjalla tillögu og það hefði komið á óvart að vinna væri hafin við að endurskipuleggja svæðið og ég vildi bara benda á það að það hefur margoft komið fram í tilkynningum frá borginni, bæði 22. febrúar og núna 27. febrúar þar sem að stendur á heimasíðu borgarinnar skýrt og greinilega að vinna sé hafin við það að endurhanna svæðið. Það eru mörg tækifæri, ef ég má með leyfi forseta. Það stendur þá starfsfólk borgarinnar að vinna að áætlunum gerð fallegra rjóðra, lagningu stíga á svæðinu og sjá mörg tækifæri til að bæta enn frekar þetta vinsæla útivistarsvæði. Það eru margar hugmyndir hvernig nýta má viðinn og margar áhugaverðar tillögur í skoðun. Borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá veitir næst andsvar borgarfulltrúinn. Já, þú ætlar afsakið. Borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir ætlar að svara andsvari. Já, forseti, þakka borgarstjóra fyrir sitt andsvar. Mér var kunnugt þessa fréttatilkynningar en það sem ég var að óska eftir var að fá að vita hvar það var samþykkt á vettvangi kjörinna fulltrúa að hefja skipulag á þessu svæði og því hefur ekki verið svarað. Og svo hvað varðar það, ég vísaði til að mér þykir ótrúlegt að vera búið að hefja vinnu á þessu svæði árið 2013 eins og vísa var í málflutningi Hjálmar Sveinssonar þar sem að vísaði þá tillögu sem var unnin 2013 og mér þykir það ótrúlegt að það hafi verið byrjað að vinna skipulag við þetta svæði nákvæmlega sem var óljóst að yrði autt árið 2013 og það er það sem að ég var að segja og það skýrist þá bara hér með ef það var óljóst. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir. Já, borgarfulltrúi, forseti og ágætu borgarfulltrúar. Við sitjum hérna undir þungu tjaldi þannig að við erum smá í lífshættu ef það skerfir mikið meira. En borgarfulltrúinn spyr hvar það hafi verið heimilt. Við tókum þetta fyrir í borgarráði þann 13. mars síðastliðinn sem við ákváðum að klára þessa, að höggva skóginn, gera það áætlun og þar var komið inn á það að sjálfsögðu myndum við síðan vinna úr því hvað við ætluðum að gera í framhaldinu. Við höfum gert það allan tíman og það kann að koma einhverjum óvart en þó að stefna sé sett 2013 svæðið þá er það við heildarskipulag svæðisins og þar eru leikvellir og þar eru minjar og þar eru margt skemmtilegt að sjá og við bara lökkum til að sjá þær tillögur sem að koma núna á grundvelli þeirra framtíðarsýnar sem var lögð fyrir margt löngu eða 2013. Borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá veitir andsvar borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Afsakið, borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir, þú þarft að sýna rauða spjaldið til að við sjáum á viljir svara andsvari. Björnsvel, þá veitir Magnea Gná Jóhannsdóttir, svarar hún andsvari. Forseti, ég vil þakka borgarstjóra Heiðu Björgu Hilmisdóttur fyrir sitt andsvar.
Í þessari tillögu einungis lagt upp með það að það sé haft samráð og farið í samstarf við skólafrístundarsvið og menningaríþróttasvið við þessa vinnu sem í gangi. Það það sem stendur orðrétt, það ekki verið, eða ekki orðrétt en svona í inntaki felst í þessu. Þarna hefur verið að leggja upp með það að við séum að horfa til fagsviðana, spurja þau hvað megi koma inn á þetta svæði og þannig að mér þykir að skrítið eða á að vísa þessari tillögu frá í staðan fyrir að vísa henni þá kannski inn í þessa vinnu sem í gangi á umhverfis- og skipulagssviði ef að það svið hefur nú þegar fengið þetta verkefni sem að mér fannst kannski ekkert skýrt af því sem hefur verið talað í umhverfis- og skipulagssviði, ég veit ekki til þess að það hafi komið þangað inn. En ef þessi vinna í gangi þá kannski hvet ég bara borgarfulltrúa meirihlutans til þess að vísa þessu þangað inn þannig að það sé haft samráð og samtal við þessi fagsvið borgarinnar sem að hafa þekkingu á þessum málflokkum. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar næst borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, forseti borgarstjórn, það rétt við borgarstjóra að þetta var fjallað og samþykkt ákveðið verklag í borgarráðu daginn áður á fundi umhverfis- og skipulagsráðs var þetta samþykkt til að byrja með svona, hvað við kalla endurhönnun þessa svæðis. Þannig að þá var strax hrundið af stað fyrir vinnu sem hafin það hvernig megi vinna þetta. Ég sé sjálfur sér ekkert athugavert við það að kalla fleiri til en á þessu stigi held ég sé ágætt að þeir sem hafa verið ábyrgir fyrir hönnun svæðisins mjög ríkulega með börn og unglinga að leiðarljósi þeirra hagsmuni, þá held ég að við látum þetta sem stingur upp og þessu vísa frá standa. Og það verður bara gaman að sjá hvað kemur út úr þessari skoðun á því hvað hægt að gera þarna öllum til ánægju og yndisauka. Þegar þetta mjög fært fagfólk sem leggur þarna hönd að verki. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti. Þakka borgarfulltrúnum fyrir sitt andsvar. Ég efast ekki verklag þessa ágæta fyrirtæki sem hefur ráðgjafi borgarinnar. En það einmitt það sem að borgarfulltrúan sagði í andsvarinu sínu að það hefur verið samþykkt verklag vegna trjáfellinganna og enduruppbyggingu á því svæði. En það ekki ennþá komin fram reyn konkrétt tillaga sem að þetta svæði, en allt góðu. En hér segir borgarfulltrúinn að meirihlutinn sé ekki á móti því að það sé átt samtal við skóla- og frístundarsvið og menningar- og íþróttasvið og ef að það þá borgarfulltrúinn raun og veru að taka undir þessa tillögu og því spyr ég aftur hvort það væri ekki eðlilegra að vísa þessari tillögu inn í þessa vinnu af því að í raun og veru felur hún það í sér og ef það á að gera það þá allt í lagi eins gott að bara samþykja í borgarstjórn og hafa þá bara pólitíska forystu og allra borgarstjórnar þetta og pólitíska, ég ger ráð fyrir að sjá hvernig þau pólitísk sátt þetta að þetta fari í þetta skipulag og ef á að hafna þessu þá finnst mér raun og veru bara að vera að hafna ykkur bara þegar það kemur frá minnihluta því að hér búið að segja að það sé vilji til þess að eiga þetta samtal og samráð. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég sé ekki ástæðu til þess að falla frá þessari málsmeðferðartillögu sem ég stungið upp á og ég vil líka ítrykka það vegna þeirra orða sem hér hafa fallið að þessi tillaga, þó sem frá 2013 það eru mjög góð og það hefur verið unnið. Þeir sem eiga einhvern tímann leið samfylkinguna sjá það búið að vinna alveg verulega mikið eftir þessari tillögu en við í borgarstjórn hefðum gjarnan mátt láta meira fé af hendi rakna til þess að væri hægt að klára það. Þannig að ég bara held að við eigum að bara treysta okkar fagfólki til þess að vinna þetta, koma með tillögur, hvað hægt að gera og það einmitt í undirbúningi núna og þannig að svo sem ég hef ekki meira það að segja.
Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, þakka borgarfulltrúanum aftur fyrir sitt andsvar. Eins og ég komin á þá efast ég ekki það að þessi ráðgjafar séu mikið fagfólk og þessar tillögur hafa verið vel unnar. Hér aftur á móti búið að bætast við svæði sem við þurfum að ákveða hvað við ætlum að gera við og mér þætti eðlilegt að við treystum okkar fagfólki eins og borgarfulltrúin sagði og leitum samtals við okkar fagsvið sem eru okkar sérfræðingar í borginni sem við höfum ráðið inn til þess að sinna þessu hlutverki og vera okkur til ráðgjafar og vinna þessum málaflokkum í borginni innan skólafrístundarsvið og menningar- og íþróttasvið. Þannig að hér tækifæri til þess að einmitt treysta okkar fagfólki. Það hægt að gera það í samráði við og í vinnu við þessa ráðgjafa sem hafa verið að vinna þessa tillögur frá 2013 og mér þætti eðlilegt að við værum að vísa þessu inn í þá vinnu að því að við viljum, það ekki öll eiga samtal við þessi fagsvið sem að vinna að þessum málum og eru að vinna með börnunum okkar á hverjum degi sem eru kannski sá markhópur sem við viljum einna helst að nýta þetta svæði. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið en forseti hefur ákveðið að gera stutt fundarhlé.
Ha? Já, það er bara svona. Þá er fundi borgarstjórn Reykjavíkur framhaldið eftir stutt hlé og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, enn og aftur erum við hingað komin til þess að ræða trjáfellingar, Öskjuhlíð og flugvöll. Alltaf jafn gaman. Ef við horfum svona heilt á litið á þetta mál, þá langar mig til þess að nefna það að mér finnst að þetta mál sem að varða þessar trjáfellingar í Öskjuhlíð til þess að tryggja flugöryggi hafi afhjúpað svona hálf brenglaða stjórnsýslu af hendi Samgöngustofu og Isavia. Og það hefur einkennst af óskýrleika og dræmri upplýsingagjöf og það hefur komið niður á getu borgarinnar til að bregðast við á viðeigandi hátt til að tryggja flugöryggi hingað til. Og sem á getu borgarinnar til að halda eins fallega utan málið og hægt er og upplýsa íbúa. Samgöngustofa hefur reyndar gengist við því að hafa sofið á vaktinni, en samt hefur Reykjavík setið uppi sem einhvers konar blóraböggull, eins og jafnan er óháð réttmæti þeirra ályktana. Eitt sem er afar sérstakt er að í september 2024 sendi Isavia Samgöngustofu bréf og baðum að flugbrautinni yrði lokað. En Reykjavíkurborg fékk ekki veður á þessari beiðni fyrr en í janúar 2025. Flugbrautinni er svo lokað fyrirvaralaust og Reykjavíkurborg er kennt um. Það sýnir fáránleika málsins og hvernig á þessu hefur verið haldið. Það er mjög margt athugavert við þetta. Við höfðum ekki fengið upplýsingar til að geta brugðist við í tíma. Fram að þessum tímapunkti hafði borgin verið í samskiptum við þessa aðila beiðni umfangsmiklar trjáfellingar alltaf 3000 trjáa og staðið í stappi við að reyna að fá fram alvöru, faglegar forsendur og rökstuðning fyrir trjáfellingunni. Það er lágmarkskrafa til faglegra stjórnsýslu að forsendur liggi skýrar fyrir. Og svo eiga borgarbúar skilið að það sé yfir allan vafa hafið að þetta umfang trjáfellingar sé nauðsynlegt. Nú finnst mér vera ansi alvarlegt að andinn sé að það eigi að færa víglínuna og fjarlægja enn fleiri tré. Öll tré í aðflugslínum svæðisins eða alltaf 8000 tré, en við vonum að af því verði ekki. En það er rosalega vont að við byrjum með einhverja tölu, höldum svo áfram og svo kemur alltaf meira og meira. 8000 tré þýðir í rauninni að þarna verði ekki skógur til framtíðar. Þannig að þetta er alvarlegt mál og þessi stjórnsýsla hefur verið algjörlega fáránleg, alveg sama hvað manni finnst flugvöllin í sjálfu sér. Þetta er ekki í lagi. Með slíkri breytingu, þessum 8000 trjám, þá yrði svæðið óþekkjanlegt og skógurinn eins og við þekkjum hann minning ein. Öll kurl eru því ekki komin til grafar í þessu máli, því miður. En við vonum að þetta fari allt vel. Reykjavíkurborg hefur í takt við gerðarsamninga samþykkt aðgerðaáætlun trjáfellingar. Þeirra trjáa sem skaga upp í VFSS-flöt og nú hafa þessi 16 tré verið felld í Öskjuhlíðarskógi til að tryggja flugöryggi. En trjáfellingin er eins og hefur komið fram að kröfu Samgöngustofu. Og það er að sjálfsögðu mikilvægt að tryggja flugöryggi og við erum öll sammála það. En þetta er samt sárt af vissu leyti. Það munar þessi tré sem hafa nú verið felld. Reykvíkingum þykir vænt ævintýraskóginn sinn og Öskjuhlíðin er grænt og dýrmætt lunga í borginni. Trén hafa jákvæð áhrif á loftgæði og heilsu, þau skapa vellíðan og hamingju. Þessi tré hafa nöfn, leikskólabörn heimsækja þau og faðma þau, sinna þeim, eiga við þau samtöl og sambönd. Þess vegna hefur þessi asi verið svo vondur.
Fólk hefði viljað geta séð fyrir sér breytinguna, gefið sér tíma til að syrgja og kveðja og finna ljósupunktana. Því það eru sannarlega möguleikar í þessu líka og við munum gera það sem við getum til að tryggja gæði svæðisins. Og í þessu eru meðal annars tækifæri til miðlunar bæði náttúru og menningarminjar eins og Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi fór yfir hér áðan og að planta lágvaxnari gróðri sem getur í þá útivistar hentað vel að hafa í blandi hærri tré. Og að endurhanna þetta svæði var hluti af aðgerðaáætlun trjáfellingar sem samþykkt var 12. mars í umhverfis- og skipulagsráði og 13. mars í borgarráði. En þar segir að hluti af 4. áfanga sé eftirfarandi með leyfi forseta. Samhliða fyrstu 3 áföngum verksins verður svæðið endurhannað með það fyrir augum að tryggja gæði útivistar skógarins í Öskjuhlíð. Tilvitnun lýkur. Landslagsarkitekt með verkefnið að skoða tækifærin á þessu svæði og leggja fram tillögur eins og komið hefur fram og að skoða ýmsar hugmyndir í því samhengi. Þetta því í skýrum farvegi. Það sem þetta mál birtir okkur í heild sinni fyrst og fremst það sem svo sem lá fyrir að mínu mati að það hentar frekar illa að hafa flugvelli miðri borg í návígi við heimili fólks og vinsælt útivistarsvæði. Nágrenni flugvallarins líður fyrir ónæði, mengun og óöryggi. Öskjuhlíðin og þeir íbúar sem njóta hennar hafa nú þurft að sæta stórfelldri trjáfellingu. Þessar aðstæður eru beinlínis hættulegar eins og sagan hefur sýnt okkur. En banaslys varð á sínum tíma við Suðurgötu þar sem lítil vél hrapaði í aðflugi. Slíkt getur endurtekið sig og jafnvel í mun stærri skala. En þetta aftrar líka þróun flugvallarins og því hann uppfyllir ekki nútíma kröfur. Og það hægt að raka Öskjuhlíðina eins mikið og við bara viljum, en það breytir ekki þessari staðreynd. Í dag væri flugvöllur aldrei settur á þennan stað og mér skilst hann sé á ákveðinu undanþágu gagnvart öryggiskröfum sem gerðar eru í dag. Þannig að þetta ástand í sjálfu sér engum til góða, mínu mati. Forseti áminni borgarfulltrúanum að hér verið að tala útivistarsvæði í Öskjuhlíðinni en ekki flugvöllin eða trjáfellingar. Það verið að tala trjáfellingar undir. Og ég var að tala hvernig að raka Öskjuhlíðarskóg getur komið við og haft með flugöryggi að gera. Þannig að þetta náttúrulega eitthvað sem tengist mjög mikið eins og við vitum. Mjög erfitt að tala að planta þarna trjám á þess að tala af hverju við erum komin á annan stað. En ég svo sem ekki að fara að tala mikið til viðbótar. Það sem við vitum að það ýmislegt sem áskorun í þessu máli og þetta svöðusár sem orðið til vegna trjáfellinga verður nýtt eins og kostur og við reynum að gera það best úr stöðunni að sjálfsögðu, en þetta ekki eins og bestur á kosið fyrir neitt. Það bara svolítið staðan. Takk. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka fyrir þá umræðu sem átt sér stað hér í dag, þó ég hefði gjarnan viljað fá frekar umræðu þetta svæði. Hér hafa borgarfulltrúar eytt sínum ræðutíma í að ræða trjáfellingar, auknar trjáfellingar í Öskjuhlíðinni, rekstraröryggi flugvallarins sem að þessi tillaga snýst ekki beint heldur hvaða framtíðartækifæri sjáum við í Öskjuhlíðinni. Hvað viljum við gera við þetta svæði? Og mér þykir það kannski frekar leitt að borgarfulltrúar hafa ekki tekið þetta tækifæri og rætt það, hvað við viljum sjá þarna. Það eins og eigi bara að fela einhverjum ráðgjafa út í bæ sem kannski mjög hæfur og allt það, ég efast ekki það, að ræða þetta án þess að við tökum umræðinu hér þegar tillagan á dagskrá. Og mér þykir það frekar augljóst og hér verið að hafna þessar tillögu og vísa henni frá vegna þess að hún kemur frá minnihluta.
Er þetta vinnubrögðin sem að nýr meirihluti er að leggja upp með? Eigum við von á svona vinnubrögðum þegar það kemur tillaga sem að borgarfulltrúar meirihlutans meira að taka fram hér í þessum sal að þeir séu sammála? Þeir eru sammála því að það sé rætt við skóla- og frístundasvið og menningar- og íþróttasviðin er ekki tilbúin að samþykkja tillögu þess efni eða jafnvel vísan inn í þá vinnu sem er núna í gangi. Sem að reyndar enginn veit hvar ákvörðun var tekin um. Það er hérna sagt frá aðgerðaáætlun sem er rétt en mér hefði þótt eðlilegt að meirihlutinn hefði kannski lagt fram einhverja forlega tillögu um það að þeir ætla að fela þessar ráðgjafarstofu að vinna tillögur á þessu svæði áfram. Auðvitað er hérna tillögur frá 2013 og þetta er svæði sem er búið að vera í hérna hönnun og uppbyggingu lengi og orðið mjög fallegt svæði og ég held að við öll njótum þess að fara í Öskjuhlíðina og ég var þannig að fara í vikunni og var gaman að sjá hvað það er orðið fallegt og í raun og veru góðir stígar og mikil uppbygging sem átt sér stað. En mér finnst það líka til marks lítinn samstarfsvilja meirihlutans við minnihlutann. Hér er lagt fram tillaga sem að þeir segjast vera sammála en er ekki til að samþykkja eða vísa. Samt vilja eiga samtal við þessi fagsvið borgarinnar. Og ég bara vona að borgarfulltrúarnir endurhugsi þessa afstöðu sína, nýti þessan tíma sem eftir er meðan ég tala og hugsi sinn gang. Það eru tækifæri til þess að eiga í auknu samtali og hanna þarna svæði sem er hérna spennandi fyrir fólk að koma á. Og öll viljum við hafa okkar grænu svæði og þarna var grænt svæði sem var þakið skó en hér er nýtt tækifæri og svæði sem er autt og hægt að skipuleggja sem leiksvæði og útivistarsvæði eins og ég komi inn á. Þannig að ég vona að borgarfulltrúar meirihlutans opni hug sinn fyrir þessu tillögu og fari í vinnu við það að skipuleggja þetta svæði sérstaklega, ekki bara taka það inn í eitthvað skipulag sem var árið 2013. Margt hefur breyst meðal annars að svæði sem bættist við og mér þætti eðlilegt að það yrði farið í svona ákveðna vinnu þetta svæði og það tengt svona okkar stefnumótun í borginni. Og við vitum það að það verður ákall leiksvæðin sem við komum inn á og þarna er tækifæri til að koma því í gagni. En já, ég hveti ykkur til að samþykkja tillöguna. Borgarfulltrúi Magnea Jóhannsdóttir hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari, Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, það var verið að spyrja hvar þetta hafi verið samþykkt og ég nefndi það mitt í ræðu minni að endurhanna svæðið var hluti af aðgerðaráætlun trjáfellingar sem samþykkt var 12. mars í umhverfis- og skipulagssvæði og 13. mars í borgarráði. En þar segir að hluti af 4. áfanga sé eftirfarandi með leyfi forseta. Samhliða fyrstu 3 áfangum verksins verður svæðið endurhannað með það fyrir augum að tryggja gæði útivistarskógarins í Öskjuhlíð. Tilvitnun lýkur. Það er kannski ekki endilega hlutverk kjörinna fulltrúa að segja að það verða að fela einhverjum ráðgjafa að vinna verkið. Ef það er einhver innan sviðsins sem að vill vinna verkið þá er það auðvitað alltaf möguleiki. En við svona leyfum kannski okkar stjórnsýslu að meta það hvernig þetta er nákvæmlega unnið við ákveðum meira hvað, ekki alltaf hvernig. En auðvitað verða unnar tillögur og það verður auðvitað lagt fyrir á einhverjum tímapunkti. Og við getum haft skoðun á því og sendum góða strauma og alltaf sendum góða hugmyndir og bara að gera það. Hvet borgarfulltrúan til að senda bara e-mail. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Magnea Jóhannsdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka Dóru Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúa fyrir sitt andsvar. Eins og ég áréttaði í ræðinu þá tók ég undir það að var samþykkt þessi aðgerðaáætlun en það er ekkert svona nánar útfært og þar sem það er ekkert nánar útfært þá væri kannski eðlilegt að við ættum í samtali og samstarfi við þessi fagsvið borgarinnar og það er það sem við erum að leggja til. Ef að tillagan er lesin þá stendur þar að það sé lagt til að umhverfis- og skipulagssvið eigi samstarfi við þessi fagsvið og meðan að það er verið að vinna þessa tillögu. Það er það sem er lagt til. En svo getur ég auðvitað sendt tölvupósta en ég er hérna að leggja fram tillögu sem kjörinn fulltrúi og þetta er minn vettvangur til þess að leggja það fram hér en ef að borgarfulltrúin vil fá tölvupóst þessa tillögu þá get ég gert það líka.
Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, bara að gera, hér lagt til að vísa tillögunni frá því að máli í skýrum farvegi. Það verður alltaf að skrýta að fara að samþykkja eitthvað sem þegar í skýrum farvegi eins og við vitum. Hefur verið hægt að vísa sinni í verkefnið, það hefur verið hægt að gera það en það var ákveðið að vísa þessu frá af því að það bara verið að skoða alls konar og þannig að það líka bara fyrir. Það hefur verið meira sem verið íhugað hvort við ættum að opna gagnagáttar sem væri hægt að senda inn hugmyndir en okkur finnst bara hreinlegast að vísa þessu frá því þetta þegar í skýrum farvegi verið að skoða alls konar meðal annars jafnvel leiktæki eða annað, það bara margt sem hefur verið rætt. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég veit að fagna því að það eiga auknu samráði við borgarbúa þetta svæði, en mér langar að lesa eins upp úr tillögunni sem hér lögð fram ef hún ekki nægilega skýr. Tillögnin hefst með leyfi forseta: vinna við framtíðarskipulag á því svæði Öskjuhlíðinni þar sem tré hafa verið felld vegna Reykjavíkurflugvallar verði unnin í samstarfi við skóla- og frístundasvið og menningar- og íþróttasvið og miði að því að þar verði leik- og útivistarsvæði fyrir alla aldurshópa. Þetta það sem stendur í tillögunni. Þarna bara að vera að leggja upp með að þarna sé átt í samstarfi við þessi fagsvið borgarinnar sem skilst að meirihlutin ætli hvort þið að gera. Þannig að hvers vegna ekki að vísa þessu þarna inn í vinnuna ef við ætlaði að gera þetta. Ég meina, við fellum þessa til að vísum henni frá, þá erum við í raun og veru að segja að borgarstjórn ætli ekki í samstarfi við þessi fagráð. Það sem meirihlutin að leggja til, að við ætlum ekki í samstarf. Af því að ég meina það það sem að pólitísku skilaboðin eru inn á sviði, að við ætlum ekki að eiga í þessu samstarfi. Það raunverulega skilaboðin? Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Forseti minnir á að það ekki hægt að spyrja spurninga í seinna andsvari. En þá telst andsvörum lokið og við göngum þá til afgreiðslu tillöguna og það hefur komið fram frávísunartillaga frá meirihlutanum og ég ber hana upp. Þeir sem vilja samþykkja frávísunartillöguna vinsamlega skrifið merki. Þeir sem á móti kunna vera vinsamlega skrifið merki. Ekki allir í salnum örugglega? Jú. Já, þá telst tillagan samþykkt, frávísunartillagan, með 12 atkvæðum meirihlutans gegn 11 atkvæðum minnihlutaflokkana. Þá telst þessum lið vera lokið og við göngum til 5. liðar á dagskránni sem tillaga borgarfulltrúa Viðreisnar breytingar á Reykjavíkurflugvelli sem snúa að einkaþotum, almennri þyrluumferð ásamt einka- og kennsluflugi. Til máls tekur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, það náttúrulega bjartsýniskast að setja einu tillöguna flugvöllinn nánast síðast á dagskrá, verð ég að segja. Því að það mín reynsla að þegar rætt flugvöllinn í þessum sal, þá fyrir alltaf flug. Þannig að ég segi bara, spenniði beltin og fáðu ykkur kaffi því að hér verður örugglega hörku stuð. En kæra borgarstjórn, ég hef sendt skrifstofustjóra borgarstjórnar skrifstofu ásamt forseta breytingatillögu sem að ég hef unnið í samstarfi við samstarfsflokkana og legg hana fram og óska eftir að hún verði send á alla borgarfulltrúa í salnum. En breytingartillagan hljóðar svo á okkar eigin tillögu. Lagt til að borgarstjóra verði falið að beita sig fyrir því að færa umferð einkaþotna og almennt kennslu- og þyrluflug frá Reykjavíkurflugvelli hið fyrsta og taka aftur upp samtal við ríkið á samkomulagi sem gert var 25. október 2013 sem undirritað var af þáverandi borgarstjóra og innanríkisráðherra.
Í því stendur meðal annars að innanríkisráðuneytið og Isavia hafi forgöngu kennslu og einkaflugi verið fundið nýr staður í nágrenni borgarinnar. Markmið tillögunnar er að skapa sátt þá umgjörð áætlunar og sjúkraflug á Reykjavíkurflugvelli sem þar til nýr staður er fundin leið og draga úr mengun, slysahættu og ónæði fyrir íbúa í nágrenni flugvallarins. Þannig að svona hljóðar breytingartillagan við tillögu Viðreisnar. Það eru þarna nokkrar orðalagsbreytingar sem að þið kíkið á. En markmið með tillögunni er í rauninni að skapa sátt áætlunar, sjúkraflug og landhelgisgæslu næstu árin á Reykjavíkurflugvelli og tryggja þá umgjörð sem þarf til að draga úr mengun, og það þá bæði loftmengun, slysahættu, hávaðamengun og ónæði fyrir íbúa í nágrenni flugvallarins. Það hefur verið stefna Viðreisnar langt skeið að innanlandsflugvelli verði í framtíðinni fundinn annar staður. En það er hins vegar alveg ljóst að það verður ekki gert á næstunni miðað við það jarðhræringar sem við þekkjum, og það sem við stöndum hér í dag erum við að upplifa 11. eldgosið í þessari löngu hrinu. Það er því alveg ljóst að það verður ekki byggður flugvöllur í Hvassahrauni í bráð, allavega ekki stór innanlandsflugvöllur eða varaflugvöllur. Sannarlega væri hægt að fara einhverja millileið, ég ætla ekki að segja til það, en það hefur ekki verið fundið nýtt stæði fyrir innanlandsflug og því erum við í þessari stöðu sem við þekkjum öll. Við verðum því að draga þá ályktun að sjúkra- og áætlunarflug muni verða á Reykjavíkurflugvelli næstu árin þangað til nýjum innanlandsflugvelli verður fundin nýr staðsetning. Og það er mjög mikilvægt að tryggja þá umgjörð og tryggja það sátt og bara framtíðarsýn. Og það er allt í lagi að gera framtíðarsýn fyrir 10 til 15 ár, hvort sem það til 2040 skemur eða lengur. Mér langar kannski aðeins að bregðast við hvers vegna við erum að fara nákvæmlega í þessa tillögu, og hún er ekki nýja nálinni hér. Vinstri græn lögðu fram mjög svipaða tillögu hér fyrir ári síðan. Ég veit að fyrir 2 árum síðan. Ég veit að mörg hér inni hafa tjáð sig einkaþotur eða þyrluflug, og það er kannski sérstaklega á tímum eins og núna, þar sem eldgos, að þá vaknar túrisminn, hvort sem hann innlendur eða erlendur, því að hann ekki síður innlendur, sá áhugi að fara á þyrlum yfir flugvöllin eða á litlum einkaflugvöllum. Og það einmitt á svona stundum sem að verður mikið ónæði, og fyrir utan það allt flugi sem svona bara á áætlun dagsdaglega, hvort sem það kennslu, einkaflug eða áætlunarflug. Þannig að við erum bara að sigla nákvæmlega inn í svoleiðis tíma frá og með deginum í dag. Hversu lengi hann verður veit ég ekki. En með því að færa einkaþoturnar og þyrluflugið ásamt einka- og kennsluflugi má draga úr loftmengun, úr hávaðamengun, úr slysahættu að ótöldu ónæði fyrir íbúa. Mér langar aðeins kannski að setja íbúana hann í samhengi. Hvað áhrifasvæði flugvallarins stórt þegar kemur að fjölda íbúa? Jú, það tala að það séu 25.000 manns sem búa eða starfa innan áhrifasvæði flugvallarins. Og innan þessa svæðis eru líka 4 leikskólar, það eru grunnskólar, það heilt þjóðarsjúkrahús og það allt háskólasvæðið. Við þekkjum það vel sem sitjum hér í ráðhúsinu mörgum sinnum í viku hvað það mikil ónæði af þessum flugvelli. Og með því að taka einkaþotur og þyrlur, einkaflug og kennsluflug út úr þessari breytu, þá breytum við heilmiklu. En þá erum við líka að skapa umgjörð til næstu ára. Við höfum líka orðið var við mikla óánægju íbúa, og hún ekki bara bundin, þessi óánægja hér við Reykvíkinga. Hún einnig bundin við þá Kópavogsbúa sem búa hérna megin bæjar. Það hafa verið stofnuð hagsmunasamtök hávaðamengun og ónæði frá flugvellinum. Hví skildum við ekki hlusta á þetta? Nú þegar við vitum og við erum búin að tryggja áætlunar og sjúkraflug til næstu ára. Nú þegar við vitum að svona verður staðan næstu árin. Þá ekki nákvæmlega kominn tími til
að taka skrefið, taka upp þennan risafíl sem eru einkaþoturnar, sem þyrluflugið, sem einkaflugið og kennsluflugið. Við leggjum því þessa tillögu hér fram í dag. Ég ætla ekki að gerast einhver sófasérfræðingur hvar flugvöllurinn á að vera. Það má kasta allskyns fram úr því. Ég sé að það hefur meðal annars verið gert á skemmtilegan hátt á samfélagsmiðlunum mínum. Það er verið að kasta þessu fram hvort að ég fari í Löngusker, það tillaga sem við höfum nú heyrt áður. Eitthvað má fara í Hvassahraun, eitthvað á Keflavíkurflugvöll, mögulega á gamla völlin á Keflavíkurvelli og fleira. Ég ætla ekki að setja mig í þær stellingar. Bara sátt það sem við erum með núna, næstu árin, það ekki að fara að breytast. Finnum annan stað, góðan stað, fyrir einkaþotur. Það engin ástæða til þess að þær séu hérna á Reykjavíkurflugvelli og í rauninni alveg fáránlegt. Þyrluflugið einnig, það engin ástæða fyrir því að hafa það hér. Það sannarlega söguleg ástæða fyrir því að hafa einkaflug og kennsluflug hér. Ég skil það alveg, en því má breyta líka. Sköpum rými fyrir sjúkraflug, fyrir áætlunarflug og fyrir landhelgisgæsluna næstu árin, en finnum öðru flugi annan stað. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og öll sem að hlusta. Hávaðamengun skilgreind sem hávaði sem veldur ónæði og óþægindum og hafa íbúasamtökin Hljóðmörk verið að fjalla slíkt í sínu nærumhverfi. Að baki samtökunum standa íbúar úr Hlíðum, Vesturbæ Reykjavíkur og Kársnesi og eitt af áherslum samtakanna að óþarfa flug hverfi frá vellinum. Og líkt og við vitum þá skiptist flugumferð vellinn í nokkra flokka og það verður að standa vörð áætlunar og sjúkraflug, en eðlilegt að finna umferð einkaþotna og almenns kennslu og þyrluflugs frá Reykjavíkurflugvelli annan stað hið fyrsta. Íbúar hafa greint frá mikilli hávaðamengun meðal annars í formi þyrluumferðar og útsýnisflugs með ferðamönnum og í fjölmiðla umfjöllun í gegnum tíðina hefur verið fjallað þessa stöðu og meðal annars bent á að með auknum straumi ferðamanna hingað til lands og eldgosum á Reykjanesskaga hafi hávaði frá þyrlum og einkaflugvélum stór aukist með tilheyrandi ónæði fyrir íbúa tveggja sveitarfélaga, stóran hluta sólarhringsins. Og það vissulega stórt svæði sem verður fyrir áhrifum og hávaðamengun getur komið niður á lýðheilsu íbúa og við því þarf að bregðast. Lengra var það ekki að sinni. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Skúli Helgason. Borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég held að það sé góð samstaða það hér í borgarstjórn að það sé nauðsynlegt að standa vörð sjúkraflug og innanlandsflug á Reykjavíkurflugvelli þangað til annar heppilegri staður fundinn. Óskandi væri að ríki og borg næðu saman nýtt flugvallarstæði á allra næstu árum svo að hægt væri að leysa þetta afgamla deilumál í eitt skipti fyrir öll, mál sem að sannarlega hefur klofið þjóðina í herða niður. En á meðan við bíðum eftir því getum við sameinast tvennt. Flugöryggi og rekstraröryggi flugvallarins í Vatnsmýri annars vegar og hins vegar að beina óþarfa flugumferð annað eins og hér lagt til. Ég vil þakka Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur borgarfulltrúa Viðreisnar fyrir að leggja þessa tillögu fram og segi strax að ég styð hana heilshugar. Ég saknaði þess vissulega að í tillögunni eða greinargerð hvergi minnst á baráttu íbúasamtakanna Hljóðmörk sem að hafa vakið verðskulda athygli undanfarna mánuði fyrir mjög málefnalega baráttu.
Þau komu fram síðastliðið haust, létu skýrt koma fram að þau gerðu ekki athugasemd við sjúkraflug eða áætlunarflug á Reykjavíkurflugvelli en hafa vakið máls á því baráttumáli fjölmargra íbúa í Vesturbæ, Skerjafirði, Vatnsmýri, Þingholtum og Kársnesi að mikilvægt sé að losna við ónæði af sérstaklega þyrluflugi, einkaþotum, kennslu og æfingaflugi sem að fer Reykjavíkurflugvöll en ætti betur heima annar staðar en beint ofan í þéttri íbúabyggð. Markmið samtakana er að lífsgæði og öryggi íbúa séu höfð að leiðarljósi í tengslum við starfsemi flugvallarins í Vatnsmýri. Ég tek eftir því að það er stundum talað hljóðmörk eins og þar séu eingöngu íbúar í Skerjafirði og nágrenni á bakvið en svo er auðvitað alls ekki. Það eru líka Kópavogsbúar þar, ekki síst íbúar í Kársnesi sem að sendu einmitt bæjarstjóra Kópavogs í febrúar bréf þar sem óskað var eftir því að Kópavogsbær beitti sér sérstaklega fyrir því að tryggja lífsgæði íbúa í Kópavogi með því að þyrluumferð sem ekki tengist sjúkraflugi eða landhelgisgæslu hyrfi frá vellinum. Í öðru lagi einkaþotum yrði beint til Keflavíkur og í þriðja lagi að kennsluflug færðist frá vellinum. Þá var kallað sérstaklega eftir því að þetta yrði allt saman unnið hratt og vel samkvæmt tímasettu aðgerðaplani. Engum sögum fer að viðbragðum bæjarstjóra Kópavogs við þessu erindi. Ég hef að minnsta kosti ekki séð neitt þar þrátt fyrir nokkra leit. Ég þekki það sjálfur sem íbúi í Skerjafirði að flugumferð hefur aukist þar stórum undanfarin 10 til 15 ár, sérstaklega umferð einkaþotu og þyrluflugs, þar á meðal í tengslum við endurtekin eldsumbrot á Reykjanesskaganum hinn allra síðustu ár. Og við þekkjum það, í morgun fór að gjósa í 11. sinn á aðeins 2 árum í nágrenni Grindavíkur. Auðvitað er hægt að fagna því að fyrirtæki í ferðaþjónustu geti sýnt erlendum ferðamönnum og innlendum það magnaða sjónarspil sem að fylgir eldgosum en ónæði fyrir íbúa í nágrenni flugvallarins hefur verið mikið að ekki sé minnst á mengun. Ég held að flestir viðurkenni að í dag myndi enginn setja niður flugvöll á þessum stað í hjarta miðborgarinnar. Staðsetningin er arfur frá landtöku breska hersins árið 1940 í heimsstyrjöldinni síðari fyrir 85 árum. Og auðvitað er löngu tímabært að frelsa þetta frábæra byggingaland til afnota fyrir ungt fólk í húsnæðisleit og aðra sem vilja búa í nágrenni háskólasamfélagsins og miðborgarinnar. En til að svo megi verða þá þurfum við að finna nýtt flugvallastæði og meðan við bíðum eftir því getum við náð meiri sátt flugvöllinn og auki lífsgæði íbúana í nágrenninu með því að samþykkja þessa tillögu sem að hér er undir. Þá hefur borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Alexandra Briem. Forseti og borgarstjórn og aðrir áheyrendur, ég vil bara fagna þessari tillögu. Það er eins og við vitum í gildi samkomulag að finna að nýjan stað fyrir æfingaflug, kennsluflug og einkaflug sem auðvitað inniheldur líka útsýnisflug. Það á að finna því annan stað og það er í sjálfu sér voða lítill ágreiningur. Sama hvað okkur kann svo að finnast staðsetningu innanlandsflugsins og sjúkraflugsins í Vatnsmýrinni í heild sinni, sem ég veit að við erum ósammála þá er þetta eitthvað sem við ættum öll að geta verið sammála Þetta flug flækist í raun fyrir annarri umræðu flugvöllinn, það skapar ónæði fyrir íbúa í nágrenninu umfram aðra flugumferð og ég held að það misbjóði líka gildismati Reykvíkinga að þarna séu milljarðamæringar með hálfgert einkastæði fyrir þotundasinnar inn í miðbæ. Ég held að það sé bara svolítið staðreynd málsins. Ég tel ekki að það sé íþyngjandi að færa þetta flug aðeins út fyrir bæinn á einhverja heppilega staðsetningu og ég held að það er engin sérstaklega aðkallandi ástæða fyrir því að það ætti að þurfa að vera í miðbæ. Ég veit ekki eins og til þess að þeir sem standa að því finnist þau þurfa að vera niður í miðbæ. Ég held að þau myndu fagna því að fá sína sér aðstöðu einhvers staðar á betri stað. Reyndar er ég persónulega alveg ósammála því að hugmyndin Hvassahraun sé eitthvað sérstaklega út úr myndinni, svona miðað við skýrsluna sem var unnin. Mín skoðun á því er þekkt. En ég skil líka að fólki skuli ekki langa sérstaklega til að byggja þar eða treysta sér til að setja pólitískt kapital í að berjast fyrir því miðað við bara hvernig tilfinning fólks er fyrir því. Mér finnst það vera rangt mat, en ég skil það alveg af hverju fólk endaði þar.
Ég svona eiginleg, ég ætla ekki að segja bara virðingu fyrir því en ég skil það. Mér finnst fólk svolítið vera að hlaupast undan, en það er bara þannig. Ég er enda persónulega alveg sama, þannig séð. Ég vil að innanlandsflugið fari. Mín vegna þarf það ekkert að vera í Hvassahraun. Það má vera hvert sem er. Það er svo líka séð bara góð staðsetning. Og þetta eigum við ekki að ógna fluginu þar sem það er fyrr en að það er komin í staðsetning. Ég vil bara geta haft traust á því að það sé í alvörunni verið að leita þeirri staðsetningu. Þessi ræða snýst ekki um þetta hins vegar. Við erum ósammála um þetta og ég veit að mínar tilfinningar eru svona frekar íkt á öðrum enda skalans kannski. Við verðum örugglega bara ósammála um þetta áfram og það má. En það að við séum ósammála um það á ekkert að þurfa að hafa áhrif á þetta mál. Ég held, eins og ég segi, kennsluflug, æfingaflug, útsýnisflug, þau séu bara alveg sátt við að fá sér aðstöðu. Þau þurfi ekkert að vera innan áætlunarflugið og sjúkraflugið og ég held að þeim líki kannski ekkert endilega mjög vel að vera alltaf einhvern veginn inn í þeirri umræðu og upplifa eitthvað sinni stöðu, ógna þegar að vera að tala um að færa völlin eða bara blandast inn í umræðuna með hætti sem að þau kannski upplifa sér ekkert endilega þurfa að vera þáttakendur í. Ég held líka íbúar séu alveg sáttir við að losna við þetta flug sem er hávaðamyndandi úr sínu nærumhverfi og mögulega getur þetta líka skapað aðeins meiri sátt um það flug sem eftir situr á meðan við erum tilneydd til þess að hafa það á þessum stað. Þannig að ef ég væri algjörlega samviskulaus pólitíkus þá myndi ég kannski vera á móti því að einhverju svoleiðis forsendu ég er ekki þannig þenkjandi heldur. Auðvitað vil ég að þetta gangi bara sem best miðað við þær aðstæður sem uppi eru hverju sinni. Kröfurnar sem við þurfum að gera fyrir svona flugvöll eru þetta allt aðrar og minni en það sem þarf fyrir alvöru alhliða innanlandsflugvöll. Hann er ódýrari, hann er fyrirferðarminni, hann er ekki bundinn góðri tengingu við sjúkraþjónustu með sama hætti eða við aðstöðu fyrir flugfarþega eða alls konar svoleiðis. Þess utan er í gildi samkomulag milli ríkisins og borgarinnar sem ég í raun veit ekki til að sé neitt ágreiningur nokkur staðar. Helsti gallinn er kannski að það er ekki hægt að fjármagna uppbyggingu þessa flugvallar með verðmæti landsins á vellinum í Vatnsmýrinni sem að myndi losna, af því að það losnar í sjálfu sér ekki fyrir en að sá flugvöllur fer á sinni eigin tímalínu. Þannig að það er svona kannski gallinn á þessu, ef maður leyfir sér það. En hann er samt miklu ódýrari framkvæmd heldur en alvöru innanlandsflugvöllur eins og sá í Vatnsmýrinni eða í Hvassahrauni eða hvernig sem það væri. Þetta samkomulag er í gildi, ég bara styð það að við spörkum því aðeins í gang, minnum á að það sé til og vísum því til borgarstjóra að hefja aftur samtal að koma til framkvæmdar. Ég eiginlega skil ekki hvernig það ætti að vera efnislega hægt að vera á móti þessu. Bestu, takk. Þá er borgarfulltrúinn Alexandra Briem lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætlaði nú bara að koma hér upp og þakka fyrir þessa fínu tillögu. Ég gerir ráð fyrir að tillöguflytjandi vilji fylgja henni eftir. En eins og hefur komið fram margoft hérna í umræðunni, þá gerðum við Reykjavíkurborg, þar að segja, samkomulag við ríkið það að flytja allt æfingakennslu og einkaflug. Frá Reykjavíkurflugvelli yfir á annan flugvöll 25. október 2013 og þá var verið að tala það að það þyrfti að minnka ónæði fyrir íbúa atvinnulífi í miðborginni og nágrenni og auka öryggi. Og síðan þá hefur nú ekki mikið annað gerst en að flugumferðin hefur aukist og þá sérstaklega að tala íbúar þotur og þyrlur. Við erum auðvitað byggðum þetta, mér skilst að borgarstjóri og ríkið hafi líka bókað svipaða afstöðu 1999 og í samkomulagi sem Íslenska ríkið og Reykjavíkurborg gera 29. október eða 28. október 2019 þá er talað það að þetta fyrra samkomulag standi og að Ísavía muni hafa forgöngu að kennslu og einkaflugi verið fundin annar staður í nágrenni Reykjavíkur og síðan sendi Reykjavíkurborg bréf hérna 8. júlí 2020 og myndi á það að það hefði lengi verið sameiginleg sýn Íslenska ríkisins og Reykjavíkurborgar að flytja æfingu og kennslu og einkaflugi á nýjan stað og
Og þetta hefði í rauninni, þetta byggir í raun á greiningum sem fóru fram af vegum samgönguráðuneytis, sem að einhver skýrsla sem að var lögð fram sem heitir Sambúð flugs og byggðar og var gerð árið 1991. Þannig að, og þá fengum við svar þar sem að lýst var því að meðan að væri verið að skoða annan flugvöll, það væri verið að skoða fjárfestingu á Hvassahrauni á nýjum flugvölli, þá þætti ráðuneytinu ekki líklegt að það væri gott að fjárfesta sérstaklega í þessu fyrir en að það væri full kannað. Ég myndi segja Reykjavíkurborg hefur sjálfsögur ekki brugðist við þessu undanfarið og það líklega vegna þess að auðvitað fór að gjósa á Reykjanesi, það var óvissa með áhrif þess. Skýrslan kom auðvitað út, nú hefur ríkið gefið út að það verður ekki byggður flugvöllur á Hvassahrauni svona í náinni framtíð. Og þá finnst mér eðlilegt að Reykjavíkurborg haldi þessum samningum og skuldbindingum á lofti gagnvart ríkinu með formlegum hætti og finnst þessi tillaga því afar góð og tímabær. Þessi samningsskylda hvílir á herðum Íslenska ríkisins og hún í gildi og ég held að sé bara ekki síst í ljósi þess að ónæði hefur aukist og íbúar eru í sífellt meira mæli að kvarta yfir því að sérstaklega þá þyrlur og einkaflugið trufli þeirra bara daglega líf og næði og skerði lífsgæði og þá bara förum við í þetta. Hins vegar erum við auðvitað að standa alltaf við þann hluta samkomulagsins að Reykjavíkurborg gerir ekki athugasemdir við það innanlandsflug og sjúkraflug standi og enda höfum við sýnt það núna að við höfum gengið og undanfarin ár reynt að standa með því samkomulagi og flugvöllurinn er eftir sem áður í aðalskipulagi en okkur finnst eðlilegt að ríkið efni líka sinn hluta af samkomulaginu og það er bara mér ljúft og skylt að fylgja þessu eftir. Þá er borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er margt í þessari tillögu sem er alveg prýðilegt. Við hér á vettvangi borgarstjórnar höfum hitt íbúa sem að settu saman samtökin Hljóðmörk og við höfum alveg fundið fyrir óánægju íbúa varðandi þetta mikla þyrluflug sem að kannski skýrist aðalega af þessum eldgosum sem eru núna síendurtekin og þannig að staðan hefur gerbreyst bara á örfáum árum og ónæðið í kringum flugvöllin sannarlega aukist mjög mikið. Þyrluflugið, þetta listflug eða útsýnisflug sem er þau kalla óþarfaflug, það á að mínum mati heima einhvers staðar annar staðar en hér alveg ofan í byggðinni og það er einhverju hluta vegna ekki tekist að beina þessum þyrlum í einhvers konar flugferil sem er ekki jafn íþyngjandi fyrir íbúa og að þær lendi einhvern veginn bara eins og flugvellarnar inn á flugvöllin. Það virðast fljúga bara rétt yfir húsin og þetta er algjörlega óþolandi og við verðum að lýsa yfir okkar afstöðu gagnvart þessu. Við höfum gert það hingað til en það er ágætt að gera það hér í borgarstjórn með þessari tillögu. Einkaþoturnar, ég er sömuleiðis fylgjandi því að það fari til á Keflavíkurflugvöll en það sem að er hins vegar alveg klárt og kannski dagurinn í dag rammar nú dálítið inn stöðuna. Það er eldgos og maður les það hérna á vefmiðlunum að vísindamenn hafa aldrei séð kvikuinnskotið svo langt til norðurs. Þetta stendur hérna á Morgunblaðinu. Við vitum náttúrulega ekkert hvernig þessar jarðhræringar þróast. Sumir segja að þetta sé á svona seinni metrunum þessi eldgosarhrina, en við sjálfur sér vitum ekkert það.
Þannig að Hvassahraun eins og okkur þótti sá kostur nú spennandi fyrir nýjan Reykjavíkurflugvöll, hann virðist ekkert í sjónmáli. Ég sama hvað við myndum vilja að ríki færi í það að byggja upp flugvöll þar, þá alveg klárt að það verður ekkert á næstu árum. Og þannig að ég og þá komum við kannski að því sem að snýra að kennslu og einkaflugi. Það svona hluti af þessu samfélagi sem að hér og mikilvægur partur af því að vera þjóð sem býr á eyju, að vera með öflugt flugsamfélag. Kennsluflugið með ákveðna aðstöðu á Reykjavíkurflugvelli og einkaflugið líka og alveg óháð flugvallapólitík, þá þetta bara hluti af okkar samfélagi. Og við þurfum að sýna því skilning að það ekki hægt að flytja það bara hvert sem Ég styð það samkomulag sem gert var 2013 og það rétt að ríkið efni það. En maður sér það ekki alveg í fljótu bragði hvernig, að því að það hangir saman við staðarvalsgreiningu fyrir nýja Reykjavíkurflugvöll. Það þarf að byggja upp nýja fluggarða. Þessir aðilar þurfa að hafa einhvern veginn burði til þess að vera með aðstöðu. Og maður sér það ekki í fljótu bragði hvert kennslu og æfingaflugið ætti að fara. Þannig að samtala það við ráðherra núna þegar við erum með Hvassahraun einhvern veginn í biðstöðu næstu kannski 5, 10, 15 ára hver veit, að þá það svona kannski dálítil erindisleysa að fara í það samtal. Þannig að ég og við þurfum bara að vera með svona eðlilega væntingar til þess sem við erum að samþykja í borgarstjórn. Og maður heyri það alveg á þeim sem að sinna og halda utanum kennslu, æfinga og einkaflugið að sjá ekkert fyrir sér að það sé önnur staðsetning í nágrenninu. Þannig að tillagan að ákveðnu leyti mjög góð og við styðjum hana, en að öðru leyti hún óraunhæf og kannski ekki alveg í takt við raunveruleikann. Þannig að það mikilvægt að við lýsum því samt yfir hér að við styðjum íbúa þegar kemur að þyrlufluginu og einkaþoturnar mega svo sannarlega vera annar staðar. En þetta nú það sem við í Framsókn vildum leggja til hér og gerum ráð fyrir því að sitja hjá við afgreiðslu málsins. Það borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið máli sínu og einnig hefur óskað eftir að veita andsvar. Það borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, þakka fyrir ágæta ræðu. Ég verð þó að nefna það að mér finnst það nákvæmlega ekkert eðlilegt að vera hérna með æfingu og kennsluflug yfir miðri miðborg og ég þekki það sjálfur íbúi í sunnanverðu Skólavörðuhortinu þar sem að þegar að sólin skín þá stanslaust áreiti, flugvélar að fara kannski 6-7 hringi og þetta mjög umrætt á þessu svæði. Svo ég segi það nú bara, þannig að mér finnst þetta ekki vera einhvern veginn eðlilegur hlut af okkur samfélagi, einlega þvert á móti. Þetta að mínum að þetta aðskota hlutur sem að þarf að finna einhvern annan stað fyrir og því miður hefur ríkið heykst á því að standa við sinn þátt í samkomulaginu þó 2013 og ég hef tilfinningunni að það sé ekki bara einhvern veginn alveg ástæðulausu, ég held að tilfinningunni að það ekki vilji til þess að standa við gerða samninga þar á bæ, því miður. Það borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, það eiginlega alveg ótrúlegt hvað hægt að berja höfðinu við steinin hér í borgarstjórn. Ég í umræðinu hérna flugvöllin. Þetta bara raunveruleikinn, hann svona. Borgarfulltrúanum má alveg finnast þetta vera aðskotahlutur, en þetta fólk þarna og þessi starfsemi þarna. Og nú lag fyrir borgarfulltrúa Samfylkingarinnar að höfða til ríkisstjórnarinnar að finna þessu annan stað. Það gott og vel, mér sýnist þessi tillaga verði samþykkt svona breytt og ég hlakka til að sjá nýjan innviðaráðherra og nýja ráðherra í þessari ríkisstjórn sem borgarfulltrúinn hefur svona mikla trú á að því að hann talar það að það þurfi bara vilja til þess að leysa málið að finna öllur í þessari starfsemi nýjan stað, hratt og örugglega
og fylgjumst spennt með. Andsvar öðru sinni, borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, ég ætla ekki álengi þetta nema bara að benda á það að með nákvæmlega sömu rökum mætti segja það að þyrluflugið sé hluti af okkar samfélagi, að einkaþotuflugið sé hluti af okkur samfélagi, búið að vera það í marga áratugi. Þannig að mér finnst þetta ekki alveg standast þessi athugasemd og læt það nægja. Þá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni, borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, þetta lýsir ótrúlega vanþekkingu á málinu. Þyrluflugið hefur margfaldast á undanförnum árum og þess vegna eru íbúar að kvarta. Kvartanir vegna æfinga og kennsluflugs hafa ekkert aukist. Það ekki það sem að hljóðmörk þegar þau komu okkar fund og voru að ræða þetta, þau nefndu. Þau nefndu bara þyrluflugið og einkaþoturnar. Æfinga og kennsluflugið hefur ekki verið neitt sérstakt vandamál og hefur ekki margfaldast eins og þyrluflugið. Og þyrluflug þarf miklu minni aðstöðu. Það þarf líklega flugturn en það þarf þyrlupall og einhverja byggingar utan þessar þyrlur. En þetta bara tvennt ólíkt sem borgarfulltrúinn að tala og það ótrúlegt að skilningurinn á þessari starfsemi sé ekki dýpri eftir allan þennan tíma hér í borgarstjórn. Það borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvar öðru sinni og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn. Hvað þessa tillögu varðar, þá höfum við verið svona aðeins hugsi yfir ákveðnum atriðum sem hafa komið fram í umræðum núna áðan. Það þá helst kannski það að atriði sem koma fram í tillögunni. Það til dæmis eins og það að kennsluflug hefur minnkað til muna. Einnig hefur bæði Isavia haft forgöngu að finna þyrlufluginu annan stað en það hefur eitthvað strandað á sveitarstjórnunum og það hefur ýmislegt verið rætt í þessum efnum og þá einu tímapunkti þá stóð nú til að færa mikið af enga og þyrluflugi yfir á Hólmsheiðina en eitthvað meginn var það ekkert úr því heldur. Okkur finnst almennt ekki heppilegt þegar að það verið að handvelja hvaða fyrirtæki megi að vera og hvaða fyrirtæki megi ekki vera með starfsemi á Reykjavíkurflugvelli vegna þess að það náttúrulega bara mismunandi eftir vélum hver háaðan í þeim og þar leiðandi kann að vera að ákveðnar vélar sem eru kannski þyrlufluginu séu ekki þær sem að hafa mesta háaða í kringum sig heldur einhverjar eins og landhelgisþyrlurnar sem eru mun stærri og þekktar fyrir að hafa bera með sem meiri háaða. En við höfðum í hyggju að leggja fram breytingatillögu við þessa tillögu sem væri þá á þann veg að stofnaður yrði starfshópur þyrluflug í Reykjavík og bara þessi mál. Þar sem að Isavia hefði aðkomu og einnig heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur. Þá kann einhver að rifja upp að það hafi verið skýrsla gefin út varðandi miðstöð þyrluflug en sú skýrsla fjallaði nú aðalega skoðun á Hvassahrauni og eins og ég sagði Hólmsheiði og við reyndum nú að færa flugið yfir á Hólmsheiði og það gekk ekki eftir og ekki hægt að skoða en allavega niðurstaða líka skýrsluna sem ræði tala að Hvassahraun væri besti valkosturinn og eins og við vitum alltaf jarðhræringurinn sem núna þá það líklegast ekki að ganga upp. Þannig að það alveg fullt tilefni til þess að skoða þessi mál nánar og skoða kannski þá einhverja aðra staði og gera það bara í samvinnu við fyrirtækin og
við Isavia og reyna að finna einhverja lausn sem hentar öllum aðilum. Og þess vegna vildum við leggja til að slíka breytingatillögu þess efnis hér. Takk. Sem við ætlum að boða hér með. Þá hefur Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu og næsta mánudagskrá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, já, nú, með leyfi forseta og í tilefni að því að hér bráðum 60 poppari, fyrrverandi poppari, þá þetta svona. Hlustaðu nú, reyndu að hafa bæði augun opin, heimurinn aðeins meir en það sem flestir sjá. Gefðu helst allt sem þú getur til að njóta lífsins. Gleymdu í bráð það sem erfitt að komast hjá. Já, ég veit það. Ástæðan fyrir því að ég að syngja þetta lag, þetta búið, ég kann þetta ekki alveg, en þetta einhvern veginn svona. Það að því að þetta var aðalsmellurinn árið 1991. Og borgarstjóri kom inn á það hérna áðan að skýrslan góða síðan þá. En svo langaði mig fyrirfram að óska borgarfulltrúa Skúla Helgasyni til hamingju með afmælið bráðum. En það verða nú alvöru tónleikar. En ég vildi bara þakka fyrir þessa umræðu. Ég kom inn á það í minni ræðu hér áðan að það auðvitað hefur verið unnin vinna varðandi þyrlu. Við vitum það alveg. Ég ákvað að væri engin leið að fara yfir alla sögu flugvallarins. Ég reyndi með veikum mætti hérna að raula eitthvað lag síðan 1991, en ég hefði alls getað sungið eitthvað síðan 1945. Þessi saga gríðarlega löng. Ótrúlega mörg hafa komið að henni, hagsmunasamtök verið stofnuð í kringum flugvöllin, íbúakosningar átt sér stað. Þetta hefur verið rætt hér ótal sinnum. Þetta hefur verið rætt inn á þingi ótal sinnum og á örugglega eftir að gera það áfram. Ástæðan fyrir því að okkur fannst mikilvægt að ræða þetta hér í dag var kannski til þess að draga fram stöðuna sem við erum nákvæmlega í út af þessu ferli sem við fórum í hérna út af lokuðum flugbrautarinnar og út af því að við vitum núna nokkurn veginn hvernig næstu árin verða. Þannig að takk fyrir umræðuna. Ég geri ráð fyrir því að fá senda þessa breytingatillögu sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur boðað. Við tökum afstöðu til hennar. Það leggur fyrir breytingatillaga sem þá breytingatillaga Viðreisnar og samstarfsflokkana. Það orðalagsbreyting á upprunalega tillögunni. Ég þakka fyrir umræðuna og svo segi ég bara upp og áfram. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Forseti tekur stutt fundarhlé til þess að fara yfir þær breytingartillögur sem hafa borist við þetta mál.
Þá er fundi framhaldið í borgarstjórn klukkan 18:51 og Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi hefur óskað eftir að taka til máls. Já, við sem sagt við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins höfðum hug á að senda inn breytingatillögu við tillögu Viðreisnar sem nú til umræðu. Hins vegar fengum við ágætis ábendingar að réttara væri að leggja fram það var réttast að leggja hana fram sem inn með afbrigðum. Þannig að við munum óska eftir því seinna meir á fundinum í dag að tekin verði inn með afbrigðum tillaga að stofnaði verði starfshópur þyrluflug með þátttöku fulltrúa Isavia, Reykjavíkurborgar og Heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur. Þannig að mín ræða hér fjallar það í dag að taka af allan misskilning, ljósi þess að breytingar verðu milli ræðina frá mér. Já, meira var það ekki að sinni. Takk fyrir. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu ekki hafa fleiri hvassi hljóð, svo þá gengið til afgreiðslu. Borist hefur breytingar til að Viðreisnar og samstarfsflokkana við tillögu breytingar á Reykjavíkurflugvelli sem snúað einkaþotum, almennri þyrluumferð ásamt einka- og kennsluflugi. Breytingartillagan hefur borist ykkur í tölvupósti. Þau sem eru samþykkt breytingartillögunni vinsamlegast gefa merki. Vantar einn borgarfulltrúa í salinn. Þá er gengið til atkvæðagreiðslu. Þau sem eru sammála breytingartillögu Viðreisnar og samstarfsflokkana við lið númer 4 vinsamlegast gefi þess merki. Þau sem að móti kunna vera. Já, að þá er gengið til atkvæða tillöguna svo breytta. Já, breytingartillagan er samþykkt og þá er gengið til atkvæða tillöguna svo breytta. Þau sem eru samþykkt vinsamlegast gefi merki. Þau sem að móti kunna vera. Þá er tillagan samþykkt með 13 atkvæðum samstarfsflokkana og borgarfulltrúa Viðreisnar gegn atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og borgarfulltrúar Framsóknarflokksins sitja hjá við þessa afgreiðslu. Þá leggur forseti til að málum númer 6 og 7 á útsendri dagskrá verði frestað. Telst það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Já. Eru einhver andmæli? Já, þá legg ég til að tillaga númer 6 á útsendri dagskrá, umræðan þéttingu byggðar í Breiðholti að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins verði frestað. Þau sem eru samþykkt því vinsamlegast gefi þess merki. Þau sem að móti kunna vera. Þá er samþykkt að fresta máli númer 6 með 13 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana og Viðreisnar, borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins greiða atkvæði gegn og borgarfulltrúar Framsóknar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er lagt til að tillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins stefnumótun Reykjavíkurborgar í rafíþróttum tillaga númer 7 á útsendri dagskrá verði frestað. Þau sem eru samþykkt vinsamlegast gefi þess merki. Þau sem að móti kunna vera. Já. Ég ætla að endurtaka þetta. Ég ætla að endurtaka atkvæðagreiðslu og bið borgarfulltrúa vinsamlegast að fylgjast vel með. Þau sem eru samþykkt því að fresta máli númer 7 á útsendri dagskrá vinsamlegast gefi þess merki.
Þau sem eru samþykkt því að fresta gefi skýrt merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá er samþykkt að fresta máli nr. 7 með 13 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokka auk Viðreisnar, borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og borgarfulltrúar Framsóknarflokksins greiða atkvæði gegn. Telst málið er þá frestað og göngum við til næsta liðar á dagskrá sem er liður nr. 8, kosning í mannréttindaráð. Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, tekur til máls. Forseti mun taka lið nr. 8 og 9 saman í umræðu, það er kosning í mannréttindaráð og 9 kosning í menningar- og íþróttaráð. Óska hefur eftir því að taka til máls borgarfulltrúinn Skúli Þór Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Það er í sjálfu sér hversdagslegu gjörningur hér í borgarstjórn að við kjósum nýtt fólk í fagráð borgarstjórnar og þykir yfirleitt ekki frásögu færandi. En á þessum fundi liggur fyrir tillaga frá Sjálfstæðisflokknum að skipt verði fulltrúa í menningar- og íþróttaráði og Björn Gíslason borgarfulltrúi taki þar sæti í ráðinu. Það er ekki í fyrsta sinn sem slík tillaga kemur fram. Þetta er reyndar í þriðja sinn á þessu kjörtímabili sem að slík tillaga kemur fram og á síðasta kjörtímabili rámar mikið að sambærileg tillaga hafi verið lögð fram. Í öllum tilvikum hafa komið fram í stjórnsýslunni sterk rök meint vanhæfi borgarfulltrúans á þeim forsendum að hann er og hefur verið í undanfarin 14 ár formaður fylkis, eins af stóru íþróttafélögunum í borginni og hæfi hans til að taka þátt í umræðum og ákvörðunum á vettvangi fagráðs íþróttamála málefni fylkis og annarra íþróttafélaga í borginni hefur verið dregið í efa svo ekki sé fastar að orði kveðið. Til að veita álit sitt á spurningunum meint vanhæfi tóku skrifstofustjóri borgarstjórnar og borgarlögmaður saman ítarlegt minnisblað dagsett 7. mars 2023 í framhaldi af erindi frá Hildi Björnsdóttur, oddvita Sjálfstæðisflokksins. Þar kemur meðal annars fram að markmiðið með hinum sérstöku hæfisreglum sveitarstjórnarlaga eins og annarra hæfisreglna sé að draga úr hættu á að persónulegir hagsmunir einstaklinga í stjórnsýslunni hafi áhrif á niðurstöðu máls. En ekki síður til að auka traust almennings á stjórnvöldum. Með því er jafnframt stuðlað að vandaðri ákvarðanatöku, trúverðugleika og því að stjórnsýsla sveitarfélagsins sé hlutlæg og málefnaleg auk þess að vera í samræmi við lög. Í minnisblaðinu kemur fram að kjörinn fulltrúi sem tekur sæti í menningar- og íþróttaráði og er falið samkvæmt samþykktum þess að sinna meðal annars eftirliti með rekstri íþróttamannvirkja sem eru ýmist í eigu Reykjavíkurborgar eða njóta styrkveitinga af hálfu borgarinnar getur ekki á sama tíma gegnt stöðu formanns aðalstjórnar íþróttafélags sem annast rekstur slíks íþróttamannvirkis. Þannig getur borgarfulltrúinn Björn Gíslason vart talist vera hæfur til að sinna almennu eftirlitshlutverki sem nefndarmaður í menningar- og íþróttaráði gagnvart íþróttafélaginu fylki, þar sem hann er formaður félagsins og telst vera í fyrirsvari fyrir það. Niðurlag minnisblaðsins er afar skýrt en þar segir með leyfi forseta: Borgarfulltrúinn Björn Gíslason telst sem formaður íþróttafélagsins fylkis vanhæfur til að taka sæti í menningar-, íþrótta- og tómstundaráði á grundvelli sérstakra hæfisreglna þar sem ráðinu ber að hafa eftirlit með rekstri mannvirkja á sviði íþrótta- og tómstundamála sem er í eigu Reykjavíkurborgar eða Reykjavíkurborg hefur veitt styrk til. Tilvitnun endar. Í kjölfari segir í álitinu með leyfi forseta: Borgarfulltrúinn Björn Gíslason telst einnig vanhæfur til að taka sæti í menningar-, íþrótta- og tómstundaráði á grundvelli óskráðrar meginreglu almennt neikvætt hæfi þar sem hann er sem formaður íþróttafélagsins fylkis í fyrirsvari fyrir félagið og gætir hagsmuna þess. Af því leiðir að borgarfulltrúinn er ekki einungis vanhæfur til að fjalla mál félagsins, heldur einnig mál sem varða önnur íþróttafélög sem stunda sömu atvinnustarfsemi og íþróttafélagi fylkir, enda teljast þau þá vera í samkeppni við hvert annað. Tilvitnun endar. Loks segir í álitinu með leyfi forseta: Taki borgarfulltrúinn Björn Gíslason sæti í menningar-, íþrótta- og tómstundaráði og þátt í afgreiðslu máls á vettvangi ráðsins sem hann er vanhæfur til að fjalla telst hlutaðeigandi ákvörðun vera haldin annmarkaða lögum. Verði talið að sé að ræða verulegan annmarkaða lögum kann það að leiða til ógildingar stjórnvaldsákvörðunar sem getur haft í för með sér
skaðabótaskyldu fyrir Reykjavíkurborg að þar tilgreindum skilyrðum uppfylltum. Tilvitnun endar. Skýrara getur það varla verið og ég vek sérstaka athygli á því að samkvæmt áliti skrifstofustjóra borgarstjórnar og borgarlögmanns þá borgarfulltrúinn Björn Gíslason ekki bara vanhæfur til að fjalla málefni félagsins sem hann í forsvari fyrir, heldur einnig mál sem varða öll önnur íþróttafélög í borginni. Það þýðir í raun að ef borgarfulltrúinn tekur sæti í ráðinu og tekur þátt í afgreiðslu mála í því sem hann vanhæfur til að fjalla þá geta þær ákvarðanir reynst ógildar sem getur skapað Reykjavíkurborg skaðabótaskyldu. Þannig að, samandregið, mikil ábyrgð sjálfstæðismanna í þessu máli. Þeir virðast vera tilbúnir að standa þannig að málum með þessari skipan að grafið verði undan allri ákvarðanatöku menningar og íþróttaráðs málefni allra íþróttafélaga í Reykjavík. Það myndi í reynd gera ráðið óstarfhæft í þessum málaflokki og þannig setji uppnám íþróttastarf fjölda félaga alla borg með skýrum afleiðingum fyrir börn, ungmenni og fjölskyldur í öllum hverfum borgarinnar. Þannig að málið vaxið. Nú rétt og ég vil taka það sérstaklega fram að þessi sjónarmið beinast á engan hátt að persónunni Birni Gíslasyni sem hinn vænsti maður eins og við þekkjum. En við höfum þær skyldur að virða stjórnsýslulög, þar með talin vanhæfis ákvæðin og verðum að sjálfsögðu að rækja þær skyldur af fremsta megni. Af þessum sökum getum við félagar í samstarfsflokkunum 5 ekki stutt þessa tillögu. Við heyrum hins vegar af umræðu undanfarinna daga að það samhljómur með okkur og félögum í Sjálfstæðisflokknum að einu leyti varðandi þetta mál sem að vilja leita til ráðuneyti sveitarstjórnarmála með að kveða upp úr hæfi borgarfulltrúans og sveitarstjórnarmanna almennt í sambærilegum aðstæðum. Og því leggjum við til þá málsmeðferð sem ég kynni að borgarstjórn leiti eftir áliti innviðaráðuneytisins á hæfi Björns Gíslasonar í menningar- og íþróttaráð og afgreiðslu tillöguna verði frestað þar til álit ráðuneytisins liggur fyrir. Ég vil kynna málsmeðferðartillögunni í heild sinni, en þar segir með leyfi forseta, í ljósi þess að mikill vafi leikur á því hvort borgarfulltrúinn Björn Gíslason sé hæfur til að taka sæti og taka þátt í afgreiðslu mála á vettvangi menningar- og íþróttaráðs, lagt til að borgarstjórn samþykki að fresta afgreiðslu málsins og fela forsætisnefnd fyrir hönd borgarstjórnar að senda fyrirspurn til innviðaráðuneytisins álit þess á hæfi borgarfulltrúans til að taka sæti í umræddu ráði. Óska verði eftir flýtimeðferð á erindi borgarstjórnar hjá ráðuneytinu. Forseti, svo mörg voru þau orð, ég þakka áheyrn. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér verið að ræða að sumu leyti viðkvæmt mál. En frá sjónarhóli laga prinsippið frekar einfalt. Getur lýðræðislega kjörinn fulltrúi í sveitarstjórn verið í þannig stöðu að hann sé útilokaður frá því að taka þátt í starfi fagráðs sem að hann hefur reynslu og sérþekkingu í, meðal annars vegna stöðu sinnar í samfélaginu. Sá sem var hér á undan mér að flytja ræðu sagði að svarið var já og vísaði til álits sem að hefur legið fyrir í 2 ár. Mér finnst ekki beinlínis við hæfi að vera að fara hér að fjalla málefni sem að varðar vanhæfi og vera með fræðilegar útlistanir í þeim efnum. Það liggur hins vegar fyrir að árið 2005 skrifaði Páll Hreinsson doktorsritgerð þetta málefni og það meðal annars var verið að vísa í atvik sem að gerðust í Danmörku, þar sem að reglur eru sambærilegar og þar sem að nánast var sambærilega aðstaða og hér að ræða. Það sem að talið var að formaður íþróttafélags eða hvað svo sem það var ekki vanhæfur að taka þátt í störfum viðkomandi fagráðs. Þannig að það fullt tilefni til þess að ætla að sé málefnalegur ágreiningur þessa stöðu.
margir sérfræðingar sem að minn góði vinur Björn Gíslason borgarfulltrúi hefur leitað til, hafa hvatt hann til þess að halda málinu til streitu, en þar sem að hann þolgóður og þolinmóður maður hefur hann kosið að gera það ekki fyrir en núna á þessu ári. Og þá verðum við að hafa í huga að reglur sveitarstjórnarlaga eru ansi sérstakar. Hvað varðar mat á því hver sé hið æðra setta stjórnvald. Og það leiðir að sumu leyti að því að í stjórnarskránni mælt fyrir það að sveitarfélög skulu vera sjálfstæð. Þess vegna þarf að uppfylla viss formskilyrði til þess að aðili sem óánægður með sína réttarstöðu geti borið málið undir ráðuneytið. Þetta það sem var í raun og veru uppleggið að láta á það reyna hvert sé gildi þess álits sem liggur fyrir. Og það fyllilega óeðlilegt að mínu mati að hér sé sett fram málsmeðferðartillaga þar sem að réttur kjörins fulltrúa að sé verið að reyna ekki bara að hindra það að hann sitji í því fagráði sem að hans flokkur og hans kjósendur og hann sjálfur hefur hug á að sitja í, heldur eigi líka núna að taka af honum þann rétt og valkost að skjóta málinu sjálfur til innviðaráðuneytisins. Og ég satt best að segja að sé ekki alveg í svipinn á hvaða lagagrundvelli það myndi geta gengið upp að borgarstjórn ákveði þessa málsmeðferð og að ráðuneyti tali sig hafa lögsögu þá í málinu. Vegna þess að það hefur reynst okkur vinum Björns Gíslasonar erfitt að hans áhugi og hugur til þess að gera vel fyrir alla sem að hafa áhuga á íþróttum og eftir atvikum menningu, þau álitamálum sem að hann brennur fyrir, hefur mikla reynslu af og sérþekkingu, að hann hafi ekki getað sinnt þeim hugarefnum. Þess vegna nauðsynlegt að formið á þessu með þessum hætti að borgarstjórn taki efnislega afstöðu til þessarar tillögu og með því á engan hátt verið að varpa rýrð á þau rök eða það starf sem að býr að baki því lögfræðiáliti sem hér verið að leggja fram. Aðalatriðið í raun og veru að kjörinn fulltrúi í sveitarfélagi eigi rétt á málsmeðferð sem sanngjörn og eðlileg og hann geti látið á það reyna að gildandi reglur málefnið séu orðnar þess eðlis að hann sé bara fyrirfram útilokaður vegna stöðu sinna sem formanns í áhugamannafélagi í raun og veru, íþróttafélagi, þar sem að hann fær ekkert greitt fyrir sitt starf, að hann sé fyrirfram útilokaður að taka þátt í almennum störfum viðkomandi fagráðs. Að sjálfsögðu það svo, og það hefur líka legið fyrir í þessu máli alla tíð, að leið og mál varða sérstaklega það íþróttafélag sem að borgarfulltrúinn í forsvari fyrir, þá víkur hann af fundi. Það engin ágreiningur. Þess vegna mikilvægt að það sé í höndum borgarfulltrúans sjálfs eftir öll þessi ár, kjósi hann það að loknum þessum borgarstjórnarfundi að leita til æðra sett stjórnvalds sem í þessu tilviki innviðaráðuneytið sem hefur þá að mínum mati skýrlega lögsögu í málinu
til þess að taka afstöðu til þeirra lagalegu álitamála sem að uppi eru. Vegna þess að í raun og veru hefur ekki málin verið þannig búin að það hafi verið ráðnir hér dýrir sérfræðingar til þess að andmæla því sem að kemur fram í því áliti sem að vísað hefur hér verið til. Þess vegna verð ég að segja að mín fyrstu viðbrögð við þessari málsmeðferðartillögu séu þau að það eigi að hafna henni og leyfa sveitarstjórnarmanninum, kjósi hann það, að bera sjálfur upp málið fyrir innviðaráðuneytið, koma sínum málsástæðum og lagarökum á framfæri, svo í framhaldinu getur sveitarfélagið komið með sínar málsástæður og lagarök. Og það hinn eðlilegi gangur málsins, eins og var í því tilviki þegar borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir bar það undir innviðaráðuneytið að málefni sem varðaði ljósleiðarann, að hún fékk það málefni ekki á dagskrá borgarstjórnarfundar. Það eðlilegasti framgangsmátinn að mínu mati. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. Borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, að sjálfsög geta lýðræðislega kjörnir fulltrúar verið vanhæfir í málum og til setu í ráði í málefnum sem hann sérfróður Það ábyrgðarhluti að kjósa fulltrúa í ráð sem vanhæfur til þeirra setu eftir bestu upplýsingum og mér finnst vera óskiljanlegt að Sjálfstæðisflokkurinn sé viljugur til að taka þessa áhættu með lögmæti ákvarðana ráðsins bara til þess að fá úr því skorið hvort þetta sé í lagi endingu í gegnum ráðuneytið. Þessi tillaga sem við leggjum fram gengur einmitt út af það að fá úr þessu skorið áður en við tökum áhættu með lögmæti ákvarðana ráðsins. Það ábyrgðarhluti að leggja annað til að ætla bara að taka þessa áhættu. Við verðum að tryggja að hlutirnir séu í lagi og fulltrúin ekki bara vanhæfur þegar kemur að málefnum sem að snerta þetta íþróttafélag, heldur almennt vanhæfur til að sitja í ráðinu og gegna því eftirlitshlutverki sem á ráðinu hvílir. Þannig að þetta ekki þannig að fulltrúin geti bara vikið í sumu málum og það dugi til samkvæmt þessu áliti og bestu upplýsingum. Það verður að botna þetta mál fyrst. Takk. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svara þá ansvari borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta álitamál, eins og kom fram í máli Skúla Helgasonar borgarfulltrúa, hefur legið fyrir í ansi mörg ár. Björn Gíslason hefur reynst það þolgóður borgarfulltrúi að hann hefur síðan í reynd aldrei vilja láta á þetta almennilega reyna, þó að margir góðir sérfræðingar sem hann hefur leitað til hafi bent honum á að þetta standist ekki í lög. Það þess vegna fyllilega eðlilegt í ljósi allra aðstæðna að það sé hans réttur að láta þetta að það sé að borgarstjórn gefi honum rétt á því að bera þetta mál undir viðkomandi æðra setta yfirvald. Vegna þess að verður að hafa í huga að prinsipið sem hér ræðir lýtur að miklu fleiri sveitarfélögum en Reykjavíkurborg einnig. Vegna þess að það fullt af fólki sem aðsópsmikið í minni sveitarfélögum og í alls konar aðstæðum og það kjörið einmitt út af því. Og þá vill það geta nota sína sérþekkingu og reynslu í þágu síns samfélags. Borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson hefur lokið við að svara ansvari. Veiti það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, í umræddu áliti talað viðmið umboðsmanns Alþingis skipan í nefndarsæti og að ekki skuli skipa þá menn til nefndarsætu sem annaðhvort fyrirsjáanlegt að verði oft vanhæfir til meðferðar einstakra mála eða gegna stöðu
sem vegna ákveðna tengsla við nefndina veldur sjálfkrafa þeir geti ekki talist hæfir til að fjalla sömu mál. Hverju svarar borgarfulltrúinn varðandi þetta? Af hverju finnst borgarfulltrúnum ásættanlegt að víkja bara frá þessu og að þetta gildi ekki í þessu máli? Af hverju þörf Sjálfstæðisflokksins til þess að fá úr þessu skorið mikilvægari en að tryggja lögmæti ákvarðana ráðsins og trausta okkar stjórnsýslu? Mér þetta óskiljanlegt og við erum einmitt að leggja til að fá úr þessu skorið og eðlilegt að fá úr þessu skorið fyrir kosningu í ráðið. Ekki eðlilegt, það bara algjörlega nauðsynlegt og ófrávíkjanleg krafa að gera það. Annað bara ekki forsvaranlegt. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið við að veita ansvari öðru sinni. Svara það ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér enn og ný fer borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir í bólakaf í einhverjar reglur sem hún hefur ekki sérþekkingu á sem varðar vanhæfi. Ég ekki, og að reyna að forðast það, að fjalla þær reglur. Vegna þess að þetta mál snýst mjög einfalt grundvallaratriði. Kjörinn fulltrúi sækist eftir því að sitja í tiltekinni nefnd eða ráði. Ef hann fær ekki þá kosningu vegna þess að það talið að hann sé með neikvætt vanhæfi eða get ekki verið í því ráði en hann telur eftir dúk og disk, eftir mörg ár, að nú sé orðið tímabært að láta á þessa túlkun reyna, að þá ekkert nema sjálfsagt og eðlilegt að hann fái að njóta þess réttar sem kjörinn fulltrúi. Það réttlát málsmeðferð. Borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni. Veitir það ansvar Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vildi sérstaklega láta þess getið að það skiptir að mínu mati máli í þessu samhengi þegar við erum að velta fyrir okkur hvort að við leitum álits innviðaráðuneytisins á þessu áður en að við tökum tillöguna kosningu í ráðið til afgreiðslu. Láta þess getið að við eigum reynda nýlegt dæmi það að hafa sendt einmitt fyrirspurn til ráðuneytis varðandi túlkun lagaákvæða og það tengdi skipan í öldungaráð borgarinnar. Tiltölulega nýlegt dæmi frá síðastliðnu ári hvernig bæri að túlka lög félagsþjónustu sveitarfélaga og lög málefni aldraðra. Fyrirspurn var send til félags- og vinnumarkaðsráðuneytisins 14. mars 2024 og ekki hægt að segja annað en að svarið hafi borist fljótt og vel frá ráðuneytinu því það var sendt 8. apríl 2024 eða einhverjum 3 vikum síðar. Við höfum fulla trú á stjórnarráðinu í þessu máli líka og vonumst eftir sambærilegri snerpu í þessu máli en ég ítreka að við óskum eftir flýtimeðferð ráðuneytisins á svari við þessari fyrirspurn. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svara það ansvari borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Eins og ég kom inn á í minni ræðu þá eru reglur sveitarstjórnarlaga með hvaða hætti þú berð svona vafamál undir aðra sett stjórnvald sem í þessu tilviki innviðaráðuneytið. Þar eru við nokkuð sérstökum hætti. Það verður að vera annars einhver, til dæmis kjörinn fulltrúi, sem að bera eitthvað undir ráðuneytið, eitthvað sem að varða stjórnsýslu sveitarfélagsins. Þannig eru bara reglunar. Það ekki hægt að biðja ráðuneyti bara svona eitthvað álit. Það hefur ekki sama vægi samkvæmt lögunum eins og ef þetta gert með réttum hætti. Sú atburðarás sem að borgarfulltrúinn Skúli Helgason að vísa til ekki bara rétt að því leyti að viðkomandi fagráðuneyti það hafði enga svo sem sérstaka lögsu, það var bara að koma með einhverja túlkun, einhverja starfsmanna á þeim tímapunkti en það var ekki úrskurðaraðili. Eins og lög sveitarstjórnir eða sveitarstjórnarlög gera ráð fyrir með þeim hætti sem að innviðaráðuneytið getur gert, alveg eins og í máli Mörtu Guðjónsdóttur gegn Reykjavíkurborg og varðaði ákveðin atriði fundarsköp. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvar. Veitir það ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér finnst áhugavert að heyra þann málflutning að þetta mál snúist í raun og veru fyrst og fremst vilja
borgarfulltrúans Björns Gíslasonar til þess að sitja í þessu ráði af því að hann hafi svo brennandi áhuga á málefninu. Þau rök sem að ég færi fram í minni ræðu og eru mjög skýr í því minnisblaði sem að kemur frá skrifstofustjóra borgarstjórnar og borgarlögmanni snúast ekki bara sértækt vanhæfi borgarfulltrúans í þessu máli heldur almennt vanhæfi og það sem kannski alvarlegast í þessu máli, þetta snýst ekki það að það sé nóg fyrir borgarfulltrúan að víkja sæti þegar málefni félagsins sem hann í forystu fyrir eru til umfjöllunar í ráðinu heldur öll málefni íþróttafélagi í borginni, hvorki meira né minna. Og það auðvitað það sem að gríðarlegur ábyrgðarhluti að ef við varum tilbúin til þess að kjósa mann í ráði sem í reynd gerir ráðið óstarfhæft í því að fjalla íþróttamál komplett. Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, við lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svara þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það enginn að efast það að færð hafa verið rök fyrir því að það sé rétt að hann sem borgarfulltrúi sé í slíku stöðu að hann ekki að fá að vera í því ráði sem að hann sækist eftir. Það ekki í sjálfu sér deilt. Það ekki heldur deilt það að það líka önnur veigamikil lýðræðisrök og lögfræðileg rök fyrir því að hann geti setið í ráðinu. Á það vill borgarfulltrúinn reyna í samræmi við þær reglur sem gilda störf sveitarstjórna og gert ráð fyrir sem úrræði í sveitarstjórnarlögum. Þá verður einfaldlega að vera þannig að sveitarstjórnin taki afstöðu í skýrum hætti réttindi og skyldur og þegar það búið hægt að bera málið undir ráðuneytið. Sú tillaga sem hér málsmeðferðartillaga sett fram, hún myndi ekki hafa sama vægi. Þess vegna nauðsynlegt að gera þetta svona og þá bara snýst þetta þetta prinsip að þú sem lýðræðislega kjörinn fulltrúi í sveitarstjórn að þú getir gegnt þeim ráðum þar sem að þú hefur mikla reynslu og sérþekkingu til vegna þess að það á við sveitarstjórnin allan hringinn í kringum landið og bara nokkuð algengt. Og þá þarf að fá úr því skorið, ef að svona pottin búið, þá bara slíkt fólk útilokað fyrirfram að gegna einhverju stöðu í slíkum ráðum og nefndum. Og það var bara ósköp eðlilegt að fá svar við því vegna þess að fordæmi sem að hér verið að setja, það þarf að íhuga og ígrunda það mjög vel. Og það meðal annars fjallaði Páll Hreinsson í doktorsritgerð sinni frá árinu 2005. Borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni, tekur þá næstur til máls borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það auðvitað mjög mikilvægt að það sé farið eftir réttum stjórnsýslulögum og reglum varðandi allt okkar starf og það virðist vera uppi vafi í þessu máli og hann virðist vera nýtilkominn og maður fari ekki varist í hugsun að sá vafi hafi komið til af pólitískum ástæðum. Ég sitt núna í menningar og eins og heitir menningar og íþróttaráði og satt áður lengi í íþrótta- og tómstundaráði og ég man eftir nokkrum tilvikum þar sem fulltrúar skipar í ráðið gengdu eða höfðu gengt formlegum trúnaðarskildum fyrir íþróttafélög. Og þau dæmi eru fleiri en eitt, eru nokkur, jafnvel mörg. Og ég man til dæmis eftir því að áður en Björn Gíslason settist í það ráð og hann satt þar í alveg nokkur ára skeið og ég man alveg þessi umræða kom upp og þetta var rætt á fundum íþrótta- og tómstundaráðs á þeim tíma, ekki út af Birni, heldur öðrum ágætum fulltrúa sem var formaður íþróttafélags og satt jafnframt í ráðinu. Og það var farið yfir það á þeim tíma og það var talið að það kemi ekki að sök. Það þyrfti meira til en það að menn væru vanhæfir. En
hins vegar þegar málefni íþróttafélags viðkomandi fulltrúa, þar sem viðkomandi fulltrúi gegndi trúnaðarstörfum, þá skapaðist þú hefð smá saman að viðkomandi fulltrúi vék af fundi þegar að málið var afgreitt. Og þetta kom tiltölulega sjaldan fyrir og það var þá látið túlka þannig að það ætti þá við þegar um sérstakt málefni viðkomandi íþróttafélags væri að ræða. Og þetta voru nokkuð tilvik og þetta var rætt og ég er nokkuð viss að þáverandi sviðsstjóri hafi rætt þetta við lögfræðinga borgarinnar og það var ekki talin vera ástæða til þess þá. Ég held að þessi umræðum að það veri óeðlilegt að Björn Gíslason sæti þarna hafi komið svona frekar upp í pólitíkinni heldur en hjá lögfræðingum borgarinnar og ég veit ekki til þess að hæfisreglur, stjórnsýslulögin voru nú sett á 10. áratugnum og mér er ekki kunnugt að hæfisreglum hafi verið breytt þannig á þeim tíma síðan í liðin frá þegar þessir ágætu menn sátu í ráðinu að reglurnar hafi verið hertar en ég vil þá vanta leiðréttur með það. Og ég held að við getum líka fjalla fleiri áhugamanna félög ef við erum að tala um formennsku, þá erum við vantilega að tala aðalstjórn og vantilega formennsku í ráðum og nefndum hjá viðkomandi félögum. Það eru mörg áhugamanna félög starfrætt í borginni og landinu og ef við kveðum upp þann dóm að slík stjórnarseta hjá manni sem sinnir jafnframt starfi áhugamanna félagi í stjórnarsetu, þá held ég að við þurfum að líta til fleiri þátta. Hvað til dæmis með foreldrafélög, yfirleitt hefur það fólk sem situr í skóla- og frístundaráði, yfirleitt hefur það átt miklu barnaláni að fagna og væntanlega setið í hinum af þessum foreldrafélögum, er slík stjórnarseta óeðlileg. Hvað með fleiri atriði, fleiri áhugamannafélög, það var nefnt hérna áðan, dæmi hringinn í kringum landið, við vitum út á landið, þar er kannski sami maðurinn í stjórn íþróttafélags og í sóknarnefnd og í björgunarsveit og ég veit ekki hvað og hvað. Þannig að það má örugglega tína til mörg dæmi varðandi fulltrúa í sveitarstjórnum sem taka þátt í áhugamannastarfi sem þessu og eru þá væntanlega samkvæmt þessari skilgreiningu bullandi óhæfir og mér er nú nær að álykta að það sé frekar 100 manna að ræða sveitarstjórnarfulltrúa út á landi heldur en 10. En hér er verið Reykjavík og ég tek undir það sem Helgi Ásgeirsson, borgarfulltrúi, fór yfir hérna undan. Það er æskilegast að fá úr þessu skorið og sjálfsögðu Björn Gíslason sem á að hafa það rétt að skjóta málinu áfram. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, við lokið máli sinni. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar. Veitir ansvar borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég hlýt að bregðast við þeim orðum borgarfulltrúans Kjartans Magnússonar að þessi málsmeðferðartillaga, hún sé af einhverjum, og þau rök sem ég færði fram í mínu máli áðan, þau sé af einhverjum pólitískum rótum runnin. Og verð hér að taka upp hanskan fyrir bæði skrifstofustjóra borgarstjórnar og borgarlögmann sem hafa sett fram mjög afdráttarlaust og skýrt álit sem ég rakti í mínu máli vanhæfi borgarfulltrúans Björns Gíslasonar í þessu máli. Það tengist sannarlega ekki bara því félagi sem hann er í forsvari fyrir, heldur öllum málafloknum, öllum öðrum íþróttafélögum í borginni þegar þau eru til umfjöllunar í ráðinu og það er þess vegna sem að þetta er risastórt mál og snýst miklu meira heldur Björn Gíslason. Þannig að það komi fram. Ég vil líka koma því á framfæri að því að hér er verið að vísa í dæmi annars staðar af landinu það að einstaklingar í forsvari fyrir íþróttafélögin siti í fagráðinu, að í mörgum tilvikum út á landi er kannski bara eitt íþróttafélag. En hér í borginni skiptaðu tugum og þar af leiðandi er þungi málsins margfaldur. Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, við lokið við að veita ansvar. Minni borgarfulltrúa á að vera tímamörkin og svara þá ansvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég þakka Skúla Helgasyni fyrir ansvarið. Nú, ég sé ekki að það sé eðlismunur í sjálfu sér hvort það sé bara eitt íþróttafélag starfandi í einhverju sveitarfélagi eða mörg og þungin aukist eða mörg. Ég held að sé
út frá þessu sjónarmiði þá væntanlega getur komið upp kannski fleiri mál í sveitarstjórn þar sem aðeins eitt íþróttafélag sem sér allt íþróttastarf í viðkomandi sveitarfélagi heldur en þau séu kannski upp undir 100 eins og er í Reykjavík. Það er 10 hverfis íþróttafélög. Ég ætla svo sem ekki að alhafa þessa málsmeðferðartillögu, slegilegt ef orð mín hafi verið misskilin þannig, ég var ekki að fullyrða að málsmeðferðartillagan sem slík var af þessum rótum runnin, en ég man að áður en þetta ívitnaða álit lögfræðinganna kom, sem var 7. mars 2023, þá var runni munnlega búið að taka fyrir það að Björn Gíslason geti tekið sæti þarna. Og það fannst mér, það var svona orðræða sem hófst áður en álitið kom og mér fannst sú orðræða frekar að vera pólitísk. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara andsvari, veitir þá ansvar öðru sinni? Borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, bara örstutt. Þetta mál snýst grjótharða lögfræði. Það snýst ekki einhverja pólitík. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svarar þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég vona svo sannarlega að þetta mál snúist bara grjótharða lögfræði en ekki pólitík, en þó get ég ekki annað en bara munað eftir því að löngu áður en það var tekinn lögfræðilegur snúningur á þetta mál, að þá þurfti þessi ágæti borgarfulltrúi að sæta aðfinnslum og jafnvel skeytasendingum í borgarstjórn vegna þátttöku sinnar í þessu sjálfboðalega starfi sem hann hefur gegnt þetta íþróttafélag. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni. Veitir þá ansvar borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Já, ágæti forseti, nú erum við að taka ákvörðun að skjóta þessu erindi til innviðaráðuneytisins og mér langar bara að halda því til haga hér að Björn Gíslason, borgarfulltrúi, hann er aðili máls og getur þar með komið öllu að sem hann vill að komi fram í því máli og það gildir einu hvort það sé borgarstjórn sem skýtur þessu eða hann sjálfur. Og það eru til fordæmi fyrir þessu eins og farið hefur verið yfir hérna, meðal annars í máli Skúla Þórs Helgasonar borgarfulltrúa. Þannig að þetta er ekkert einkennileg málsmeðferð eða tillaga þetta hæfi Björns Gíslasonar borgarfulltrúa. Það er mikið í húfi, það er lögmæti ákvarðana og mér finnst dálítið undarlegt að vera að þvæla hérna óskyldum málum eitthvað foreldri í einhverju foreldrafélagi eða það að eiga börn vegna þess að það er einstaka vanhæfi og þú víkur að fundi. Hér erum við að tala almennt vanhæfi borgarfulltrúans á meðan hann er formaður fylkis. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar. Svarar þá ansvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég held að hér sé ekki verið að rugla óskyldum málum saman, að það geti allt eins kallað vanhæfi ef að fulltrúi hér myndi taka þá væntanlega með virkum eða mikinn þátt í starfi félags sem var í sambarlegt við íþróttafélag sem svo mörg félög eru, til dæmis fórnarfélögin í borginni. Og varðandi málsmeðferðina þá vísa ég nú bara til góðrar ræðu Helga Áss Grétarssonar borgarfulltrúa hér áðan, en hann er jafnframt lögfræðingur og hefur sinnt lögfræðikennslu á háskólastigi. Þannig að ég held að hann týndi til rök hér áðan sem ég held varðandi málsmeðferðina sem ég held að séu mjög þungvæg. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Veitir þá ansvari öðru sinni Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, nú eru borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fólk sem kynnir sér hlutina og eru vel að sér í mjög mörgu og reynslu mikið og ég held að það þurfi að vera hafið yfir allan vafa að Björn Gíslason borgarfulltrúi er hæfur til þess að taka ákvarðanir á þessum vettvangi sem Sjálfstæðisflokkurinn vill kjósa hann í og ég myndi ekki vilja taka og axla þá ábyrgð að skapa tortryggni í garð hans eða þær ákvarðanir sem hann tekur í að taka á þessum vettvangi sem hefur verið farið yfir hérna, gætu verið bara einfallega dæmdar ólögmætar og það er mjög alvarlegt og við
sem erum hérna í þessari stjórnsýslu, við berum ábyrgð á því að það sé rétt farið og farið eftir lögum og reglugerðum. Þannig að ég held að það, eins og svo staða kemur upp í þessu ráði, að það eru send trúnaðargögn frá öðrum íþróttafélögum og ég held að þeim líða ekkert vel með það að Björn Gíslason sitji þarna sem formaður fylgis í ráðinu og sé við þessi trúnaðargögnum annarra íþróttafélaga. Þetta er bara ábyrgðarhluti að við séum ekki að kjósa mann sem liggur fyrir álitum að þessi vanhæfur. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svara þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, varðandi þennan þátt málflutningsins að einhvern veginn starfi ráðsins sé stefnt í hættu við það að maður með slíkt hæfi taki þátt í störfum þess. Þá velti ég bara fyrir mér fortíðinni. Getur verið, ef þetta er rétt sem borgarfulltrúin heldur fram, að það sé að fara í fortíðina og bera brigður á margar ákvarðanir eða íþrótta- og tómstundaráðs í fortíðinni, vegna þess að þá sátu ýmsir menn þar sem tengdust íþróttafélögum, þó þeir þægi ekki laun fyrir það, voru formenn og formenn og annað slíkt, og það voru svo miklu fleiri en sá borgarfulltrúi sem hér til umfjöllunar, þá velti maður, en sátu þarna samt eftir setningu stjórnsýslulagana sem var held ég 95. Þannig að maður veltir í fyrir sér hvort að ákvörðu brást á okkar góðu lögfræðingar ekki við þá, og var þetta bara allt meira og minna ruglu stjórnsýsla það hjá okkur í þessu ráði frá þeim tíma og fram til þess tíma að Birni var tilkynnt að hann gæti ekki tekið það sæti. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni og telst á ansvörum lokið undir þessari ræðu og tekur þá næst til máls Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að lesa upp bókun frá okkur borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins í þessu máli sem hér er til umræðu, sem er algjörlega með ólíkindum og umræðan ekki þaðan að síður með ólíkindum, þar að segja af hálfu meirihlutans. Og þá hefst lesturinn. Sú framganga meirihlutans að koma í veg fyrir kjör Björns Gíslasonar borgarfulltrúa í menningar- og íþróttaráð Reykjavíkur er hæpinn. Það er slæmt fordæmi að meirihlutaflokkarnir hlutist til val fulltrúa minnihlutaflokkana í ráð og nefndir. Björn er formaður Íþróttafélagsins Fylkis og af því leiðir að hann býr yfir sérþekkingu á sviði íþróttamála. Af þeim ástæðum er eðlilegt að hans flokkur vilji njóta krafta hans í fagráði sem fjallar íþróttamál. Meirihlutinn í borgarstjórn kemur hins vegar í veg fyrir þá kosningu og ber fyrir sig lögfræði álit vanhæfi Björns til að sitja í ráðinu. Nauðsynlegt er að láta reyna á þær forsendur sem fram koma í álitinu, en Björn er í sjálfboðaliða starfi fyrir fylki og hefur því hvorki tekjur né framfærslu af því starfi sem hann sinnir þar. Til að teljast vanhæfur við töku stjórnvaldsákvarðana þarf viðkomandi að hafa sérstakra, persónulegra og verulegra hagsmuna að gæta. Því er ekki til að dreifa í þessu tilviki. Til þess ber einnig að líta að Björn hefur árabil setið í íþrótta- og tómstundaráði á fyrri kjörtímabilum, án nokkurra athugasemda. Þá getur ákvörðun að meina Birni að taka sæti í ráðinu haft víðtæk fordæmisgefandi áhrif, svo sem á minni sveitarfélög. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Ég minni á að það liggur fyrir tillaga á þessum fundi að fresta málinu og öll hafa fengið að heyra málsmeðferð á tillöguna. Tekur þá næst til máls Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Já, afsakið, það er Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, veitir ansvar. Forseti, já, mér langaði bara að gera athugasemd við þessa bókun vegna þess að hér er ekki verið að koma í veg fyrir að Björn Gíslason borgarfulltrúi sé kosinn á þessum fundi, hins vegar verið að fresta málinu, þannig að það er kannski fullsnemmt að segja að það sé verið að koma í veg fyrir eitthvað. Við viljum bara hafa vaðið fyrir neðan okkur og viljum
ganga úr skugga að Björn Gíslason borgarfulltrúi sé hafinn yfir allan vafa hæfi sitt í þessu ráði. Þannig að mér finnst rétt og nauðsynlegt að því sé haldið til haga hér. Og svo vil ég líka bara halda því til haga að þú getur verið vanhæfur þó þú þiggir ekki laun fyrir eitthvað. Þannig að það sé sagt. Þannig að það að Björn Gíslason borgarfulltrúi þiggi ekki laun fyrir að vera formaður fylgis, það hefur bara ekkert með málið að gera. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég vil benda borgarfulltrúanum Líf Magnúsdóttir á það að það grundvallarmunur á því hvort að borgarfulltrúi þiggur laun fyrir starf eða hvort hann gerir það ekki, eða hvort hann í sjálfboðaliða starfi. Vegna þess að ef að borgarfulltrúin hefur framfærslu af starfi sínu og ef að Björn Gíslason hefði framfærslu af starfi sínu sem formaður fylgis, þá myndi málið líta öðruvísi við. Þá getum við kannski frekar fara að tala um það að hann væri vanhæfur, ef hann hefði einhverja verulega persónulegra hagsmuna að gæta, eins og framkemur í lögunum. Jú, það er verið að koma í veg fyrir kjör Björns Gíslasonar hér í dag með því að samþykkja ekki þá tillögu okkar að hann taki sæti í menningar- og íþróttaráði. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið við að svara ansvari, veitir þá ansvar. Þá tekur næsti máls borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti, borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Mér finnst í raun leiðilegt að við skulum vera hér að eiga þessa umræðu með þessum hætti að því að mér líkar vel við Björn Gíslason og hefur þótt gott að vinna með honum og ég vil bara að það sé mjög skýrt að þegar við erum að tala hér um vanhæfi hans þá er það bara tæknilegt vanhæfi vegna stöðu hans, það er ekki vegna að ég sé illa við hann eða ég haldi að hann sé einhver hrappur eða óþokki, það er alls ekki þannig. Og ég verð bara að segja, ég átta mikið á því á hvaða vegferð Sjálfstæðisflokkurinn er hérna. Ég skil ekki hvernig það getur farið fram hjá nokkrum manni að hann sé vanhæfur til að sitja í menningar- og íþróttaráði. Hann er formaður stjórnar fylkis. Og við erum með alveg skýlaust álit bæði borgarlögmanns og skrifstofustjóra skrifstofu borgarstjórnar sem segir okkur að þessi ágæti borgarfulltrúi sé vanhæfur til að sitja í menningar- og íþróttaráði. Og athugið það, ekki bara vanhæfur til að fjalla um málefni fylkis eða bara vanhæfur til að fjalla um málefni íþróttafélaga almennt, heldur að hann sé almennt vanhæfur til að taka sæti í ráðinu. Það er, ég hef ekki bara í rauninni séð svo skýrt álit um vanhæfi. Álitið er mjög skýrt og í minnisblaðinu sem við höfum fyrir okkur er farið mjög ítarlega yfir það. Og það skiptir í rauninni ekki máli að hann er ekki á launum hjá félaginu. Hann er í ábyrgð fyrir hagsmuni þess. Félagið er með fjárhagslega hagsmuni og samninga gagnvart Reykjavíkurborg sem hann myndi þurfa að hafa eftirlit með. Félagið er í samkeppni við önnur íþróttafélög í borginni. Hann ber ábyrgð á áætlanagerð, umsóknum, samningum. Hann hefur tekið að sér fyrir félagsfólk að gæta hagsmuna félagsins og ber ábyrgð á því. Mér þætti það í sjálfu sér ekkert mikið tiltökumál þó hann væri almennur starfsmaður félagsins. Kannski ekki ef hann væri framkvæmdastjóri í augljósu stjórnendarhlutverki, en ef hann væri sjálfboðlið í unglingastarfinu eða leikmaður í fyrstu deild eða eitthvað svoleiðis, þá þætti mér það í rauninni ekki samskonar mál. En hann er þarna formaður stjórnar félagsins. Ef hann væri bara starfsmaður, þá væri það ekkert öðruvísi heldur en kannski að kennari væri í skóla- og frístundaráði eða forritari í stafrænaráðinu. En það að hann er beinlínis formaður stjórnar, helsti drifkraftur í félagsstarfinu og leiðtogi í þeirra stefnumótun og áætlanagerð og bara sá sem að væntanlega situr innst í búri þegar verið er að ræða hvernig að beita sér í umsóknum eða samkeppni eða hvernig að snúa félaginu í hinu og þessu sem að blasir við þeim. Það er allt annað heldur en að vera bara starfsmaður á plani. Ef hann situr í þessu ráði, þá hefur hann þar ekki bara
mögulega ákvarðanavald sem að snýr að félaginu sínu og öðrum félögum sem eru í samkeppni við það, jafnvel þó að hann myndi víkja fundi undir þeim liðum, þá hefur hann sem fulltrúi í ráðinu aðgang að trúnaðarupplýsingum frá öðrum íþróttafélögum, þá beiðnum frá þeim eða þeirra framtíðar áformum. Hann hefur líka aðgang að upplýsingum framtíðar áform borgarinnar í þessum málum eða væntingar sem geta nýst félaginu hans með þá ósanngjörnum hætti. Og fyrir utan það, jafnvel þó við gefum okkur að hann myndi beita fyllstu grandverðni sem að ég svo sem efast ekkert að hann myndi gera, þá væri það eðlilegt og skiljanlegt að önnur íþróttafélög upplifðu að sér væri orðið erfitt að treysta menningar- og íþróttaráði fyrir sínum upplýsingum eða umsóknum eða framtíðar áformum eða afgreiðslu sinna mála. Þau gæti ekki lengur treysti fullkomlega að það væri ekki verið að lesa þær einhverjir sem ætti ekki að hafa aðgang þar að. Ég ætla að taka það fram að á síðasta kjörtímabili, 2018-2022, þá var á endanum með ákveðnum semingi samþykkt að Björn Gíslason gæti setið í þá menningar-, íþrótta- og tómstundaráði með því skilyrði að hann og þeim skilningi að hann sagðist að myndu hætta í stjórn Fylkis. Hann sagði borgarfulltrúum það að það stæði ekki til að vera það áfram eftir aðalfund sem þá var á döfinni. Og það var þá samþykkt. Síðan liðu nokkrir mánuðir og hann endurkjörinn formaður og lítur út fyrir það að hann ætli ekkert að hætta og við svo sem vitum ekki nákvæmlega hvað hann hugsaði innst í sínu hjarta en við upplifðum ekki að hann ætlaði að standa við það sem hann hafði sagt þegar að þetta var samþykkt að hætta í stjórn félagsins og ég ætla að taka það fram að á þessum mánuðum þar sem hann sat í ráðinu gerði minnihlutinn í menningar-, íþrótta- og tómstundaráði að mér telst 3 tilraunir til þess að kjósa hann varaformann ráðsins meðan hann var ennþá starfandi formaður stjórnar Fylkis, bara svo það sé sagt. Þannig að það ekki eins og fólk hafi einhvern veginn tekið það, virst taka það mjög alvarlega að það væri ákveðin hagsmunaárekstur þarna. Og þá var tekið þetta mikil umræða. Ég var reyndar ekkert persónulega mikið inn í henni á þeim tíma, ég var varaborgarfulltrúi á þessum árum, en ég man eftir því að þetta var ekki auðvelt og á endanum varð sátt við þáverandi forystu Sjálfstæðisflokksins í borginni að velja annan fulltrúa í ráðið. Þannig að sko þolinmæði Björns Gíslasonar fyrir þessu sem hefur verið tíðrætt hér virðist ekki vera meira en svo að hann sækist ítrekað eftir þessu, sækist ítrekað eftir því að verða varaformaður og en í dag hann formaður stjórnar Fylkis. Hann heldur því kókfrest fram í fjölmiðlum að hann sé ekki vanhæfur og Sjálfstæðisflokkurinn kemur hér upp í margar ræður til að halda þessari tilnefningu til streitu og saka okkur ósanngirni og ég veit ekki hvað. Ef Björn Gíslason myndi hætta í stjórn Fylkis, þá myndi hann væntanlega vera metinn hæfur. Ég tel reyndar að fólki myndi kannski einhvers staðar hann úti þykja það eitthvað skonar, hann væri kannski hallur undir Fylki og það þætti eitthvað skonar típist íslenskt fúsk með leyfi forseta, en það væri samt bara orðræða, það væri ekki held ég beinlínis vanhæfi og þá væri mér í sjálfu sér sama að láta bara Sjálfstæðisflokkin eiga það við sig hvernig skipuðu. En meðan hann situr í stjórn félagsins og meðan við erum með þetta skýra álit, þá finnst mér þetta alveg ófært. Ég tel að það sé eiginlega bara ómögulegt fyrir mig að samþykkja þessa skipun miðað við þetta skýlausa álit sem liggur fyrir borgarstjórn. Ég veit ekki hvernig ég ætti mögulega að verja það seinna að hafa samþykkt þessa skipun ef að ég gerði það og síðar kæmi í ljós að það hefði gert ákvarðanir ráðsins ógildar, jafnvel skaðabótaskyldar. Og það var þetta benda á það að ég hefði haft þetta skýra álit fyrir framan mig allan tíman. Það ætti enga mögulega afsökun. Ég skil ekki hvað vakir fyrir Sjálfstæðisflokknum að bara láta sér detta þetta í hug. Hins vegar, ef þetta snýst bara það að vilja fá úr þessu skorið, þá get ég skilið það. Ég get ekki mögulega samþykkt þennan ráðahag, en ég get alveg þannig séð mín vegna gert Sjálfstæðisflokknum það til geðs að fella tillöguna formlega ef það er það sem flokkurinn og Björn Gíslason vilja til þess þá að hafa stöðu til að kæra niðurstöðuna og fá þessu úr þessu skorið, þá kannski á hátt sem myndi skýra stöðu annarra fulltrúa víðar á landinu, ef að það er viljið. Ég tel reyndar að vanhæfið sé mjög skýrt hérna og það sé enn alvarlegra vanhæfi fólki í sveitarfélagi þar sem eru mörg íþróttafélag starfandi. Ef við værum í litlu sveitarfélagi með bara einu íþróttafélagi, þá væri kannski að halda því fram að viðkomandi væri í rauninni fulltrúi allra íþróttamanna bæjarins. Ég held reyndar að þá væri viðkomandi samt alveg bullandi vanhæfur, en það væri þá meira vegna hagsmunagæslunnar sem að sveitarfélagið á að vera með gagnvart íþróttafélaginu en ekki líka vegna
hagsmunagæslu milli íþróttafélaga. Ég er ekki sérfræðingur í vanhæfismálum hins vegar. Það er alveg sanngjarnt að benda á það. En skrifstofustjóri skrifstofu borgarstjórnar er sérfræðingur í vanhæfismálum. Borgarlögmaður er það líka og þeirra álit er alveg kristaltært. Ég hef aldrei séð grandvara lögfræðinga eins og þær ná svona skýlausri niðurstöðu í vanhæfismáli. Yfirleitt er eitthvað svona kannski og ef og eitthvað. Þarna er þetta bara alveg kristaltært. Ég get ekki setið hér og varið að skipa mann í nefnd sem okkar helstu sérfræðingar segja mér eins skýrt og ég hef nokkuð tíma séð spurningunni vanhæfi svarað að ég ætti ekki að gera það. Að þar með væri ég að búa til mögulega skaðabótaskyldu fyrir borgina. Mér finnst það góð tillaga að fresta þessu og biðja álit ráðuneytisins. Það væri ekki þannig að Björn Gíslason væri ekki aðili að þeirri fyrirspurn. Það væri fyrirspurn frá borgarstjórn allri þar á meðal honum og sem aðili máls gæti hann auðvitað bætt einhverjum athugasemdum við og fengið að vera þátttakandi í því. En ef þetta snýst það að hann vilji kæra og fá niðurstöðu í þetta, fara formlega, þá er það mér sjálfu sér að meinalausu. En þá vil ég líka að það sé skýrt að það sé vegna í raun að beiðni Sjálfstæðisflokksins sem vilji fá úr þessu skorið. Og þá sé ekki á meðan verið að halda því fram að við séum svo rosalega vond við greiði manni. Ég tel að þetta álit sem við höfum sé það skýrt og afdráttarlaust að ég get alltaf varið að hafa fellt þessa tillögu. Jafnvel þó svo færi að ráðuneytið væri á endanum ósammála. Þá væri það álit ráðuneytisins í raun bara breytt lögskýringu ákveðin nýr veruleiki. Og þá geti ég kannski í kjölfarið allt eins átt von á því að fá forstjóra hugbúnaðarfyrirtækis inn í stafrænaráðið eða eigenda stórs verktakafyrirtækis inn í umhverfis- og skipulagsráð. Mér þetta það fáránlegt. Það gæti alveg gerst, þó mér þykir það fáránlegt. Og þó að gangi gegn skilningi okkar færasta fólks, en það væri þá bara í rauninni ný lögskýring. Og mér þætti það fáránlegt, en ég myndi þá bara sætta mig við þá niðurstöðu. Og meðan myndi ég bæta mér fyrir því að lögum yrði breytt og þetta yrði gert skýrara. En ég skil bara ekki í alvörunni að Sjálfstæðisflokkurinn allur sé með þennan blinda blett á vanhæfi. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sinni. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég velti fyrir mér hvort að borgarfulltrúin Alexandra Briem hafi blindan blett á vanhæfi í öðrum ráðum. Hún virðist hafa sérstakann áhuga á vanhæfi í menningar- og íþróttaráði og ég myndi gjarnan vilja fá svör frá borgarfulltrúanum hvort hann hafi áhyggjur af fleiri ráðum og nefndum á vegum borgarinnar, hvort að hugsanlegt vanhæfi sé þar að ræða. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svarar það ansvari Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Forseti, nú veit ég ekki hvaða ráð borgarfulltrúin er að hugsa Fljótt á litið þá kannast ég ekki við að slíkar spurningar séu uppi. Ég veit til eins máls þar sem að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa reynt að halda fram vanhæfi, en við erum með þar mjög skýrt álit líka að vanhæfi sé ekki til staðar, þannig að kannski borgarfulltrúin vilji skýra það hvað er verið að ræða. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara. Ansvari veiti þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ef að borgarfulltrúin vill vera með það alveg á hreinu að hafið yfir allan vafa hjá Reykjavíkurborg, þá ætti borgarfulltrúin hafa áhyggjur af öllum ráðum og nefndum hjá Reykjavíkurborg og taka það til skoðunar hvort að það væri hugsanlegt vanhæfi einhvers staðar í þessum nefndum og ráðum. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svarar það ansvari borgarfulltrúin Alexandra Briem. Mér finnst bara mjög mikilvægt að allstaðar þar sem við förum með vald gagnvart ytri aðilum þá þurfum við að gæta að vanhæfi okkar og bara hvet borgarfulltrúa sem að telja að einhvers staðar sé upp í vanhæfi til þess að benda þá á það og þá annarkvort benda forseta eða eftir atvikum skrifstofu borgarstjórnar á það. Mér finnst það mjög mikilvægt að við pössum upp á þetta í öllum okkar ráðum og nefndum. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara. Ansvari öðru sinni veitir þá ansvar Sandra Hlíf og Karis, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, bara vinsamleg ábending til borgarfulltrúans Alexandru Briem með að það sem fram kemur á lokum fundir trúnamál og ekki má vísa í orð annara sem að koma fram á afturlokuðum fundum og einnig þykir mér bara við hæfi, svo kom fram í ræðu hennar að líta til þess að borgarfulltrúinn Björn Gíslason er ekki á svæðinu, þannig að bara vinsamleg ábending. Takk.
Sandra Hlíf Kares, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Svara það ansvari borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, já, ég myndi glöð hafa samþykkt að fresta þessu máli þangað til að Björn Gíslason væri í herberginu ef að Sjálfstæðisflokkurinn myndi samþykkja það. Við erum einmitt með tillögu að fresta málinu, það virðist ekki vera sátt það. Þannig að, og ég ætla ekki að setja mig í þá stöðu að við verðum að kjósa málið á þess að útskýra afstöðu okkar ef að það er ekki vilji til þess að fresta því. Ég ætla líka að ég hef ekki að ég tel farið yfir í mínum ræðum eða andsvörum málefni af lokuðum fundum, allar ekki ráðsfundum. Ég veit ekki hvar ákvörðun Sjálfstæðisflokksins á síðasta kjörtímabili að skipta í ráðinu var tekin, en það var ekki á ráðsfundi og ég hef ekki setið nokkuð tíman fund menningar, íþrótta og tómstundar. Jú, einu sinni afsakið, en það var ekki, þetta mál ekki til umræðu. Þannig ég kannast ekki við að ég sé neins staðar að upplýsa trúnaðar samtöl. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Veitir það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Sandra Hlíf Kares. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ítreka þetta var bara vinsamleg ábending þar sem að borgarfulltrúin vísaði beint í orð borgarfulltrúins Björns Gíslasonar. Það var það sem ég var að meina af því hann er ekki á svæðinu. Það var bara svo aftur, þetta er bara vinsamleg ábending. Takk. Sandra Hlíf Kares, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Þá telst ansvörum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil taka nokkuð grundvallaratriði hérna fram. Það hefur ekkert vægi í sjálfu sér að leita álits lögfræðinga út í bæ eða lögfræðinga ráðuneytisins samkvæmt gildandi lögum sem eru sveitarstjórnarlögum nr. 138/2011. Tillaga meirihlutans er því að mínu mati afar óheppileg. Ég ætla hérna með leyfi forseta að benda á ýmis ákvæði í 11. kafla sveitarstjórnarlaga sem ber yfirskriftina stjórnsýslueftirlit með sveitarfélögum. Í 109. grein, fyrsta málslið segir: Ráðherra hefur eftirlit með því að sveitarfélög gegni skyldu sínum samkvæmt lögum þessum og öðrum löglegum fyrirmælum. Svo vegna sjálfstæði sveitarfélaga er svolítið flókið að koma máli til ráðuneytisins. Svo er í 111. grein sem ber titilinn stjórnsýslukæra, þar segir í fyrstu málsgrein með leyfi forseta: Aðila máls er heimilt að kæra til ráðuneytisins ákvarðanir rétt eða skyldu manna sem lúta eftirliti þess samkvæmt 109. grein. Svo er talað kærufrest og svo framvegis. Þetta er ákvæðið sem að ef, ég vil taka það fram eins og ég horfi á málið kannski sem lögfræðingur, bara út frá málsmeðferðarreglum og út frá formreglum. Vegna þess að mér finnst ekkert sérstaklega við hæfi að fjalla hérna fram og tilbaka efnislega hlið málsins hér í þessum sal eins og meirihlutinn hefur í raun og veru gert. Það sem er aðalatriðið er að kjörinn fulltrúi telur sig hafa fullan lagalegan rétt á því að vera í tilteknu ráði. Það liggur fyrir margra ára togstreita þann rétt viðkomandi og það liggur fyrir rökstutt álit að hann get ekki gert það. Hann er ósammála því áliti. Til þess að hann hafi að lögum rétt til réttlátra málsmeðferðar, þá verður það að vera þannig að sveitarstjórnin, borgarstjórnin hér í dag, taki efnislega afstöðu til tillögunnar og til dæmis eins og borgarfulltrúi Alexandra Brím reifaði ágætlega undir lok sinnar ræðu, þurfi þá að hafna tillögunni og vísa þá augljóslega í álitið og það er engin, að mínu mati er engin ástæða, allavega ef ég tala bara út frá því persónulega og líka sem lögfræðingur, það var engin að álása meirihlutanum fyrir að taka þá afstöðu. Að sjálfsögðu ekki. Vegna þess að lögin eru þess eðlis að það verður að koma tæmandi ákvörðun héðan til þess
að sá sem að telur á sig brotið geti borið málið undir aðra sett stjórnvald sem í þessu tilviki innviðaráðuneytið. Og það gerir að verkum að ef að það verður niðurstaðan, þá lögfræðingur í ráðuneytinu, hann að taka stjórnvaldsákvörðun, hann að gefa út álit, hann að taka afstöðu, hann ber einhverja ábyrgð, hann getur verið gagnrýndur, það álit getur farið til umboðsmanns Alþingis. Ef að málsmeðferðartillaga meirihlutans verður samþykkt, þá hefur það engin réttaráhrif. Engin. Það bara eins og að spyrja Pál skipstjóra eða Möggu þjón álit. Vegna þess að þá niðurstöðu ekkert síðan hægt að skjóta til umboðsmanns Alþingis. Þannig að hinn formlegi farvegur því miður svona. Og með þessu á engan hátt verið að vega að þeirri vinnu sem að liggur hér fyrir með þessu lögfræðiáliti. Það bara fólk ekki sammála í og það vill láta á það reyna. Þess vegna vonast ég til þess að það sé ekki verið að blanda pólitík í máli með þessum hætti, að þæfa málið, fresta og að sé ekki hægt að með eðlilegum og sanngjörnum hætti að bera málið fyrir viðeigandi úrskurðaraðila. En það það sem myndi gerast verði málsmeðferðartillaga meirihlutans samþykkt. Og ég vil taka sérstaklega fram að ég myndi á engan hátt álása öllum þeim sem sitja í borgarstjórn að segja í ljósi fyrirliggjandi upplýsinga að þá höfnum við því að kjósa Björn Gíslason í viðkomandi fagráð. En þá hefur hann rétt, samkvæmt sem einstaklingur í þessu samfélagi, að bera þá niðurstöðu undir viðeigandi úrskurðaraðila. Undir þessum lið og göngum við þá til atkvæðagreiðslu. Borist hefur málsmeðferðartillögu vegna kosningar í menningar- og íþróttaráð og hún svo hljóðandi. Í ljósi þess að mikill vafi leikur á því hvort borgarfulltrúinn Björn Gíslason sé hæfur til að taka sæti og taka þátt í afgreiðslu mála á vettvangi menningar- og íþróttaráðs lagt til að borgarstjórn samþykki að fresta afgreiðslu málsins og fela forsætisnefnd fyrir hönd borgarstjórnar að senda fyrirspurn til innviðaráðuneytisins álit þess á hæfi borgarfulltrúans til að taka sæti í umræddu ráði. Óskað verði eftir flýtimeðferð á erindi borgarstjórnar hjá ráðuneytinu. Þau sem eru samþykkt þessari, já, það ekki allir borgarfulltrúar hér í salnum. Sýnist allir borgarfulltrúar vera í salnum. Þau sem eru samþykkt þessari málsmeðferðartillögu vinsamlegast gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá málsmeðferðartillagan samþykkt með 14 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana, einum borgarfulltrúa Framsóknarflokksins og borgarfulltrúa Viðreisnar. Aðrir fulltrúar sitja hjá. Afsakið. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins greiða allir á móti. Þá telst tillagan samþykkt með 14 greiddum atkvæðum. Óskar Sjálfstæðisflokkurinn eftir því að fresta kosningu í hitt ráðið. Þá samþykkt að fresta kosningu í mannréttindaráð og þá fyrir við næsta lið á dagskrá. Það 10. liður. Þar undir fundargerð borgarráðs frá 20. mars og fundargerð borgarráðs frá 27. mars. Og orðið ljóst ef einhver vill tjá sig undir þessum liðum.
Þá er gengið til 11. liðar, það er fundargerð forsætisnefndar frá 28. mars. Þar undir þarf að samþykkja sérstaklega 3. lið, samþykkt fyrir stafrænt ráð og þá er einnig fundargerðir annarra ráða lagðar fram. Vinsamlega skipið til kynna undir hvaða lið þið eru að taka til máls. Tekur þá til máls borgarfulltrúinn Sandra Hlíf Ókares. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þið hafið væntanlega öll fengið breytingartillögu sem var send til ykkar í pósti varðandi samþykkt stafræns ráðs. Þetta eru 3 orðalagsbreytingar eða 2 orðalagsbreytingar og 1 viðbót. Mér fannst bara tilefni til að impra á nokkrum hlutum. Fyrst að það er verið að breyta samþykktinni á annað borð. Við viljum leggja til að það bætist við 2. málsgrein 2. greinar. Stafrænt ráð ákvað, greinin hljóðar svo með leyfi forseta, stafrænt ráð ákvarðar að forgangsraða verkefni sem lúta á stafrænni framþróun. Og við viljum leggja til að það bætist við og þeim ábata sem sú framþróun kann hafa í för með sér. Við 1. málsgrein 3. greinar með leyfi forseta, stafrænt ráð fer með það verkefni að auka gagnsæi í stjórnsýslu borgarinnar og styðja við og þá leggjum við til að það komi inn ákvarðanir séu gagnadrifnar. Einnig vil ég leggja til að það bætist auka liður við 2. málsgrein 3. greinar sem hljóðar svo að það sé verkefni stafræns ráðs að heldur utan yfirlit yfir lokin verkefni og ábáta og fyrir hvað svið þau voru unnin. Allar þessar breytingartillögur snúa svo sem að umræðu sem hefur verið tekin inn í stafræna ráðinu með að sé skýrt hver ábati verkefnina er sem að unnin er á sviði þónsins af því að þær eru kostnaðarmetnar og ábatametnar, þannig að það sé ljóst hverju það á að skila. Af því að svo er þóninn náttúrulega að vinna þetta fyrir ákveðin svið og þar í raun og veru líkur verkefni þónsins. Hins vegar er ekki alveg nógu skýrt hver ábatinn er, eða hvernig hann skila sér raunverulega inn á sviðin sjálf. Þannig að mér finnst þetta bara svona ýta undir að við höfum skýrara verkefni og skýrara yfirlit yfir það hvað er unnið og þetta sé, þannig að við fylgjumst með því að ábatinn skili sér raunverulega inn í kerfið. Að það er kannski verið að vinna eitthvað fyrir velferðarsviðið sem á að skila ábata upp á x milljónir og fækka höndum upp á x, en leið og þónið er búið að skila af sér að þá bara einhvern veginn ferða inn í eitthvað óskilgreint. Þannig að það er mín skoðun að þetta muni svona aðeins skerpa á því, þannig að við fáum þannig ábata sem að við viljum að verkefnin skili og það sé auðvelt með okkur að fylgjast með því að sviðin líka framfylgi þeim ábata. Takk fyrir. Sandra Hlíf Ókares, borgarfulltrúi við lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég ætla að fjalla hér fundargerð menningar- og íþróttaráðs frá 14. mars, það er 10. lið. Þar er fjallað starfshóp vegna forgangsröðunar á uppbyggingu íþróttamannvirkja í borginni og það er sem það starfshópur sem ráðið hefur skipað til þess að uppfæra vinnu eldri starfshóps og þarna bókuðu við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins og á sama fundi var einnig lagt fram yfirlit
framvindu gildandi forgangsröðunar sem það samþykkt árið 2020 og þetta yfirlit sýndi að aðeins eitt af þeim 18 verkefnum sem þá voru samþykkt í raun komið til framkvæmdar, þar að segja lagning 2 gervigras-valla í Laugardal sem voru númer 3 á forgangslistanum. Og ég held að 1 og 2 séu ekkert komin af stað og eins og ég segi það er 1 af 18. Þannig að það vekur upp spurningar þegar að svo illa hefur verið staðið við samþykkta forgangsröðun frá árinu 2020, hvaða spurning tilgangi á endurskoðun henni að þjóna. Og það vakti spurning, við spurðumst fyrir það, við skipum að sjálfsög fulltrúi í starfshópinn en við spurðum þetta hvaða tilgangi það þjónaði að setja þennan forgangslista sem svo litlum árangri hefur skilað í N1 ferlið og stofna N1 starfshópinn. En það er kannski svo sumir segja að það er aldrei til nógu margir starfshópar í borgarkerfinu, segja sumir. Svo er að fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 19. mars. Þar er undir 18. lið fjallað skiptistöðina í Mjódd og þar var tekin fyrir tillaga okkar sjálfstæðismanna að fara í viðhald og hefja endurbætur á skiptistöðinni sem hefur verið aðkallandi margra ára skeið og tillögunni var vísað inn í vinnu við úrbætur á skiptistöðinni samkvæmt fyrirliði á fyrirfundur ráðsins og en við viljum benda það í þessu sambandi að allt frá árinu 2016 hafa borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins barist fyrir úrbótum á skiptistöðinni í Mjódd í því skyni að bæta aðstöðu strætisvagna farþega. Þær tillögur, og þær eru margar, þær hafa ýmist verið felldar eða svæfðar af hinum ýmsu vinstri meirihlutum í borgarstjórn undir forystu Samfylkingarinnar. Við teljum því að það sé óþarfi að vísa þessari tillögu okkar Mjóddina, eina tillöguna, til enn einnar skoðunar í rangunum borgarkerfisins, enda hefur lengi legið fyrir hvað gera þurfi í málefni þessara skiptistöðar. Og við óskum eftir því að nú verði verkefnið tala í stað áralangs skeytingaleysis. Það þarf að hafa biðsalinn opinn á kvöldin meðan strætisvagnar ganga. Það þarf að auka gæslu og umsjón með biðsalnum, lagfæra salerni og koma salernistrifum í lag. Það þarf að bæta og lagfæra húsgögnin og gera salinn hlýlegri með því að til dæmis með því að setja upp listaverk þar, nóg á borginna listaverkum. Og svo er mjög aðkallandi að ráðast í viðhald og lagfæringar á brautum, köntum og gangstéttum á skiptistöðinni með sérstakri áherslu á þá staði þar sem farþegar stíga í eða á strætisvögnum. Og ég hvet borgarfulltrúa til að bera saman viðhald þessara skiptistöðar til sambærilegrar þjónustu í nágrannasveitarfélögunum því það er svo oft að minnast á nágrannasveitarfélögin hér. Það er fróðlegt að maður gerir sér ferð á skiptistöðar hinna nágrannasveitarfélagana. Já, fróðlegt, ég myndi frekar segja að það væri sorglegt því að það er gífurlegur munur á öllu viðhaldi og utanumhaldi þessa skiptistu okkar í Mjóddinni og ef maður ber til dæmis saman við Hamraborg eða Fjörð eða hvað hún heitir skiptistöðinni í Garðabæ. Þannig að þarna ég vil beina því til borgarstjóra, þarna er alveg skýrt og klárt tækifæri til bætingar og ég veit að við erum öll sammála það að það er að efla almenningssamgöngur, ekki þurfa að bíða til 2031 eftir borgarlínu heldur að láta það kerfi sem við erum að reka hverjum degi virka. Og það er hörmulegt að sjá ástandið á götum og köntum þarna í Mjóddinni og ég veit að þetta snýst lagfæringar sem ég veit að er ekkert svo dýrar. Það þarf bara einhver duglegur borgarstjóri og velmeinandi að gefa skipun að þetta verði bara gert, enda er hann eini borgarfulltrúinn sem hefur í rauninni boðvald. Nú í fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs 27. mars þá er samþykkt tillaga endurnýjun á gatnamótum Höfðabakka og það var samþykkt með flestum greiddum atkvæðum og við fögnum þessum úrbótum því að þarna er verið að setja búnað sem með skynjurum og rauntímalýsingu sem felur sér mikil tækifæri á að bæta þarna umferðarljósa stýringu meðal annars með snjalllausnum. Þannig að þetta er löngu tímabær aðgerð. Takk. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vildi bregðast við orðum borgarfulltrúans Kjartans Magnússonar varðandi fundargerð menningar og íþróttaráðs frá 14. mars. Það er rétt að við fjölluðum skipan í nýjan stýrihóp varðandi
það að uppfæra þá forgangsröðun sem var samþykkt fyrir 5 árum síðan varðandi uppbyggingu íþróttamannvirkja. En ég tel að það sé mjög langt seilst að segja að það sé bara eitt verkefni sem hafi komist til framkvæmda á þeim forgangslista sem hafa birtur. Eins og við bendum á í okkar bókun þá einu verkefni alfarið lokið, 3 til viðbótar í fyrsta forgangi af þessum verkefni sem rauðaust efst eru í skýrum farvegi. Þá meinum við með því að fjármagn tryggt í fjárfestingaáætlun og undirbúningu framkvæmda vel á veg komin og síðan eru 5 verkefni til viðbótar sem eru komin á góðan rekspöl. Svo eru nokkuð verkefni sem eru þar á eftir, þau eru mislangt á veg komin, stundum sum þeirra eru ekki langt á veg komin og það skýrist af því að það liggja fyrir tillögur sem hafa reynst margfalt dýrari heldur en það fjármagn sem var úthlutað til verkefnana í forgangslistanum. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Óskar borgarfulltrúin eftir að svara ansvari eða mælendaskrá? Já, þá tekur næstur til máls borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég er hérna til þess að ræða fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 24. mars síðastliðnum. Þar kemur fram í lið númer, sem ég man ekki, þar sem að sviðsstjóri skóla- og frístundasviðs leggur til að skóla- og frístundasviði verði heimilað tilraunaverkefni fjarkennslu í grunnskóla Reykjavíkur borgar. Í greinagerð kemur fram, og þetta tilraunaverkefni sem hefjast í upphafi skólaársins núna í haust og standi til 3 ára. Þetta verður lagt fyrir borgara núna á 5. Í greinagerðinni kemur fram að ráða í verkefnastjóra og 2 kennara. En það hefur líka komið fram núna að það er að fjármagna þetta verkefni með því að hætta samstarfi við Ásgarðsskóla, skóla í skýinu. Þar eru reykvísk börn sem eru í vanda við nám. Og í dag sendi Ásgarðsskóli póst á ráðsfulltrúa í skóla- og frístundaráði, langan póst sem ég ætla ekki að lesa upp, en það hefur nú ekki svo sem tíma til þess, en ég ætla að grípa aðeins niður í honum með leyfi forseta. Ásgarðsskóli hefur verið í 8 ár verið í þróun, árangurinn verið frábær og vitnisburður barna og kennara og aðstandandi þeirra einstaklega jákvæðir. Nú hefur Reykjavíkurborg einhliða og án samráðs við Ásgarðsskóla ákveðið að beita sig gegn því að úrræðið fái að nýtast fleiri börnum í Reykjavík og hyggst setja á fót eigið úrræði. Þetta er alvarlegt mál vegna þess að í Ásgarðsskóla eru 20 barna úr Reykjavík sem hafa ekki fundið sig neins staðar annars staðar. Og einhver þeirra útskrifast og einhver þeirra ætluðu að halda áfram. Einhver tugur. Nú á að kippa þessum börnum út úr þessu umhverfi sem þau eru í. Þá að kippa þeim út úr þessu umhverfi og setja því eitthvað annað. Og mér finnst þetta ljótt. Þetta eru krakkar sem hafa verið í vanda og hafa ekki fundið sig neins staðar annars staðar í reykvískum skólum. Hafa ekki fundið sig neins staðar annars staðar. Og að Reykjavíkurborg ætla að gera þennan óleik finnst mér ljótt. Það kemur fram í pósti
og færslu Ásgarðsskóla að þau hafa verið með 3 kennara, skólastjóra, námskrárstjóra, námsráðgjafa, náms- og starfsráðgjafa, skólahjúkrunarfræðing og sálfræðing, auk þess sem við erum með fjármálastjóra á sínum vegum. Og þau hafa líka ráðið inn sértæka starfsmenn. Það er augljóst af pósti Ásgarðsskóla að þetta er ekki eitthvað að sinna þessum börnum, er ekki eitthvað sem verður hrist fram úr erminni í einhverju tilraunaverkefni. Ég hef talað við foreldra sem hreinlega hafa sagt að þessi skóli hafi bjargað lífi barnanna þeirra. Og þessu ætlar meirihlutinn Reykjavík að henda til hliðar. Í janúar þessu ári var auglýstur skóli á netinu hjá Reykjavíkurborg og borgarfulltrúar spurðust fyrir það og þá var skyndilega hætt við það. Þetta er sirka bát sama verkefni. Ég trúi því ekki fyrir á reynir að þessi meirihluti ætla að gera þetta óhæfu verk. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 1 borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil nefna það við borgarfulltrúan Friðjón R. Friðjónsson að það hefur verið ýmis misskilningur í þessu máli og ég vil benda á það að eins og ég man það rétt að þá voru allir fulltrúar sem samþykktu þetta tilraunaverkefni. Ég veit ekki betur en að eftir kynningu þá hafi fulltrúar Sjálfstæðisflokksins líka samþykkt þetta og einn misskilningur hefur verið í gangi að þetta séum að hafna þessu því að þetta sé einkarekinn skóli því fer fjarri. Þetta er fyrst og fremst gert til þess að tengja þessa nemendur við frístundastarf og reyna að fá þá aftur því mikið af þessum nemendurum eru í skólaforðun og þess vegna þótti æskilegt að við myndum gera þetta sjálf og já, ég svara betur seinna. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvarsvar. Þá ansvari borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, það stendur samt eftir að Reykjavíkurborg ætlar að hætta samstarfi við Ásgarðsskóla þar sem það eru börn sem hafa verið í vanda. Börn sem vilja halda áfram frá að vera í þeim skóla. Þið ætlið að synja foreldrum það að fá að vera með börnin sín áfram í þeim skóla. Ég er með póst, ég spurði nýjan sviðsstjóra það hvort það væri rétt að þið ætlið að hætta samstarfi við Ásgarðsskóla. Og það kom skýrt fram í hans pósti að viðskiptum Reykjavíkurborgar við Ásgarðsskóla er lokið. Og mér finnst þetta ljótt. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari. Veitir það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Forseti og borgarstjórn. Eins og ég hef fengið fréttirnar þá eru þetta rúm 20 nemendur og 10 af þeim eru að útskrifast núna í vor svo það er eðlilegt að við tökum að minnsta kosti við nýjum nemendum í okkar skóla. Ég fekk ekki það svar að einhverjum væri meinað að halda áfram þarna, ég mun bara kynna með það. En þetta er fyrst og fremst telur Reykjavíkurborg að hún geti sinnt þessum nemendum sem í þessum vanda, sem oftast er skólaforðun eða einhver annar fíknivandi eða ýmis vandi, líka nemendur sem eru erlendis kannski í einhverja mánuði. En ég
Reykjavíkurborg telur að það sé betra að sinna þessu og hafi burði til að sinna þessu sjálf. Helga Þorvaldsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar það andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ef að þetta úrræði kæmi bara til viðbótar og krakkarnir fengi að vera áfram og aðrir krakkar eða foreldrar sem myndu vilja senda börnin sín í Ásgarðsskóla, myndi ég ekki gera harkalegar athugasemdir við þetta. En rök sviðsstjóra eru að þetta muni spara borginni verulega upphæð fjármuna á hverju ári. Og þess vegna sé þetta svo gott að þess vegna kemur þetta úrræði í stað Ásgarðsskóla. Þannig að það ekki bara að þeir ætli að hætta að veita þessa þjónustu, þeir ætli að spara pening á börnum sem í verulegum vanda. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Telst að andsvörum lokið undir þessari ræðu og næsta mælendaskrá er Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, ég vil ræða fundargerð forsætisnefndar og sérstaklega tillögu breytta samþykkt fyrir stafrænt ráð. Og fyrsta lagi þá vil ég bara nefna það að þetta búin að vera góð vinna sem búin að vera að fara í og við erum búin að vera að meta hvað hefur gengið vel og hvað hefur ekki gengið vel í stafræna ráðinu og eitt af því sem er áberandi að mætti gera betur, það er forgangsröðun verkefna sem hefur alveg verið góð, en í dag er það þannig að það er starfsfólk á sviðinu sem er að meta bæði samlegðaráhrif, lögfræðilegan nauðsyn og hugsanlegan ábata, þá í samstarfi við þau svið og skrifstofur sem eru að biðja verkefnin og eru svo einhvern veginn reyna að sjá fyrir sér pólitísku forgangsröðuna með því að bera saman við samþykktar stefnur og svoleiðis. En við í rauninni með þessu skrefi erum við svolítið að taka það út fyrir sviga og segja þeim að halda sig við bara, eins og ég segi, meta lögfræðina, meta samlegðaráhrifin, meta áhrif á notendur og íbúa og meta ábatan áfram í samstarfi við þá sem eru með upplýsingarnar það. En við myndum þá koma inn með svona pólitísku forgangsröðunina. Og ég held að það sé nauðsynlegt skref. Bara við vitum það á hátt sem að starfsfólk borgarinnar getur kannski ekki sett sér inn í og þá getum við líka borið ábyrgð á niðurstöðunni á hátt sem er kannski erfitt að setja á herðar starfsfólks. Þannig að við getum svona, varðandi breytingartillögu Sjálfstæðisflokksins, þá eru þær svona kannski, ég ætla að segja, til að gera meinlausar fyrir utan það að mér þykir rauninu óþarfar fyrir utan þessar síðustu, ég ætla kannski að fara yfir þetta. Við erum náttúrulega að meta þann ábata sem framþróunin kann að hafa með í för með sér. Það er búið að vera þannig og verður áfram þannig og það er það sem að fylkið svokallað hefur verið að meta. En það sem við kannski gerum væri að koma inn með pólitísku sýnina eða forgangsröðunina til hliðar við það. Og það er náttúrulega alltaf pínu erfitt að sjá fullkomlega fyrir sér hvaða ábati og framþróun kann að hafa í för með sér, en við reynum. Svo er það ákvarðanir sem eru gagnadrifnar, það er augljóslega eiga að vera það og það er í sjálfu sér mjög meinlaus viðbót ef við viljum, en það sem ég geri fyrst og fremst athugasemd við er 4. grein sem væri bætt við heldur utan yfirlit yfir lokin verkefni ábata og fyrir hvaða svið þau voru unnin. Því ég skil af hverju það er lagt til, en þannig að ég skil þessa tillögu, við augljóslega biðjum upplýsingar og við viljum fylgja eftir og við viljum eiga nánara samstarf það að fylgja eftir ábatamati og hvernig það gengur og hvaða ábati er að koma inn í kerfið, en þonið eins og það er uppsett í dag hefur ekki bara það starfsfólk eða fjármagn eða aðgang sem myndi þurfa til þess að vera beinlínis eftirfylgni aðili með þessu. Við getum augljóslega beðið mat skrifstofu eða sviðs á því hvernig eitthvað tiltekið verkefni hafi gengið, en ég ætti svolítið erfitt með að samþykkja að ábyrgðin á þessu utanumhaldi og yfirferð eftir á væri þarna nema það væri þá farið beinlínis í að fela þjónustu- og nýsköpunarsviði
þau tól og heimildir sem myndi þá beinlínis þurfa til þess að vera eftirlitsaðili. Það í rauninni kannski í dag inn á fjárhags- og áhættustýringarsviði. Já, varðandi hinar 2 tillögurnar, ég held að þær séu í rauninni óþarfar og það á í rauninni ennþá eftir að ákvarða nákvæmlega hvernig við stillum þessu upp og ég held við getum bara rætt það í framhaldinu í stafrænaráðinu, nákvæmlega hvernig við stillum upp okkar stigagjöf á móti því sem að væri áfram í fylkinu. En ég held að fjórða lið getum við ekki samþykkt nema, eins og ég segi, ég hefði eitthvað fyrir mér í því að það væri alvara í því að við fengjum það sem við þyrftum til þess að fylgja því eftir. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 1 borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Borgarfulltrúin Sandra Hlíf Karis. Forseti, ágæta borgarstjórn, við náttúrulega höfum ekki átt þessu umræðu inn í stafrænaráðinu og höfum ekki tækifæri til þess. Ég nú ekki sammála því að þóni hafi ekki starfsfólk af því að við vitum það alveg að öll verkefni sem eru lögð fyrir og beiðnir sem eru lögð fyrir ráðið, það er búið að ábatameta þér. Þetta er bara spurning það að við séum með þetta á einhverjum einum stað og höfum þannig yfirlit yfir það. Plús það er ekki verið að leggja þetta á af því að sviði vinnur þetta hvort auk þess sem þessi 3. grein fellur undir verkefni stafræns ráðs. Þannig að það ætti þá að vera, með þessari tillögu verið að leggja til að það sé stafrænt ráð sem að fái þetta yfirlit sem er nú þegar til staðar. Þetta er bara spurning að taka þetta saman í eitt skjal sem að virðist einhvern veginn, það verður allavega ekki skila þessu og við vitum það, við höfum rætt að það er líka, það vantar að það sé skýrt að það sé eftirfylgni með verkefnunum sem þóni vinnur inn á hin sviðin. Og það er að sjálfsögðu ekki á sviði starfsmannaþónsins, heldur á það að vera á vegum ráðsins að sjá til þess að þessum ábata sé fylgt eftir inn á hin sviði. Sandra Hlíf Karis, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Óskar eftir því að svarar þá ansvari Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Forseti, afsakið, ég er bara orðin pínu búinn á því hérna. Það var sá tími að ég var alveg fundarfær fram yfir miðnætti, ég veit ekki alveg hvað er að gerast. En ég held að við ætlum klárlega að skýra betur hvernig þessu er haldið eftir en ég hugsa að ég vilji ekki samþykkja að það fari beinlínis í samþykktina en ræðum það bara í kjölfarið hvernig við stillum upp þessari yfirferð og eigum svo samtal við fjármálaáhættustýringarsvið og sjá hvernig við getum stillt þessu upp. Ég er alveg sammála því að við verðum að eftirlit og eftirlitni verður að vera til staðar en ég segi, mér langar ekki að samþykkja þessa breytingatillögu eins og hún er lögð fyrir en ég er í sjálfu sér ekkert ósammála þeim vilja sem liggur á bakvið. Ég held bara að við þurfum að finna betur út úr þessu. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, veit það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Sandra Hlíf Karis. Forseti, já, bara takk fyrir það og ég held í grunninn séum við alveg sammála. En auðvitað er ég líka bara einbrá því sem að flokkur borgarfulltrúans hefur nú lagt mikla áherslu á og það er auka gagnsæi. Það er bara mjög mikilvægt að sé gagnsæi yfirlit yfir þetta því að þetta er gríðarleg fjárfesting sem er verið að fara í og verið að taka ákvarðanir inn á þessu sviði og það þarf að vera skýrt hvaða ábata þetta á að skila og það er náttúrulega viðkvæmt að ræða það að auðvitað eru sum verkefni sem skila sér í því að við þurfum færra starfsfólk. Þannig að þetta þarf að vera skýrt og þetta er ekki skýrt og ráðið er búið að vera starfandi mjög lengi og aftur við erum að setja rosalega mikla fjárfestingu inn í þetta. Við skuldum það að það þarf að vera skýrt hver ábatin er. Sandra Hlíf Karis, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni, svarar það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti, já, það er í rauninni bara alveg rétt og við þurfum að fylgja því eftir. Það er reyndar alveg þannig að stundum minnkar þörf fyrir starfsfólk í ákveðnum verkefnum en það hefur reyndar oft farið þannig að það getur við tekið að okkur verkefni sem að hafa annarkvort beðið eða hefði þurft að fara á önnur svið eða eitthvað svoleiðis eða getum þá sparað okkur kannski framtíðarráðningar, það leiðir ekki endilega til uppsagnar starfsfólks eða þannig. En það er alveg rétt hjá þér að stundum getur þetta verið pínu viðkvæmt en almennt séð hefur umbreytingin verið þannig að þetta hefur verið meira að skapa okkur svigrúm sem að við nýtum þá til þess að vinna betur og meira eða gera eitthvað sem hefur ekki kannski fengið alveg nægilega athygli eða færum verkefni milli deilda sem að kannski eru yfirhlaðnar alls konar svoleiðis.
En jú, það er algjörlega þannig að það getur, svo staða getur alveg komið upp og hefur gert það. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni, telst að andsvörum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég ætlaði hér aðeins að svara Skúla Þór Helgasyni, borgarfulltrúa, vegna umræðu hér áðan forgangsröðun íþrótta og mannvirkja. Ég þakka honum bara fyrir svarið, þetta er ákveðin útskýring sem hann kom með. En það stendur sem sagt eftir að það er aðeins eitt verkefni 18 sem hefur komist til framkvæmdar og það er auðvitað það sem borgarir í Reykjavík spyrjum hvað gerist. Spyrja ekki hvar við komum til framkvæmd sé stödd í einhverjum áætlunum eða stjórnarsáttmálum eitthvað slíkt. Þetta er bara eins og loforðin í dagvistarmálunum. Í hverjum kosningum þá segir meirihlutin að þau séu í skýrum farvegi, öll uppbyggingin, öll loforðin, en svo þegar á þarf að halda þá eins og kosningalofur Samfylkingarinnar fyrir hverjar einustu kosningar sem eru mjög skýr, að svo kemur í ljós að það er bara Potemkin tjöld að ræða. Og staðreyndin er svo, þetta er örugglega allt í mjög skýrum farvegi á meirihlutafundum og í fjármálaáætlunum og samstarfsáttmálum og hvað þetta heitir allt saman, en þetta sem snýr að kjósendum í Reykjavík er að aðeins eitt verkefni af 18 hefur raungerst og það er staðreynd. Nú, ég kom hér líka upp að því ég náði ekki að ljúka því áðan sem ég ætla að segja Höfðabakkann, sem er í sjálfu sér mál. Höfðabakki er mjög mikilvæg tengibraut hér í borginni, tengir saman mjög fjölmenn hverfi eins og Grafavog við Vesturlandsveg og við Árbæ og við Breiðholt, og þar er verið að endurnýja umferðarljósabúnaðinn sem er með töluverðum kostnaði á 5 gatnamótum og við lýsum yfir ánægju okkar með það. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins sendi slíkt löngu tímabært. Þessi búnaður er með skynjurum og rauntímaskýringu og felur á sér möguleika á tengingu við miðlæga stýritölvu. Þessi tenging felur í sér mikla möguleika á bættu umferðaröryggi og bættu umferðarflæði á gatnamótum við brautina. Og það eru líka áform með bætta gatnalýsingu sem er einnig að sjálfsögðu til bóta. En borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hvetja til þess að það verði gengið lengra en umræddar tillögur fela í sér og viðbótarskynjarar settir upp, svo kallar lætarskynjarar, og þeir nýttir til að auka öryggi á öllum gangbrautum á áðurnefndum gatnamótum í þágu gangandi og hjólandi vegfarenda. Mér skilst að það sé ekki gert ráð fyrir því í þessari tillögu að þeir verði settir hana upp, en búnaðurinn hins vegar, búnaðurinn er að fullkomnustu gerð og hann býður upp á það. Og þá, fyrst hann býður upp á þá telum við mikilvægt að það verði gert. En svo leggjumst við hins vegar varðandi þetta mál, þá leggjumst við gegn því að hægri beygju framhjálöp verði fjarlægð við gatnamót Höfðabakka og Bæjarháls. Það er alveg augljóst að slík breyting mun draga úr umferðarflæði og valda töfum á umferð til og frá Árbæjarhverfi. Þannig á heildina litið málið gott en ekki að afleggja þessi hægri beygju framhjálöp svokölluðu. Nú, undir 29. lið sömu fundargerð, 27. mars, þá lögðum við fram fyrirspurn varðandi tengingar strætisvagna í borginni, því að við höfum fengið ítrekar ábendingar það að það sé ekki auðvelt í mörgum tilvikum fyrir farþega að ná tengivagnir frá skiptistöð strætó út í viðkomandi hverfi. Þá erum við að tala til dæmis frá Ártúni út í hverjum sem eru þar, eða úr Mjódd upp í Breiðholtshverfi, eða þeir sem eiga leið í Kópavog eða Hafnarfjörð. Og það hefur verið bent á að það sé mjög algengt að þegar strætisvagn á meginleið, til dæmis leið 1, komi á skiptistöð sé algengt að viðkomandi hverfisvagn sinni í farinn. Nú, það var ítrekað komið ábendingur þetta, það hefur minnst verið talað þetta við mig í nokkur ár og ég hef að sjálfsögðu hvatt menn til að senda ábendingu á strætó sem þeir hafa gert, segja þær, en það virðist ekki duga og þetta óhagræði á ekki síst við á kvöldin og helgar á áðurnefndum skiptistöðum. Þarna óskum við eftir upplýsingum hvernig þessu fyrirkomulagi er háttað og óskum eftir að fá að vita hvort það standa til úrbætur að þessu leyti í því skyni að láta strætó virka betur fyrir borgarana. Og maður myndi telja sjálfsagt mál að láta þessa tengivagna flúta saman við aðaleitnar sem koma og fæða þessar skiptistöðar. En þarna virðist ykkur misbrestur og ég vil bara gefnu tilefni þá vil ég hvetja fulltrúa okkar í stjórn strætó
til þess að sjá til þess að þessari fyrirspurnum og reyndar öðrum sé svarað. Því miður hefur orðið misbrestur á því að þetta dótturfyrirtæki okkar sem Reykjavíkurborg á 60% í, eða 60% í, er bara dótturfyrirtæki. Því miður hefur borið á því að fyrirspurnum sem hefur verið beint til þeirra hefur verið seint svarað og jafnvel illa svarað. Ég ætla að liggja að minnsta kosti ein fyrirspurn önnur þar fyrir frá umhverfis- og skipulagsráði. Þannig að ég vil biðja okkar góða stjórnarmann þarna það að sjá til þess að stjórnendur taki þessar fyrirspurnir alvarlega og svarið þeim sem fyrst. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, við lokið máli sinni. 1 borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar. Veitir Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, ansvar? Já, forseti, ágæta borgarstjórn, varandi umræðuna þessi íþróttamannvirki, að það sé bara eitt verkefni sem hafa komist til framkvæmda af 18 og þá er það auðvitað þannig að það er einu verkefni lokið. Það er eiginlega eina sem er rétt í því sem að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hélt hér fram. En eins og ég fór yfir í, og búin að nefna hér í tvígang, að þá er 8 verkefni önnur á þessum lista sem er í mjög skýrum farvegi. Ég ætla bara að nefna dæmin sem eru á topp 5 listanum. Það er verið að reisa hér þjóðarhöll í Laugardal. Það liggur fyrir samningu við ríkið fjármögnun á því risastóra verkefni sem mun leysa vanda íþróttafélaganna í Laugardal og margfalda þann tíma sem að þau munu hafa til æfinga og keppni. Við erum að vinna með, og það er verið að klára áfangaskýrslu með sviðsmyndum varðandi 5-leikahús í Breiðholtinu. Fjölnota knatthús KR sem var í 5. sæti á listanum, hönnun er þar í fullum gangi og það liggur fyrir samningu við KR fjármögnun, 2,5 milljarður í 5 ára áætlun og verkefni sem verður lokið 27. Og síðan eru önnur verkefni þar á eftir sem eru fyrir neðan topp 5, þar sem er eyrnamerkt fjármagn í fjárfestingaáætlun og undirbúningur í fullum gangi. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið við að veita ansvar. Það ansvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég þakka borgarfulltrúanum fyrir svarið, en það breytir ekki þeirri staðreynd að það er eins eitt verkefni af 18 sem er raunverulega komið til framkvæmdar, á minnsta kosti komið í notkun, sem er það sem fólki spyr um. Það þýðir ekki þessu sambandi að nefna áætlanir og sviðsmyndagreiningar og fórathuganir og eitthvað þannig. Það er auðvitað hægt að segja alltaf að málið sé í skýrum farvegi, en þetta er auðvitað bara ein leið sem alveg þekkt leið í pólitík til að tefja það að standa við kosningaloforð, að setja málið í endalausar flækjur og endalausar skoðanir og sviðsmyndagreiningar og svo framvegis. Ég held að engum hafi dottið í hug, eða allavega ekki mörgum, 2020 þegar þessi forgangsröðun var samþykkt, að hálfum áratug síðar væri aðeins eitt verkefni að þessum 18 komið til framkvæmdar. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Veitir það ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Skúli Helgason? Já, forseti, ágæta borgarstjórn, það er bara ekki rétt hjá borgarfulltrúanum að það sé bara eitt verkefni komið til framkvæmdar. Það eru standa yfir framkvæmdir við ýmis af þessum verkefnum. Ég nefndi nokkuð dæmi hérna áðan. Það er einu verkefni alfarið lokið, en það eru 8 verkefni á þessum lista sem eru komin til framkvæmdar eða undirbúningur komin vel á veg. Fjármagn tryggt í fjárfestingaáætlun og svo framvegis. Þannig að þetta er mjög ósannfærandi málflutningur hjá borgarfulltrúanum og stenst enga skoðun. Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svarar það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Kjartan Magnússon? Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er sama hvað borgarfulltrúin fer í mörg andsvör og endurtekur það oft að þetta sé allt í skýrum ferlum. Það er aðeins eitt verkefni komið til framkvæmdar í þeim skilningi, það er búið því lokið. Og ég á nú svona eiginlega við verklega framkvæmdir, því að auðvitað er alltaf hægt að halda því fram að öll þessi mál séu alveg í bullandi vinnslu eitthvað staðar í kerfinu sem þau örugglega eru og hafa verið mörg ár. En þarna er sem sagt, það er hægt að bara benda á eitt mannvirki sem er tilbúið og mér er ekki kunnugt um, ég ætla nú þó ekki að fullyrða það, en mér er ekki kunnugt um að mér skusti verklega framkvæmdir standi yfir við neitt annað hinna 17 verkefnana. Og þá veltir maður því fyrir sér til hvers svona forgangsröðun sé ef að afköstin er ekki meiri en þetta. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni. Telst þá ansvörum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að koma hérna undir lið 5 í fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 24. mars, en þar var samþykkt svohljóðandi tillaga. Sviðsstjóri skóla- og frístundasviðs leggur til að skóla- og frístundasviði verði heimilað að hefja tilraunaverkefni fjarkennslu í grunnskóla Reykjavíkurborgar vegna nemenda með lögheimili í Reykjavík. Í þessu felst meðal annars að útfæra fjarkennsluna í samvinnu grunnskóla innan borgarins sem tilbúin til að halda utan verkefnið. Tilraunaverkefni hefjist í upphafi skólaársins 2025-2026 og standi til 3 ára. Gerður fyrirvari að leyfi mennta- og barnamálaráðherra til tilraunaverkefnisins fáist. Þetta texti tillögunnar sem var samþykkt og ég verð að segja að með þær upplýsingar sem fengust á fundunum þá töldum við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins rétt að samþykkja tillöguna. Það byggðist á þeim upplýsingum sem við fengum. Síðan að þetta var gert hafa komið fram ýmsar nýjar upplýsingar og það nokkuð sérstakt eins og kollegi minn Friðjón Friðjónsson reifaði að það sé fyrirhugað að slíta öllu samstarfi við Ásgarðsskóla sem hefur sinnt góðu starfi á þessu sviði. En þetta kannski svona leiðir líka hugan bara almennt séð stöðu þeirra sem eru í minnihluta og þurfa að taka afstöðu til mála á grundvelli þeirra upplýsingar sem stjórnkerfið leggur fram. Efnislega held ég núna úr því sem komið að því að þetta mjög viðkvæmur hópur nemenda, þá þykir mér mikilvægt að faglega sé vel gengið hnútana svo að sé hægt að þjóna þeim nemendum sem eru núna í þessu úrræði vel og að þetta tilraunaverkefni, af því að eins og mér persónulega fannst vera færð frambærileg, fjárhagsleg og fagleg rök fyrir þessari ráðstöfun og þá var maður aðallega að hugsa að það væri til skipulögð úrræði hér fyrir þennan nemendahóp að auka félagsfærni þeirra. Það hefur til dæmis komið fram að það nú þegar gert í því starfi sem hefur verið innt af hendi. Ég vil þess vegna kannski bara leggja á það áherslu og að ég vona að borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir sem formaður skóla- og frístundaráðs taki vel í þá málaleitan að leita lausna á málinu í þágu hagsmuni nemenda sem svona komið fyrir og að það sé að minnsta kosti nauðsynlegt að þetta mál sé fjalla nánar það í skóla- og frístundaráði og ég lýsi yfir vissum vonbrigðum, satt best að segja, að í öll þau ár sem núverandi kjörtímabil hefur staðið yfir, sem að verða 3 ár, þá hefur þetta úrræði aldrei verið kynnt í ráðinu. Við sem erum í minnihluta í ráðinu höfum verið að fá alls konar kynningar hluti sem ég tel oft á tíðum skipta litlu sem engu máli. Þetta úrræði hins vegar hefur töluverða þýðingu og það hefur verið rætt skólaforðun hérna í borgarstjórn og þess vegna þykir mér leitt ef að þetta mál eða verkefni fari í eitthvað hnút og ég held að það sé bara mikilvægt að við hugsum núna fram á veginn og finnum viðeigandi lausnir. Þetta erfiður hópur, viðkvæmur hópur og við vitum ekki hvernig þetta tilrauna verkefni muni ganga. Þannig það mikilvægt að við séum í pólitíkinni lausnamiðuð. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Já, þakka fyrir umræðuna. Ég vildi nú bara leiðrétta borgarfulltrúa ágæti
Forseti, leiðrétta borgarfulltrúa Helga Ósk Grétarsson. Það hefur verið fjallað skólaforðun í skóla- og frístundaráði. Ég ræddi það á síðasta skólaráðsfundi, þetta er best að draga það fram líka að ég bað sérstaklega það að það yrði haft samráð við Ásgarðsskóla eða skólann í Skýjunum. Ég held að formaður skóla- og frístundar hefur farið yfir þau rök sem að liggja bakvið, en það hefur lengi verið áhyggjur hjá borginni að við séum ekki að tengja þau börn sem þarna eru inn í frístundina, og það er ástæðan fyrir því að það er verið að fara þessa leið núna. Og það er ekki þannig að samstarfsflokkarnir núna séu einhvern veginn að koma upp með þetta hefur verið rætt áður og þessi ákvörðun er tekin yfir ráði. Það er ekki verið að tjalda til einnar nætur. Hins vegar er rétt, og þess vegna lagði ég áherslu á það á síðasta fundi, að það yrði tekið samtal við skólann í Skýjunni, því að það hefur verið mikil ánægja með það starf. Takk. Árelía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svara þá ansvari borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það sem ég vísaði til í minni ræðu er að á þessu kjörtímabili þá minnist ég þess ekki að það úrræði sem að Ásgarðsskóli stendur fyrir hafi verið kynnt eða rætt. Það hefur ekki verið gert. Tillagan eins og hún var sett fram og við fengum upplýsingar var þess eðlis að það væri kominn töluverður undirbúningur og það væri fagleg og fjárhagsleg rök fyrir þessari niðurstöðu. Svo kemur daginn að mínu mati að það verulega hefur skort á upplýsingagjöf og að það hefði verið heppilegra, hefði ráðið fengið sín forsvarsmanna Ásgarðsskóla á málið, og það hefði getað þá verið til þess fallið að málefnalegri eða vitræti niðurstaða hafi fengist eða að minnsta kosti bókanir af hálfu minnihlutans í málinu. Helgi Áss Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Telst þá ansvörum lokið og þá hafa ekki fleiri óska eftir því að taka til máls. Er þá gengið til atkvæða samþykkt fyrir stafrænt ráð. Breytingatillögur hafa borist frá fulltrúum Sjálfstæðisflokksins. Þeir sem eru samþykkt þeim breytingatillögum vinsamlegast gefið þess merki. Það vantar fólk í salinn. Er þá gengið til atkvæða breytingatillögur sem bárust við samþykkt fyrir stafrænt ráð. Þau sem að samþykkja þær breytingatillögur vinsamlegast gefið merki. Allar afgreiddar saman. Þau sem samþykkja vinsamlegast gefið merki. Þau sem að móti kunna vera. Þá er breytingatillagan felld með afsakið, getum við endurtekið, ég sá þetta ekki alveg. Já, þá er breytingatillagan felld með 12 atkvæðum samstarfsflokkana gegn 11, gegn 10. Já, gegn 10 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins og borgarfulltrúa Viðreisnar situr hjá, og þá er gengið til atkvæða upphaflegu tillöguna sem er samþykkt fyrir stafrænt ráð. Þau sem að samþykkt fyrir stafrænt ráð vinsamlegast gefið þess merki. Þeir sem að móti kunna vera. Þá er samþykktin samþykkt
með 12 atkvæðum samstarfsflokka og aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins og þá ætla ég að fá að kveðja ykkur með málshætti úr góðu bókinni. Þar sem stendur: ekki er snilld í öllu sem að er hlegið. Er búið að senda inn allar bókanir? Afsakið. Forseti biðst afsökunar. Þá eftir að afgreiða eitt mál sem tillaga sem var óskað eftir að tekið yrði inn með afbrigðum. Það tillaga Sjálfstæðisflokksins sem svo hljóðandi: lagt til að stofnaður verði starfshópur þyrluflug með þátttöku fulltrúa Isavia, Reykjavíkurborgar og Heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur. Þau sem eru samþykk því að taka þessa tillögu inn með afbrigðum vinsamlega gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá ekki samþykkt að taka tillöguna inn á dagskrá með 13 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna og 1 borgarfulltrúa Framsóknar. Þau sem að samþykkja að tillagan verði tekin inn með afbrigðum gefið þess skýrt merki, takk. Þau sem á móti kunna vera. Þá ekki samþykkt að taka tillöguna inn á dagskrá borgarstjórnar með 12 atkvæðum samstarfsflokkana og það voru 10 sem voru á móti og það var 1 hjáseta sem var borgarfulltrúi Viðreisnar. Þá mér óhætt að slíta þessum fundi. 20:58 fundi slitið.